Fundur settur í borgarstjórn Reykjavíkur þriðjudaginn 5. nóvember 2019 klukkan 12. Í upphafi fundar vill forseti biðja borgarstjórn að minnast Birgis Ísleifs Gunnarssonar fyrir borgarstjóra sem lést þann 28. október síðasti. Birgir Ísleifur var fæddur í Reykjavík 19. júlí 1936. Birgir lauk stúdentsprófi við Menntaskólann í Reykjavík 1955 og lagaprófi frá Háskóla Íslands árið 1961. Hann var héraðsdómslögmaður árið síðar og hæstaréttarlögmaður 1967. Í sveitarstjórnarkosningum árið 1962 var Birgir kjörinn í borgarstjórn Reykjavíkur aðeins 25 ára gamall. Hann sat í borgarráði frá 1962 til 1980, auk þess að setja í ýmsum nefndum borgarinnar meðal annars skipulagsnefnd, heilbrigðismálanefnd og hafnastjórn. Árið 1972 til 1978 var Birgir borgarstjóri í Reykjavík og var hann vinsæll og vel látinn meðal borgarbúa. 1979 var Birgir kjörinn á þing fyrir Reykvíkinga og sat þar til ársins 1991. Hann gegndi ýmsum mikilvægum störfum á þeim vettvangi, meðal annars sem menntamálaráðherra frá 1987 til 1988. Árið 1991 tók hann við embætti seðlabankastjóra sem hann gegndi til ársins 2005. Nær alla starfsævi sína frá ungum aldri tók Birgir Ísleifur Gunnarsson mikið þátt í stjórnmálastarfi og var hann jafnan valinn til forystustarfa meðal stúdenta, ungra sjálfstæðismanna í borgarstjórn og á Alþingi. Í Seðlabankanum átti hann einnig farsælan feril. Fyrir hönd borgarstjórnar sendi ég fjölskyldu og vinum Birgis innilega samúðarkveðjur og þakka fyrir framlag hans í þágu borgarinnar og okkar allra. Ég bið borgarstjórn að minnast Birgis Ísleifs Gunnarssonar með þeirra í sætum. Takk fyrir. Verður þá gengið til dagskrár. Fyrir liggur dagskrá fundarins og dagskráin fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar fyrir árið 2020 ásamt greinargerð fjármálaskrifstofu fyrir umræðu samanber annan lið fundargerðar borgarráðs frá 1. nóvember. 5 ára áætlun Reykjavíkurborgar fyrir árin 2020 til 2024 fyrir umræðu samanber 3. lið fundargerðar borgarráðs frá 1. nóvember og tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins lækkun fasteignaskatt á atvinnuhúsnæði. Forseti ákveður að umræða þessi mál fari fram á sama tíma. Til máls tekur Dagur B. Eggertsson borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn. Það ánægjulegt að mæla fyrir fjárhagsáætlun borgarinnar fyrir árið 2020 hér á þessum fundi og til hægðarauka að þá fylgir þessari ræðu sem nokkur löng glærur til þess að draga fram meginatriði. En virðulegur forseti, ágætu borgarfulltrúar, nýr meirihluti Samfylkingar, Viðreisnar, Pírata og Vinstri grænna leggur nú fram sína aðra fjárhagsáætlun og 5 ára áætlun til 2024. Áætlunin tekur mið af því að hægst hefur á efnahagslífinu, kjarasamningum jafnframt ólokið, tekjuspár einkennast því að varfærni og spá afkomu þarf að taka með ákveðnum fyrirvara þar sem kjarasamningum ólokið. Í samræmi við 5 ára áætlun fjármál borgarinnar gerð krafa almennt aðhald í rekstri málaflokka. Gjaldskrá borgarinnar áfram lágar og útsvar verður óbreytt árið 2020. Álagningarhlutfall fasteignaskatta á íbúðarhúsnæði eitt það lægsta á landinu eins og verið hefur og rétt að minna á að meirihlutinn hyggst lækka álagningarhlutfall á atvinnuhúsnæði í áföngum og 2 síðari árum kjörtímabilsins eins og segir í samstarfsyfirlýsingu meirihlutans. Samdrætti í efnahagslífinu mætt í áætluninni með traustri fjármálastjórn og metnaðarfullri fjárfestingaráætlun borgarsjóðs og borgarfyrirtækja. Þetta ábyrgar áherslur sem endurspegla stöðu efnahagsmála en líka sterka stöðu borgarinnar til að veita góða grunnþjónustu og takast á við uppbyggingu og áskoranir næstu ára.
Í fjárhagsáætlun endurspeglast áherslur flokkana sem nú mynda meirihluta í borgarstjórn. Stór skref verða stigin við að brúa bilið milli fæðingarorlofs og leikskóla. Stórauki fjármagn sett í skólaþróun á grundvelli nýrra menntastefnu. Ný verkefni á sviði velferðar eru áberandi. Þar sem ný búsetuúrræði, innleiðing MPA og nýtt stuðningsnet í þjónustu við börn og fjölskyldur eru áberandi. Við erum að fjármagna metnaðarfulla uppbyggingu íþróttamannvirkja, ekki síst í Breiðholti og Úlfarsárdal. Fjármagnum borgarlínu hefur verið tryggð með samgöngusamningi sveitarfélaganna og höfuðborgarsvæðinu við ríkið. Unnið að endurbótum á leiðakerfi Strætó. Laugavegur verður gerður af varanlegri göngugötu. Hlemmtorg verður endurgert á næstu árum. Aukinn kraftur verður settur í orkuskipti í samgöngum. Ný jarð- og gasgerastöð tekur til starfa og söfnun lífræns úrgangs frá heimilum verður innleidd í áföngum. Ráðist verður í alþjóðlega skipulagssamkeppni Samgöngumiðstöð Reykjavíkur við BSI. Já, grænar áherslur eru gegnumgangandi og loftslagsmál eru ávallt í fyrirrúmi. Við sjáum víða í áætluninni að Reykjavík borg í hröðum vexti. Húsnæðisuppbygging hefur aldrei verið umfangsmeiri í sögu borgarinnar. Nýir byggingareitir og uppbyggingarsvæði sem njóta góðs af nálægð við borgarlínu verða megin áherslan í þróun borgarinnar á næstu árum. Ný íbúðahverfi rísa í Gufunesi, Elliðavogi og Skerjafirði. Til að tryggja lýðræðislegt samtal eru ný íbúðaráð tekin til starfa alla borg í spennandi samvinnu við íbúa í hverfum borgarinnar. Unnið verður á framtíðarsýn og áætlun sjálfbær hverfi í gegnum hverfaskipulag fyrir hvert hverfið á fætur öðru. Árbærinn var fyrstur og Breiðholtið kemur næst. Í virku samráði við notendur og atvinnulíf eru einnig unnið að rafvæðingu og einföldun í þjónustu borgarinnar og endurhugsun og eflingu almenningsbókasafna. Menningarlíf borgarinnar hefur sjaldan verið öflugra og næsta ári verða evrópsku kvikmyndaverðlaunin afhent í Reykjavík. Stjórnkerfi borgarinnar var breytt mitt yfirstandandi ár og fólst hluti vinnuna við undirbúningi fjárhagsáætlunar í því að láta nýja áætlun endurspegla það. Fagmennska og nákvæmni einkenndi undirbúning áætlunarinnar hjá sviðum borgarinnar og vil ég færa starfsfólki þeirra hinna bestu þakki fyrir góða vinnu, ekki síst hinu nýja fjármála- og áhættustýringarsviði. Þá vil ég þakka samstarfsfólki mín í meirihlutanum, sérstaklega fyrir viðburðaríkt og lærdómsríkt ár, leið og ég veit ég tala fyrir munn okkar allra þegar ég segi að við hörfum með tilhlökkun til framhaldsins. En forseti, ágætu borgarfulltrúar, fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar sett fram í samræmi við 62. og 3. grein sveitarstjórnarlaga, númer 138/2011 og reglur Reykjavíkurborgar gerð fjárhagsáætlunar sem samþykktar voru á borgarráði 18. júní 2015. Áætlunin samanstendur af samstæðuáætlun A og B hluta samanber 60. grein lagana. A-hluti samanstendur af aðalsjóði og eignasjóði Reykjavíkurborgar. Í aðalsjóði birtist rekstur málaflokka og þjónusta við íbúa borgarinnar sem fjármagnaðir eru af skatttekjum og þjónustutekjum. Í eignasjóði haldið utan rekstur, viðhald og stofnframkvæmdir fasteigna og gatna, auk sérstakra skipulagsverkefna. Í áætlun A-hluta tekjum og gjöldum vegna milliviðskipta aðalsjóðs eignasjóðs, svo sem vegna innrileigu og fasteignaskatta, jafnað út. Til B-hluta teljast fjárhagslega sjálfstæð fyrirtæki og rekstrareiningar sem að hálfu eða meirihluta í eigu borgarinnar. Fyrirtæki og rekstrareiningar sem falla undir B-hluta eru Faxaflóahafnir, félagsbústaðir, íþrótta- og sýningahöllin, malbikunarstöðin Höfði, Orkuveita Reykjavíkur, Slökkvilið höfuðborgarsvæðisins, Sorpa, Strætó. Rekstur slökkviliðs og Strætó að mestu fjármagnaður með framlögum frá eignaaðilum og hluti Reykjavíkurborgar gjaldfærður hjá aðalsjóði. Hluti af þjónustutekjum íþrótta- og sýningahallar og Sorpu hluti af gjöldum málaflokka innan aðalsjóðs. Að öðru leyti eru fyrirtækin fjármagnuð með þjónustutekjum. Reikningsskil félagsbústa og Orkuveitu Reykjavíkur byggja á IFRS uppgjörstöðlum eða gangvirði eigna og skulda en uppgjör A-hluta og annarra B-hluta fyrirtækja byggja á kostnaðarverðsaðferð. Framsetning samstöðuáætlunar byggir á framangreindum reikningsskila aðferðum. Í samantekinni áætlun A og B-hluta tekjum og gjöldum vegna milliviðskipta A og B-hluta, svo sem arðgreiðslum B-hluta fyrirtækja til A-hluta jafnað út. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Í
upphafi þessar ræðu rétt að rekja forsendur frumvarpsins en frumvarpa fjárhagsáætlun 2020 og 5 ára áætlun byggir meðal annars á forsendum sem sóttar í þjóðhagsspá Hagstofu Íslands frá maí síðastliðnum enda gert ráð fyrir að sveitarfélögin byggi almennt á þessum forsendum svo sem verðlag, gengi og atvinnuleysi. Helstu forsendur sem hafa áhrif á A-hluta eru launa- og verðlagsþróun ásamt vinnumagni. Þá hefur gengi íslensku krónar og álverð áhrif á rekstur Orkuveitu Reykjavíkur. Ég bendi sérstaklega á greinargerð með frumvarpinu, þar eru þessar mikilvægu forsendur skýrðar og áhrif þeirra á frumvarpið og jafnframt fjallað áhrif þess ef þar breytast. Ný þjóðhagsspá birtist fyrir síðastliðnu helgi og fjármálaáhættusvið rýnir nú hvort niðurstöður hennar gefi tilefni til endurskoðunar á forsendum frumvarpsins. Í frumvarpinu er gert ráð fyrir að verðbólga verði 3,2% á næsta ári en haldi stöðug og yfir markmiði Seðlabankans eftir það. Í kjölfar gengisveikingar á síðara hluta ársins 2018 hefur gengisvísitalan haldist nokkuð stöðug og er gert ráð fyrir að svo verði áfram samkvæmt spá Hagstofunnar. Niðurstöður kjarasamninga sem samþykktir voru í apríl á almennum vinnumarkaði gefa til kynna að launaþróun á spátímabilinu verði hófleg og er ekki gert ráð fyrir að launaþróun hafi teljandi áhrif á verðlag. Í spá Hagstofu er talið að væntur samdráttur á yfirstandandi ári vari ekki lengur en þetta ár og hagkerfi leiti fljótt aftur í jafnvægisvöxt strax á árinu 2020 og haldist þannig út spátímabilið. Aðrir innlendi greiningaraðilar spá einnig samdrætti á þessu ári en gera að samaskapi ráð fyrir vexti í landsframleiðslu á næsta ári eins og Hagstofan gerir einnig. Myndin upp á skjánum sýnir spá Hagstofu í samanburði við spár greiningaraðila og eins og sjá má sama leitni í öllum spánum en Hagstofan er heldur bjartsýni ef eitthvað er. Eftir mikinn uppgang í efnahagslífinu á undanförnum árum er ljóst að spenna á vinnumarkaði er að minnka. Búist er við að hægja mun á innflutningi erlends vinnuafls næstu árin eftir því sem hægir á hagkerfinu þó að slík þróun hafi reyndar ekki sést á þessu ári. Ef hlutfall starfandi íbúa á höfuðborgarsvæðinu skoðuð sjást skýr merki minnkandi spennu á vinnumarkaði og við skoðum mynd. Hlutfallið mun minna en þegar það náði hápunkt á uppgangsárunum fyrir hrun en er þó yfir og langtíma meðaltali árana 2003 til 2019. Seðlabankinn spáir því að heildarvinnustundir á landsvísu aukist einungis 0,2% á yfirstandandi ári en 1,3 til 1,8% árin 2020 og 2021. Spár og tölur fjölda starfandi skipta mjög miklu máli því að greiningar fjármála sviðs borgarinnar benda til þess að hlutfall starfandi og fjöldi þeirra hafi sterkasta fylgni við niðurstöðu varðandi útsvarstekjur. En víkjum þá aðeins að óvissu og áhættuþáttum sem eru í hinum ytri skilyrðum eins og segir í greinargerð með frumvarpinu. Kjarasamningar á almennum vinnumarkaði voru samþykktir í apríl síðastliðnum og hefur óvissu launaþróun minnkað að sama skapi en ríkir þó óvissu heildarniðurstöðu fyrir vinnumarkaðinn allan, þar á meðal kjarasamninga Reykjavíkurborgar. Þrátt vera samkomulag hafi verið undirritað á almennum vinnumarkaði með lífskjarasamningunum svokölluðu, ríkir enn óvissa endanleg áhrif þeirra. Í þeim er að finna til að mynda fyrirheit ríkisstjórnarinnar 10 aðgerða sem ráðast á næstunni en hafi ekki að öllu leyti verið útfærðar eða tímasettar og þá á eftir að semja við stóran hluta vinnumarkaðar, þar að segja opinbera starfsmenn þar með talið viðsemjendur Reykjavíkurborgar. Á fyrstu 8 mánuðum ársins hefur ferðamönnum fækkað 13% frá sama tímabili í fyrra. Þar spila fall WOW Air og kyrrsetningar á MAX 737 vélum Icelandair stóran part.
Á móti kemur að hver ferðamaður dvelur lengur og kortaveltutölur á hvern ferðamann hafa aukist í krónum. Hagstofan gerir ráð fyrir að ferðamönnum fjölgi frá og með næsta ári en óvíst hvort framboð aukist á flugi til Íslands og þá í hver aukningin verður og þar getur líka skipt máli hverjar alþjóðlegar efnahagshorfur eru. Verð á íbúðarhúsnæði hefur hækkað töluvert síðastliðin ár og náði líklega hámarki 2017 en nokkuð hefur dregið úr hækkunum síðan þá og var hækkunin 8% árið 2018 en 12 mánaða hækkun núna 3,6% sem rétt raunvirði. Undanfarin 8 ár hefur hækkun á íbúðarverði verið talsvert umfram laun eða 16% og þar spilar raunar 1 ár fyrst og fremst mikil hlutverk árið 2016 þar sem meðal sölutími og framboð íbúða náði ákveðnu lágmarki. Stöðu fækkun hefur einnig verið á mánaðarlegum viðskiptum í íbúðarhúsnæði á höfuðborgarsvæðinu síðan í mars en á móti kemur að samkvæmt talningu Samtaka iðnaðarins hefur fokhældum og lengra komnum íbúðum á höfuðborgarsvæðinu fjölgað en íbúðum á fyrstu byggingarstigum fækkað og við höfum séð ákveðnar vísbendingur að það hægi á nýbyggingum svo sem með samdrætti í sölu sements. Þessar talningar og önnur gögn benda þó eindregið til þess að meginþungi uppbyggingar á íbúðarhúsinu á höfuðborgarsvæðinu sé að færast til Reykjavíkur og eru talningar Samtaka iðnaðarins skýrt merki þetta. Inn í þær vantar svo til viðbótar stúdentaíbúðir en þær eru 500 í byggingu sem styrki enn frekar þessa mynd. Annað sem skiptir máli varðandi aukið heilbrigði húsnæðismarkaðarins að samhliða auknu framboði nýbygginga hefur nýju regluverki og eftirfylgni með því varðandi skammtímaleigu til ferðamanna, aukið framboð leiguhúsnæðis og sumar Airbnb íbúðir hafa farið á sölu. Í þjóðhagsspá Hagstofunnar gert ráð fyrir hóflegri hækkun á íbúðaverði. En í ytri skilyrðunum þó einnig ákveðin alþjóðleg óvissa, til að mynda í tengslum við viðskiptaerjur Bandaríkjanna og Kína og útgöngu Breta úr Evrópusambandinu sem gæti haft áhrif á útflutning Íslands á vörum og þjónustu. Alþjóðlegar hagvaxtarspár hafa verið endurskoðaðar og lækkaðar vegna neikvæðri horfa, einkum hjá þróuðum ríkjum og á það bæði við Evrópusambandið og Bandaríkin. OECD nú að spá minnsta hagvexti á heimsvísu í rúman áratug og hversu erum við nú að þylja þetta í innleiðingu af fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar? Jú, það vegna þess að fjöldi starfandi og hagvöxtur í Íslandi tengist meðal annars afkomu í ferðaþjónustu og alþjóðlegur hagvöxtur getur haft þar áhrif. Ágæti forseti, kæru borgarfulltrúar, ég mun nú mæla fyrir tillögum álagningarhlutfall útsvars 2020, álagningarhlutfall fasteignaskatta og lóðaleigu. Viðmiðunartekjum elli- og örorkulífeyrisþega vegna afsláttar af fasteignagjöldum og fráveitukjöldum fyrir næsta ár og tillögum gjaldskráar og tillögum lántökur vegna framkvæmda. Lagt til í stuttu máli að álagningarhlutföllin verði óbreytt milli ára. Útsvarið 14,52%, það þýðir 94,1 milljarður í útsvar árinu 2020. Af þeirri fjárhæð, og rétt að vekja athygli á því, renna 83 milljarðir í borgarsjóð en 11,1 milljarður rennur í jöfnunarsjóð sveitarfélaga sem fer að stærstum eða stórum hluta í framlög til annarra sveitarfélaga. Á næsta ári eru 8,1 milljarður sem kemur úr jöfnunarsjóði til Reykjavíkur einkum vegna reksturs og málaflokki fatlaðs fólks og vegna sérskóla fyrir fötluð börn.
Gerð sérstök grein fyrir þessum stærðum í greinargerð með fjárhagsáætlun sem ég mæli með að borgarfulltrúar og aðrir glöggvísi á til þess að sjá stóru myndina inn- og útstreymi úr jöfnunarsjóði. Það lagt til að álagningarhlutfall fasteignaskatta á íbúðarhúsnæði verði óbreytt eða 0,18% og álagningarhlutfall lóðarleigu vegna íbúðarhúsnæðis verði óbreytt eða 0,2%. Heildartekjur vegna fasteignaskatta af íbúðarhúsnæði eru áætlaðar 4,8 milljarðar og heildartekjur af lóðarleigu 650 milljónir. Reykjavík með eitt allra lægsta álagningarhlutfall af íbúðarhúsnæði á landinu og lægri tekjur af fasteignagjöldum íbúa þar með. Lagt til að álagningarhlutfall fasteignaskatta af opinberu húsnæði verði óbreytt eða 1,32% og heildartekjur af þessum liður 3 milljarðar, þar af eru þetta stór hluti í húsnæði í eigu borgarinnar, en þó ekki allt. Þá lagt til að álagningarhlutfall fasteignaskatta af atvinnuhúsnæði verði óbreytt 1,65% en heildartekjur af þessum tekjustofni eru áætlaðar 14,8 milljarðar. Lóðarleiga af opinberu húsnæði og atvinnuhúsnæði er óbreytt eða 1% og heildartekjur vegna þessa áætlaðar 1,4 milljarðar. Þá vil ég leggja fram tillögur að gjaldskrám Reykjavíkurborgar og vísa ég í framlögð gögn sem eru ítarleg til að rekja þau í smáatriðum hér. Almennt gert ráð fyrir að gjaldskrár þjónustugjalda hækki ekki umfram 2,5% til samræmis við yfirlýsingu sveitarfélaga í tengslum við gerð kjarasamninga á almennum markaði dagsett 3. apríl síðastliðinn. Gert ráð fyrir því að gjaldskrá umhverfis- og skipulagssviði endurspegli raunkostnað eins og verið hefur og lög kveða á í mörgum tilvikum. Rétt til 100% lækkunar á fasteigna sköttum og gjöldum og holræsagjöldum eða fráveitugjöldum hafa eldri borgarar með tekjur allt að 4,2 milljónum rúmum og samskattaðir einstaklingar með 5.920.000 á ári. Rétt til 80% tekjulækkunar hafa einstaklingar með tekjur á bilinu 4.240.000 til 4.860.000 og samskattaðir einstaklingar með tekjur á bilinu 5.920.000 til 6.570.000 og rétt í 50% lækkunar hafa einstaklingar með tekjur á bilinu 4.860.000 til 5.650.000 og samskattaðir einstaklingar með tekjur á bilinu 6.570.000 til 7.850.000. Lagt til að skilyrði lækkunar fasteignaskatts og fráveitugjalds fari eftir reglur Reykjavíkurborgar afslátt á fasteignagjöldum eins og þær eru á hverjum tíma og þetta á við bæði elli og örorkulífeyrisþega. Tekjuviðmið eru sem hækka 3,6% sem eru í takt við hækkun bóta almannatrygginga í upphafi árs 2019 og áætlaður kostnaður vegna afslátta til elli og örorkulífeyrisþega fyrir næsta ár nemur 470 milljónum króna. Hefð samkvæmt jafnframt lögð fram tillaga gjaldaskiptingu fasteignagjalda og það á einnig við elli og örorkulífeyrisþega. Þá lagt til að þeir sem eiga inneignir fái þær greiddar út 5. nóvember á næsta ári eins og hefðbundið Ég vil að lokum leggja fram tillögu á landtökum árinu 2020 að fjárhæð 6 milljarðar króna vegna áformaðra framkvæmda á fjárfestingarárinu. Gert ráð fyrir að fyrirhuguð fjármögnun verði með skuldabréfaútboðum borgarsjóðs á árinu en sviðsstjóri fjármála og áhættustýringarsviðs mun leggja niðurstöðu hvers útboðs fyrir borgarráð til afgreiðslu. Sviðsstjóri fjármála og áhættustýringarsviðs falið að skipuleggja þessa fjármögnun á árinu, leggja fram tímaáætlun útboða fyrir borgarráð og meta með tillit til markaðsaðstæðna og fjárþarfar hvernig útboðum skal háttað. En
Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég mun nú mæla fyrir frumvarpa fjárhagsáætlun 2020 og fara við markmið og megin niðurstöðu þess. Ég vil byrja á því að nefna markmiðin sem að að finna í greinargerð með fjárhagsáætluninni og vona að það veri virt við mig að lesa þetta ekki frá orði til orðs, heldur vísa í textan í greinargerðinni sjálfbæran grunnrekstur, sjálfbæra fjármögnun fjárfestinga, stöðuleika, greiðsluhæfi og fjárhagslegt gegnsæi. Í umfjöllun niðurstöðu fjárhagsáætlunar og 5 ára áætlunar eru mælikvarðar rekstrarútgjöld, svokölluð útgjaldaregla og veltufé frá rekstri, en markmiðið að styrkja veltufé frá rekstri meðal annars með útgjaldareglu þannig að hlutfall veltufjár frá rekstri verði komið yfir 9% á áætlunartímabilinu til að tryggja rekstur verði veiti viðunandi svigrúm til fjárfestinga til lengri tíma litið. Borgarfulltrúum til upprifjunar að þá höfum við verið að miða við það í þenslu undanfarin ára að vera yfir 9% með veltuféð til þess að eiga fyrir þá árum sem eru meiri samdráttarár og njótum nú góðs af því en stefnum enga síður að því að ná aftur yfir þetta mark á tímabilinu og til lengri tíma að meðaltali. Við gerum ráð fyrir því að setja markmið fjárfestingar, hreinar skuldir og handbært fé og miðum við 6 milljarða króna sem lágmarkstöðu handbærs fjár í 5 ára áætlun. Virðulegi forseti, ágætu borgarfulltrúar, rekstrarniðurstaða A-hluta hefur sveiflast mikið á síðustu árum, meðal annars vegna kjarasamninga á árunum 2014 og 2015 og gjaldfærslu lífeyrisskuldbindingar sem var mikil árið 2015 eða 14,6 milljarða og aftur árið 2017 þegar hún var samtals 11 milljarða króna. Grunnreksturinn hefur hins vegar verið býsna sterkur yfir þetta tímabil en gert ráð fyrir að rekstrarniðurstaða fari núna lækkandi til ársins 2021 í takt við samdrátt og minni vöxt í efnahagslífinu, þeirra kjarasamningar sem framundan og vænt samdráttar í efnahagslífinu. Við erum líka með magnaukningu, einkum í velferðarþjónustu vegna aukinna skuldbindingar sem lagðar á sveitarfélögum með lagasetningu og reglugerðum án þess að tekjustofnar séu styrktir og það eitt af viðfangsefnum næstu ára að taka það upp í fjárhagssamskiptum ríkis og sveitarfélaga. Enga síður gerir áætlun 2020 ráð fyrir að rekstrarniðurstaða verði jákvæð 2,5 milljarð og 1,9 milljarða 2021. Frá árinu 2022 gert ráð fyrir batnandi rekstrarniðurstöðu sem skýrist meðal annars af lægri gjaldfærslu lífeyrisskuldbindingar og áhrifum af 1% árlegri hagræðingarkröfu í samræmi við 5 ára áætlun og útgjaldareglu í frumvarpinu. Myndin sýnir breytingar á helstu tekju- og útgjaldaliðum rekstrar á milli ára og leiðir út niðurstöðu ársins 2020 miðað við síðasta ár til glöggunar. Jákvæð áhrif skýrast af hækkun tekna vegna útsvars, fasteignagjalda á sölu bingaréttar, annarra tekna ásamt minni gjaldfærslu lífeyrisskuldbindingar en neikvæð áhrif skýrast af hækkun launakostnaðar, annars rekstrarkostnaðar, afskrifta og fjármagnsgjalda. Ef við bregðum aðeins upp mynd af tekjum af sölu bingaréttar, þá það einn af sveiflukenndum liðum. Í góðari og uppbyggingarskeiðum hækka þessar tekjur oft verulega en draga saman á samdráttarskeiðum. Þrátt fyrir spár og minnkandi hagvöxt gerum við ekki ráð fyrir eins miklum samdrætti í tekjum af sölu bingaréttar og kannski einhver gæti búist við, en það helgast meðal annars af því að við erum núna með nákvæmari áætlanir að gera fram í tíman og umtalsverður hluti af sölu bingaréttar vegna uppbyggingu almennra og félagslegra leiguíbúða sem nú þegar komin í hús með örugga fjármögnun. Eru þessi verkefni að hluta til fjármögnuð með stofnframlögum frá ríki og borg. Árinu 2020 gert ráð fyrir að tekjur af sölu bingarétta nemi
4,4 milljörðum og árið 2021 nemi tekjurnar 4,5 milljörðum. Þó er gert ráð fyrir að hægja á sölu bingaréttar þegar líður á áætlunartímabilið. Á tímabilinu 2014-16 var lögð áhersla á aðhald í fjárfestingum og stuðst við skammtíma og millilanga fjármögnun í ljósi vaxtastigs sem leiddi til hraðari niðurgreiðslu skulda. Frá árinu 2017 hafa fjárfestingar aukist töluvert og er gert ráð fyrir háu fjárfestingastigi áfram til ársins 2024. Þessar línur voru lagðar meðal annars í ljósi þess að vinna upp þar sem ávantaði fjárfestingum frá árunum eftir hrun, meðal annars í skólabyggingum og mannvirkjum því tengd, auk þess sem að stórir samningar, til að mynda við íþróttafélagið Fram og ÍR sem höfðu verið í frosti frá því fyrir hrun og koma til enda. Árin 2023 og 2024 ekki gert ráð fyrir lántökum og eykst niðurgreiðsla skulda að nýju á þeim árum, miðast það við að forsendur rekstur og fjárfestingar í 5 ára áætlun gangi eftir. Ég vek hins vegar athygli á því að reynslan sýnir að fjárfestingar geta aukist á árunum sem að síðari hluti 5 ára áætlunar miðast við og er eðlilegt að fara vel yfir það á komandi ári í tengslum við gerð nýrrar 5 ára áætlunar þegar búið er að komast í gegnum þá óvissu þætti sem að einkenna kannski þennan vetur og eru vega kjarasamningar þar þyngst. Yfir tímabilið 2020 til 2024 nema afborganir lána alls 15 milljörðum á verðlagi hvers árs og nýja lántökur 14,5 milljörðum króna. Hér sést mynd af afborgunum og nýjum langtímalánum. Þá erum við komin í fjárfestingar. Í áætlun 2020 er gert ráð fyrir að fjárfestingar nemi 19,6 milljörðum króna og er það 700 milljón króna hækkun frá áætlari raunútkomu fjárfestinga á þess ári. Árið 2020 er gert ráð fyrir að verja 9,4 milljörðum vegna fasteigna og stofnbúnaðs, 2,1 milljarði vegna annarra fjárfestinga og 8,1 milljarði vegna gatna og umhverfisframkvæmda. Ég vek athygli á því að 5 milljarðar af þessum fjárfestingum næsta árs geta með sunnu kallast grænar fjárfestingar og borð við hjólreiðaáætlun, friðun grænna svæða og opinna svæða og uppbygging þeirra, þétting byggðar, styrking almenningssamgangna, vistvænar lausnir í sorphirðu og kröfur vistvænar lausnir við nýbyggingar, svo sem hina brímvottuðu uppbyggingu í Úlfarsárdal og eru þó ótaldar fjárfestingar Orkuveitunar og Sorpu í nýrri jarð- og gasgerastöð. En víkjum að nokkrum kennitölum því við komum betur að fjárfestingunum síðar í þessari ræðu. Í þeirri spennu sem hefur verið í hagkerfinu undanfarin misseri hefur fjármála- og áhættustýringarsviðið sett fram viðmiðum að 9% hlutfall veltufjár frá rekstri á móti tekjum sé náð. Í því samdráttarskeiði sem séð fram á núna næstu 2 árin, eða þetta ár og næst er gert ráð fyrir minni vexti skatttekna meðan við vöxt útgjalda, meðal annars vegna áætlaðra kostnaðaráhrifa kjarasamninga og magnbreytinga í rekstri til að mynda vegna aukinna krafna og sviði velferðarmála. Því er gert ráð fyrir lækkandi veltufé frá rekstri og það er áætlað 5,7% á næsta ári. Í frumvarpa 5 ára áætlun er gert ráð fyrir að ná meira jafnvægi magnaukningu útgjalda í samræmi við útgjaldareglu og hækkun veltufjár leiðir af því og tryggir sjálfbærni í rekstri til lengri tíma. Og gerum við ráð fyrir að veltufé frá rekstri verði komið yfir 9% árið 2023 í samræmi við þessa stefnumörkun.
Ef við bregðum upp mynd af greiðslugetu A-hluta til að standa við samningsbundnar afborganir lána og skuldbindningar, að þá sést að hún afar sterk. Svigrúmið sem rekstur veitir til að sinna nauðsynlegri fjárfestingaþörf A-hluta dregið vel fram á þessari mynd, en hækkar jafnframt verulega þegar líður á tímabilið. Sterk greiðslugeta A-hluta nauðsynleg til að draga á lausafjáráhættu. Og ef við skoðum næsta mynd, á þessari mynd hefur fjárfestingum verið bætt við súlurnar og fjárfestingatekjum bætt við línuna, þannig að tekjum á sölum byggingaréttar og gatnagerðargjöldum. Myndin lýsir greiðslugetu A-hluta að meðtöldum fjárfestingatekjum, gagnvart fjárfestingum, afborgunum lána og lífeyrissjóðsframlagi ásamt niðurgreiðslu skammtímalána á síðari hluta áhættutímabilsins og endurspeglar myndin þannig þörf fyrir lántökur og dregur fram að þetta mikla framkvæmd á vaxtartímabil tekur í, þó staða Borgarsjóðs sé eins og áður sé sterk til að takast á við þetta vaxtarskeið. Ég ætla þá næst að fjalla skuldir og skuldastöðu A-hluta, en mikilvægasti mælikvarðinn á skuldir eru hreinar skuldir sem eru skilgreindir sem heildarskuldir og skuldbindningar af frádregnum veltufjármunum og langtímakröfum. Hreinar skuldir lýsa þannig skuldastöðu A-hluta þegar tekið hefur verið tillit til peningalegra eigna. Meðfylgjandi mynd lýsir þessu vel, en þarna sýnd bæði þróun hreinna skulda og hreinna vaxtaberandi skulda fyrir tímabilið 2014–2018 ásamt útkomuspá fyrir yfirstandandi ár og þróunina eins og hún í fjárhagsáætlun. Hreinar skuldir og skuldbindningar eru skilgreindar ég ætla ekki að endurtaka það. Hreinar skuldir og skuldbindningar jukust mikið á árinu 2015 þegar teknar voru upp nýjar tryggingafræðilegar forsendur lífslíkur vegna lífeyrissjóðs starfsmanna Reykjavíkurborgar. Það gerðist sem þetta ekkert annað í rekstrinum en það við reiknuðum með því að karlar yrðu eldri og þar með uppreiknaðist þessi lífeyrisskuldbinding. Önnur sveitarfélög hafa ekki fylgt í kjölfarið og ekki ríkið heldur. Þannig að við eigum í raun þarna inn í skuldbindingastabbanum þessa háu upphæð sem aðeins skekkir reyndar samanburð á skuldbindingum okkar og annarra, en við teljum engar líkur öðru en að karlar lifi lengur með þetta tryggingafræðilega mat og ekki sé ástæða til að færa þetta aftur tilbaka og til tekna í bókunum. Á árunum 2018–2022 hækka skuldir og skuldbindingar einkum vegna mikilla fjárfestinga og lántöku vegna þeirra, en lækka á seinni hluta tímabils áætlunarinnar. Hreinar skuldir og skuldbindingar á móti tekjum fara lækkandi frá og með árunum 2022 og verða öðru óbreyttu lægri árið 2024 en þær eru árið 2020. Veltufjárhlutfall reiknað sem hlutfall veltufjármuna á móti skammtímaskuldum og sýnir hæfi til að inna af hendi greiðslur á næstu 12 mánuðum og við viljum halda þessu hlutfalli yfir 1. Og við sjáum á þessari mynd að þegar líður á tímabilið að þá þurfum við að huga því að tryggja það sé yfir 1. En ég hef núna farið yfir meginniðurstöður í rekstri A-hluta Borgarsjóðs en vil þó nefna tölurnar. Í frumvarpi að fjárhagsáætlun að finna sundurliðun á rekstri bæði aðalsjóðs og eignasjóðs í hefðbundinni framsetningu rekstrarreiknings ásamt áætlaðri niðurstöðu efnahags- og sjóðstreymi. Rekstrartekjur aðalsjóðs, en í honum rekstur málaflokka borgarinnar, eru áætlaðar 132 milljarðar, þar af skatttekjur 107,6 milljarðar. Rekstrarútgjöld aðalsjóðs eru áætluð 143 milljarðar, þar af laun og launatengd gjöld 72 milljarðar, breyting lífeyrisskuldbindningar 3,4 milljarðar og annar rekstrakostnaður 68,1 milljarður. Áætluð lækkun á handbæru fé nemur 766 milljónum króna. Rekstrartekjur eignasjóðs eru áætlaðar 28,4 milljarðar,
þar af tekjur af sölu bingaréttar 4,4 milljarðar, rekstrar útgjöld eignasjóðs áætluð 8,5 milljarðar, þar af laun og launatengt gjöld 2 milljarðar, annar rekstrakostnaður 6,5 milljarður. Þá nema afskriftir 5,6 milljörðum og áætluð hækkun á handbæru fé nemur 41 milljón króna. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég vil nú víkja meginniðurstöðum í samstæðu Reykjavíkurborgar. Þar koma til sögunar ákvæði sveitarstjórnarlaga og fjármálakafli þeirra sem fjalla það að sveitarstjórn ber að sjá til þess að rekstri, fjárfestingum og ráðstöfum eigna og sjóða sé þannig hagað á hverjum tíma að sveitarfélagið muni til framtíðar geta sinnt skuldbundnum verkefnum sínum. Í því felst að sveitarfélögum er skylt að fylgja eftirfarandi fjármálareglum jafnvægis og skuldaviðmið. Jafnvægisviðmiðið segir að samanlögð heildarútgjöld samstæðu sé á hverju 3 ára tímabili ekki hærri en nemur samanlögðum reglulegum tekjum og skuldaviðmiðið segir að heildarskuldir og skuldbindingar samstæðu sé ekki hærri en 150% af reglulegum tekjum. Skuldaviðmið er reiknað sem hlutfall skulda og skuldbindinga að frádregnum veltufjármunum fyrirfram greiðslu til brúar vegna framtíðarskuldbindinga og núvirtum framtíðarlífeyrisskuldbindingum eftir 15 ár á móti tekjum. Í reglugerðinni fjárhagsleg viðmið og eftirlit með fjármálum sveitarfélaga sagði að orku- og veitufyrirtæki skyldu ekki tekin með við mat á fjárhagsstöðu ef skuldir þessara fyrirtækja væri yfir 30% af heildarskuldum og skuldbindingum samstæðu eða heildarútgjöld þeirra yfir 15% af heildarútgjöldum samstæðu. Þessu ákvæði var breytt með reglugerð 458/2018 og orðast nú þannig, með leyfi forseta, að ósk viðkomandi sveitarfélags er eftirlitsnefnd með fjármálum sveitarfélaga skylt við útreikning á afkomu og fjárhagsstöðu þess samkvæmt 13. og 14. grein að undanskilja tekjur, útgjöld, eignir, skuldir og skuldbindingar sem hljótast af eignarhlutum þess í veitu- og orkufyrirtækjum, enda verði það fyrir umtalsvert meiri útgjöldum og eða beri umtalsvert meiri skuldir en annars væri vegna eignarhlutana. Ákvæði fellur úr gildi 1. janúar 2022 en í framsetningu fjárhagsviðmiða er miðað við að Reykjavíkurborg nýti sér þetta ákvæði. Í sömu reglugerð var leiðrétt ákvæði útreikning og skuldaviðmiði sem þýddi að skammtímaskuldir voru tvítaldar. Það hefur nokkur áhrif því að skuldir Reykjavíkurborgar hafa verið ofmetnar undanfarin ár í umfjöllun skuldaviðmið vegna tvítalnings á skammtímaskuldum. Til að draga breytinguna fram er þessi mynd, en myndin sýnir að skuldaviðmið samstæðu Reykjavíkurborgar hefur allar götur síðan 2013 verið langt undir viðmiði sveitarstjórnarlaga, verið undir 100% en hámarkið er 150% og sveiflast frá 97% niður í 85%, eins og rauða línan segir. Inn í því voru hins vegar tvítaldar skammtímaskuldir, þannig að eftir leiðréttingu að þá sést að rétt reiknuðu skuldaviðmiði þá hefðu skuldir Reykjavíkurborgar átt að vera helmingur af hámarki sveitarstjórnarlaga eða á bilinu sveifla syngur megin við 75% en niður í reyndar 67% árið 2017. En hann má reyndar nefna það að verið er að endurskoða þessi mál í samstarfi ríkis og sveitarfélaga en þessi mynd sýnir þróunina miðað við frumvarpið eins og því er núna stillt upp og sýnir að Reykjavíkurborg er langt sunnan við þetta hámarks skuldaviðmið samkvæmt sveitarstjórnarlögum. Ef við skoðum þá stöðu borgarinnar með jafnvægisreglu að þá
hún jákvæð út allt áætlunartímabilið. Ef fólk að velta fyrir sig hvernig þetta hefur verið fyrr á árum, að þá var halli 2015 út af lífeyrisskuldbindingunum og gömlu köllunum sem áður eru nefndir, en þó var 3 ára reksturinn alltaf réttu megin við núllið, þannig að Reykjavíkurborg hefur uppfyllt þessi skilyrði vel gegnum tíðina. Rekstrar niðurstaða samstæðu Reykjavíkurborgar samkvæmt því frumvarpi sem hér lagt fram áætluð jákvæð 12,9 milljarða eftir fjármagnsliði og 24,9 milljarða fyrir fjármagnsliði. Góðan afgang má einkum rekja til Orkuveitu Reykjavíkur. Mikil umskipti voru á fjármagnslið á árinu 2018 með árið 2017 sem einkum mátti rekja til álafleiðu Orkuveitunar. Gert ráð fyrir batnandi afkomu frá árinu 2020 og minni sveiflum í fjármagnsliðum. Framlegð samstæðunar EBITDA sem hlutfall af tekjum áætluð 21,9% árið 2020 en hækkar í 24,1% í 5 ára áætlun sem auðvitað gríðarlega sterk staða. Ég vil vekja athygli á matsbreytingum fjárfestingareigna sem hluti af þessari mynd, en þær hafa verið mjög sveiflukenndar undanfarin 10 ár. Matsbreytingar fjárfestingareigna hjá félagsbústæðum fylgja fasteignamati. Það tók miklum hækkunum tímabilið 2014 til 2017 sem endurspeglast í jákvæðri niðurstöðu samstæðunnar á tímabilinu. Gert ráð fyrir áhrif matsbreytinga verði mun minni á áætlunartímabilinu sem framundan vegna minni fasteignaverðshækkana en verið hafa, en fjármagnsliðið tóku miklum breytingum 2017 og 2018. Eins og áður sagði, en vegna spár litlar breytingar á gengi og álverði breytaðist þær lítið á áætlunartímabilinu núna. Aðeins fjárfestingar í B-hlutanum. Árið 2017 og 2018 jukust fjárfestingar samstöðuna mikið eftir töluvert aðhald árin á undan. Það munar auðvitað langmest það að Orkuveitan eins og Reykjavíkurborg er farin að fjárfesta mjög mikið, ekki síst í veitum, þar sem fjárfestingar höfðu beðið sem hluti af planinu. En árin 2019 til 2021 gert ráð fyrir svipu fjárfestingastígi á síðustu 2 ár, en það fari síðan lækkandi í lok tímabils. Áætlað að fjárfestingar 2020 verði 46,4 milljarðar og verði 23% í hlutfalli af tekjum. Fjárfestingar eru mestar í A-hluta 19,6 milljarðar, Orkuveita Reykjavíkur fjárfestir fyrir 17,7 og félagsbústaðir fyrir 5,2. Ef við skoðum hreina vaxtaberandi skuldir í samstæðu Reykjavíkurborgar þá lækkuðu þær umtalsvert í hlutfall af tekjum fram til ársins 2016 eins og sést vel á þessari mynd þegar námu 112% af tekjum. Og það gert ráð fyrir því að hreina vaxtaberandi tekjur aukist lítillega með útkomuspá ársins 2019 og áætlun ársins 2020 eða í 116 til 117% og farið síðan lækkandi út áætlunartímabilið. Og það sem að gerast í raun á þessari mynd að við höfum verið að greiða skuldin niður býsna hratt og eru núna að endurskipuleggja skuldirnar, greiða lánin tilbaka á lengri tíma og auka fjárfestingar Orkuveitunar. Ef við skoðum veltufé frá rekstri sem lýsir svigrúmi sem samstæðan hefur til að standa við greiðsluskuldbindingar sínar og fjárfestingar eftir atvikum, að þá veltufé frá rekstri 16,7% í samstæðunni 2020 og fer hækkandi út áætlunartímabilið. Síðustu árin veltufé frá rekstri hærra en brúttófjárfestingar sem skapar rými til niðurgreiðslu skulda. Ef við skoðum afborganir lána þá sjáum við að árin 2011 til 2016 var lögð á mikið aðhald í fjárfestingum og niðurgreiðslu skulda sem endurspeglast í því að afborganir langtímalána samstæður voru langt umfram lántökur. Frá 2017 hafa lántökur aukist í takt við aukna fjárfestingar og endurfjármögnun eldri lána eins og ég nefndi áðan og reikna með að lántökur fari lækkandi þegar líður á seinni hluta áætlunartímabilsins
árum 2020 til 2024 eru afborganir lána 100 milljarðar tæpir á meðan nýjar lántökur eru 83,7 milljarðar. Þannig að það 15 milljarðar sem greiddir niður af lánum nettó á þessu tímabili. Ef við skoðum greiðslugetu samstæðunnar þá hún mjög mikil til þess að standa við samningsbundnar afborganir lána og skuldbindingar. Greiðslugetan jafnframt mælikvarði á svigrúmið sem rekstur veitir til að sinna nauðsynlegri fjárfestingaþörf. Árið 2014 var veltumfé frá rekstri jafnhátt afborganir lána og skuldbindinga og myndaði reksturinn þar með lítið olnbogurými til fjárfestinga. En frá og með árinu 2020 og allt áætlunartímabili styrkist greiðslugetan vegna minni afborgana og styrkinga veltumfjár frá rekstri og sterk greiðslugeta samstæður nauðsynleg til að draga á lausafjáráhættu og skapa það svigrúm sem þarf til fjárfestinga sem umtalsvert ef litið til framtíðar. Eins og áður skoðum við veltufjár hlutfallið, það áætlað 1,07 en þrengist í seinni hluta tímabil sem þarf að huga að. Virðulegi forseti, ágætu borgarfulltrúar. Það hefur verið erilsamt á fagsviðum borgarinnar í aðdraganda fjárhagsáætlunar eins og áður og margir sem hafa verið að störfum kvöld og helgar. Vil ég nota tækifæri og þakka öllum stjórnendum og starfsfólki Reykjavíkurborgar fyrir ómetanlegt starf í þágu borgarbúa og aðkomu að gerð þessarar fjárhagsáætlunar. Starfsfólk borgarinnar hefur staðið sig afburða vel og ég held ég mæli fyrir mun allra borgarfulltrúa þegar ég færi þeim þakkir fyrir góða vinnu. Gögnin sem að borgarfulltrúar hafa fyrir fram að sig í tengslum við fjárhagsáætlun endurspegla þetta og eru skýrgóð og greinargóð, býsna ítarlega á köflum en nauðsynleg fyrir þennan umfangsmikla rekstur. Líkt og venja að þá gerum við ráð fyrir því að við aðra umræðum frumvarpa fjárhagsáætlun muni formenn fagráða að fara ítarlega yfir starfs- og fjárhagsáætlanir fagsviðanna ásamt öðrum borgarfulltrúum en ég vil enga síður tæpa á því helsta sem sviðin eru að fást við og mun gera það í þeirri röð sem að málaflokkarnir birtast í greinargerð með fjárhagsáætlun. Forseti ágætu borgarfulltrúar, íþrótta- og tómstundaráð sameinaðist menningar- og ferðamálaráði í upphafi kjörtímabilsins og hefur sú samvinna gengið ljómandi vel. Hlutverk ITR rekstur sundlaug og íþróttamannvirkja, stuðla virkri þátttöku borgarbúa í starfsemi þar sem í fyrirrúmi vellíðan, heilbrigði, upplifun og þroskandi viðfangsefni og ITR ætlað að eiga gott samstarf við íþrótta- og æskulýðsfélög, önnur svið borgarinnar og aðra aðila sem koma þjónustu við íbúa borgarinnar. Megináherslur á næsta ári verða að halda áfram þeirri starfsemi sem ITR sinnir og veita hana vel, vinna áfram með Íþróttabandalagi Reykjavíkur að eftirfylgd sameiginlega stefnumótunar í íþróttamálum en nú unnið að nýrri stefnumótun til ársins 2030 í stýrihópi með fulltrúum Reykjavíkurborgar og fulltrúum IBR. Á árinu 2020 verður áfram unnið að áætlun nýframkvæmdir og viðhaldamannvirkjum ITR. Í fjölskyldu- og húsdýragarðinu verður unnið að byggingu á fræðslu- og starfsmannahúsi. Hafin bygging á knatthús og íþróttasvæði IR og verða knatthús ásamt frjálsíþróttavelli tekin í notkun á næsta ári. Framkvæmdir í Úlfarsárdal að hefjast og gert ráð fyrir að taka í notkun inni sundlaug næsta haust og útleið sundlaug haustið 2021. Bygging á íþróttahúsi ásamt keppnisvelli og stúku hafin á íþróttasvæðis fram eða mun hefjast á allra næstu vikum. En helstu breytingarnar á rekstri ITR með þessi sundlaug í Úlfarsárdal, knatthúsið í Mjódd og frjálsíþróttavöllurinn á IR-svæðinu. En það bíða líka stór verkefni á skíðasvæðum höfuðborgarsvæðisins. Þar hefst uppbygging samkvæmt samkomulagi sveitarfélaganna frá 2018 á næsta ári uppbyggingu í
Bláfjöllum og Skálafelli. Hér eru glærur þennan rekstur sem ég ætla ekki að rekja frekar en vík næst söguna menningar og ferðamála sviði en menningar, íþrótta og tómstundaráð hefur farið með þau verkefni og menningarlífi stendur auðvitað með einstökum blóma í borginni og gríðarlega mörg verkefni sem hægt væri að nefna á því sviði. Reykjavík hinn kvika borg er yfirskrift menningar og ferðamálasviðs fyrir næsta ár og tekur yfirskrifti mið af einu af stærstu verkefnum sviðsins á næsta ári sem er að standa afhendingu evrópsku kvikmyndaverðlaunanna í Hörpu í desember. Verkefnið er samstarfsverkefni ríkis og Reykjavíkurborgar og verður fyrirferðarmikið, bæði í desember en líka er hugsunin svo að lyfta kvikmyndum og skapandi greinum í allri umfjöllun borgina. Það er eins og fleiri ný og spennandi verkefni á döfinni. Eitt stærsta verkefni Borgarbókasafnsins verður opnun nýs safns í Úlfarsárdals. Það er staðsett í menningarmiðstöð og verður í raun í ákveðnum samspili við skóla, leikskóla, frístundamiðstöð, íþróttamiðstöð og sundlaug og mun deila anddyri með bókasafnið og afgreiðsla sundlaugarinnar sem er nýjung hér á landi. Það eru líka metnaðarfull áform uppi endurnýjun aðalbókasafnsins í Grófarhúsi sem verða útfærð frekar á árinu og ljóst af öllu að það er spennandi ár framundan í menningu og tengdum verkefnum hjá borginni. Við sjáum hér að skýringamyndir skiptingu útgjalda sem er að finna í greinargerðinni og eru áhugaverð og góð til þess að glöggva sig á í hvað fjármunirnir fara og eins tekjurnar. En tekjur menningar og ferðamálasviðs eru 566 milljónir áætlaðar á næsta ári. Á skóla- og frístundasviði sem tekur til sín mesta fjármagnið í rekstri borgarinnar er af mjög marga taka líka. Það sem einkennir starf og framþróun þar er nýja menntastefnan sem samþykkt var í borgarstjórn einróma 20. nóvember 2018. Stefnan byggir á þeirri framtíðarsýn að í kraftmiklu skóla- og frístundastarfi öðlist börn og unglingar menntun og reynslu til að láta drauma sína rætast og hafa jákvæð áhrif á umhverfi og samfélag. Leiðarljós stefnunar eru að barnið sé virkur þátttakandi og fagmennska og samstarf sé öndvegi allri nálgun að skóla- og menntamálum í borginni og frístundina sjálfsögðu þar með talin. Samhliða samþykkt menntastefnunar í borgarstjórn var mótuð áætlun almennar aðgerðir og á árunum 2019-2021 muni Reykjavíkurborg veita stuðning í formi þeirra til að fylgja menntastefnu eftir og ná markmiðum hennar og að því tímabili loknu ætlum við að leggja mat á hvernig til hefur tekist og gera endurbætur eins og þörf er. Þessar aðgerðir ná til læsis, markviss stuðnings, aukins vægis náttúrugreina, útináms og sköpunar, list- og verknáms, aðbúnaðar, tækni, fagmennsku, starfsþróun og þar ber að nefna að þróunar- og nýsköpunarsjóður styður við innleiðingu á menntastefnunni og nýsköpunarsmiðja menntamála sem sett var á stofn samhliða samþykkt menntastefnunar á að veita starfsstöðum stuðning og ráðgjöf við innleiðingu hennar. Annað stórt verkefni sem ég vil nefna er að skóla- og frístundaráð og velferðarráð samþykktu sameiginlega á fundi ráðanna 12. september síðastliðinn að hefja sameiginlegt þróunarverkefni í Breiðholti, betri borg fyrir börn. Og það samstarf hefur að markmiði markvissara samstarf skóla- og frístundasviðs og velferðarsviðs í þjónustu við börn og fjölskyldur þeirra.
Ég bind miklar vonir við þetta verkefni. Það mjög stórt verkefni sem felst í því að brúa bilið milli fæðingarorlofs og leikskóla og það eru miklu fjármunir inn í fjárhags- og fjárfestingaráætlun borgarinnar í það verkefni á næsta ári, kem aðeins betur á því varðandi fjárfestinguna. En hluti af því verkefni að fjölga leikskólarýmum 700 til 750, svo bjóða megi öllum börnum 12 mánaða eldri leikskólavist í Reykjavík fyrir árslok 2023. Þetta metnaðarfullt verkefni og kallast á við það gríðarstóra verkefni sem hefur einkennt undanfarna áratugi að veita börnum heilsárspláss á leikskóla. Rekstur skóla- og frístundasviðs í heild sinni tekur til sín rúma 50 milljarða og skiptist svona niður á einstaka hluta sviðsins. Tæpir 30 milljarðar fara til grunnskóla, tæpir 16 til leikskóla, 4 milljarðar til frístundastarfs, 1,7 til listskóla, fullorðinsfræðslu og framhaldsskóla og 1,5 milljarður til miðlægrar starfsemi. Þá víkur söguna umhverfis- og skipulagssviði, en umhverfis- og skipulagssvið hefur að leiðarljósi að styrkja Reykjavík í átt að sjálfbærni og gera hana vistvæna, heilnæma, hreina, fallega og örugga. Einnig að stuðla fræðslu og upplýstri umræðu umhverfis- og skipulagsmál ásamt því að efla þjónustu og samráð við borgarbúa og aðra viðskiptavini sviðsins. Á sviðinu unnið að fjölbreyttum verkefnum sem auðgæga mannlífið í borginni, bæði lögbundin verkefni sem borgarfulltrúar og íbúar þekkja, en einnig að stýra í gegnum skipulag og fjárfestingu, þróun borgarinnar og undanfarin ár hefur verið mesta uppbyggingarskeiði sögu borgarinnar, hvort sem litið til íbúðar og atvinnuhúsnæðis og hafa þessi undanförnu ár því verið sérlega annasöm á umhverfis- og skipulagssviði ef litið til verkefnina sem sviðið ber ábyrgð á. Til að mynda hefur fjöldi útgefinna byggingarleyfa undanfarin ár aldrei verið fleiri sem gefur til kynna hversu umfangsmikil uppbyggingin í Reykjavík Allri þessar uppbyggingu fylgir skipulagsgerð sem miklu ítarlegri og vandaðri nú heldur en á árum áður, auk tilheyrandi framkvæmda og aukins rekstrar. Á sama tíma hefur verið í gangi átaki viðhald á götum og mannvirkjum en árabil sem umfangsmeira en árabil, auk þess að sinna uppbyggingu innviða í nýjum hverfum og þéttingarreitum í ört vaxandi borg. Þetta sést og endurspeglast í fjárfestingum undanfarinna ára sem ná til allra hverfa, en langstærsta einstaka fjárfestingin í uppbyggingunni í Úlfarsárdal, auk þess sem endurbygging á eldra skólahúsnæði hefur verið áberandi. Á næstu árum verður samkomulag framkvæmdir við stofnvegi, borgarlínu og átaki lagningu hjólastíga í samvinnu við ríkið mjög áberandi og tengist auðvitað líka því hvar næstu íbúðareitir og uppbyggingarreitir verða. En með borgarlínu stendur til að raungera samgönguás borgarinnar frá Hlemmi upp að Ártúnshöfða. Meðfram þessum samgönguás gert ráð fyrir uppbyggingu 1000 íbúða samkvæmt aðalskipulagi þar sem þétt og vönduð borgarbyggð kallast á við þjónustu hágæða almenningssamgöngukerfis. Lagning hjólastíga á höfuðborgarsvæðinu mun að minnstakosti tvöfaldast með samkomulaginu við ríkið, en hlutdeild hjólreiðafólks í ferðavenjukonunum hefur vaxið gríðarlega. Allar rannsóknir sýna með bættum innviðum fyrir hjólreiða þá fjölgar þeim sem hjóla og allt þetta liður í því að gera borgin okkar minna gráa og meira græna. En breyting á ferðavenjum og þétting byggðar auðvitað hryggjarstykkið ekki bara í skipulags- og uppbyggingaráætlunum heldur líka í loftslagsáætlunum borgarinnar. En við höfum sett okkur það markmið að Reykjavík verði kolefnishlutlaus árið 2040. Ennfremur þarf að huga að auknum loftgæðum, lífsgæðum, lýðheilsu, sjálfbærri hverfum og betri nýtingu úrgangs og auðlinda. Í því samhengi en framundan endurskoðun á loftslagsstefnunni og
þar verður til skoðunar að herða á einstökum atriðum hennar. Við munum leggja áherslu á það á næsta ári að endurhanna þjónustuviðmót umhverfis og skipulagssviðs með því að það markmið að einfalda stjórnsýslu og þar með auka þjónustu og bætana við íbúa og fyrirtæki. Það er verið að endurskoða ferla og endurskoða þá til að auka skilvirkni, samráð, samvinnu og samtal við ýmsa hagsmunaaðila, viðvarandi verkefni og vaxandi, ásamt því að bæta leiðir og finna nýja nálganir á sviði fræðslu til miðlunar og upplýsingagjafar. Forgangsröðun sviðsins skýr og verkefnin í samræmi við aðalskipulag og loftslagsáætlun. Myndin hér uppi sýnir ramman og hver helstu verkefnin eru. En einnig tekjur og skiptingu tekna eins og þau koma inn í aðalsjóð, skipting rekstrakostnaðar og þessi gögn einnig að finna í greinargerð með fjárhagsáætlun. En rekstur umhverfis og skipulagssviðs að því leyti flókin að rekstrakostnaður skiptist ýmist í aðalsjóð eða eignasjóð. Þá vekur söguna velferðarsviði sem annast velferðarþjónustu í umboði velferðarráðs. Sviðið ber ábyrgð á rekstri, áætlanagerð, samhæfingu og samþættingu verkefna á sviði velferðarþjónustu, eftirliti í samræmi við lög, reglur, samþykktir og stefnu velferðarráðs í velferðarmálum, en einnig sé sviðið mat og árangri og þróun velferðarþjónustu og nýrra úrræða og gerir þjónustusamninga við þriðja aðila framkvæmd á þjónustu sviðsins. Dagleg framkvæmd velferðarþjónustunnar fer að stórum hluta fram á þjónustumiðstöð hverjum borgarinnar og hjá Barnavernd Reykjavíkur og starfsstöðvar í hverjum borgarinnar svo sem heimaþjónustu og heimahjúkrun heyra undir þjónustumiðstöðar ásamt þjónustuíbúðum, félagsmiðstöðum, heimilum fyrir fatlað fólk, skammtíma dvalir og dagþjónustu. Ég nefndi breiðholtsverkefni hér áðan, það verður stórt á næsta ári, en líka samstarfsnetið sem mun sinna þjónustu við öll þau börn í Reykjavík sem þarfnast stuðnings óháð búsetu. Bundnar eru vonir við að með miðlægri starfsemi sem bæði þjónustumiðstöðvar og Barnavernd geti leitað til með stytta bæði biðlista eftir þjónustu og auka ánægju þjónustuþega og fjölskyldna þeirra. Rafrænt þjónustuteymi samanstendur af starfsfólki frá þjónustumiðstöðvum velferðarsviðs sem vinna að rafrænni afgreiðslu fjárhagsumsókna og umsóknum akstursþjónustu. Þetta verkefni var þróað í samvinnu við þjónustu- og nýsköpunarsviðs og hefur haft að markmiða 90% umsækjendum fjárhagsaðstoð afgreiðis í sjálf í gegnum rafrænt viðmót og í dag fjöldinn komin í 30% og fer vaxandi. MPA-samningum fer fjölgandi og eru núna orðnir 24 og gert ráð fyrir frekari fjölgun á næsta ári. Það verður áfram unnið í samræmi við húsnæðisáætlun Reykjavíkurborgar sem var samþykkt árið 2017 en stefnt að því að fjölga almennum félagslegum íbúðum 500 til 2022 og enn frekar til 2024. Það hefur verið sérstök áhersla lögð á það að fjölga húsnæðiskostum fyrir þá sem í virkri neyslu og þeim verður áfram fjölgað, meðal annars með uppsetningu á smáhýsum. En nýtt verklag tekur gildi í byrjun árs 2020 hjá úthlutunarteymi húsnæði sem tilgangurinn er að einfalda alla ferla og gera samanburð á umsóknum einfaldari. Það er stefnt að opnun 2 íbúðakjarna fyrir fatlað fólk á árinu 2020 og 6 íbúðum í liðsaukanum sem færanleg búsetuþjónusta fyrir einstaklinga með þroskahömlun sem ekki geta nýtt sér hefðbundið fyrirkomulag þjónustu. Það er því mikil uppbygging og metnaður og starfsamt ár framundan í velferðinni. Hér skipting gjalda eftir þjónustuþáttum og skipting gjalda eftir skipulagseiningum og síðan skipting gjalda í málaflokki fatlaðs fólks. En umfang velferðarsviðs sést vel á þessari glæru hér, þar sem dregnar eru saman tölur
bæði fjölda þeirra sem njóta þjónustu velferðarsviðs á hverju ári, hversu margir fengu félagslega heimaþjónustu og heimahjúkrun og þannig mætti áfram telja. Þá vekur sögunni að þjónustu og nýsköpunarsviði, en það nýtt svið líkt og mannauðs- og starfsumhverfis og fjármála- og áhættustýringarsviðs, en þessi 3 kjarnasvið eru til í skipulagsbreytingunum nú í sumar. Leiðarljós þjónustu og nýsköpunarsviðs er að vera þjónustuaðili sem leggur áherslu á að veita borgarbúum aðgengilega fjölbreytta og framúrskarandi þjónustu. Þjónustu og nýsköpunarsviðs er skilgreint sem eitt af 3 kjarnasviðum Reykjavíkurborgar og starfar þvert á fagsvið hennar. Hlutverk kjarnasviðs þjónustu og nýsköpunar er að annast innri og ytri þjónustu Reykjavíkurborgar og nýsköpun í starfsemi borgarinnar. Sviðið skiptist í 5 skrifstofur sem sinna ólíkum þjónustuhlutverkum en mynda eina heild. Þetta eru þjónustuhönnun, gagnaþjónusta, upplýsingatækni þjónusta, rekstrarþjónusta og stafræn Reykjavík. Þá fer sviðið með rekstur þjónustuvers Reykjavíkurborgar og borgarskjalasafns sem starfar samkvæmt samþykktu Reykjavíkurborgar og lögum og reglum. Auk þess sinni sviðið nýsköpunarverkefnum í þágu borgarbúa og borgarrekstrarins, rannsóknaþjónustu borgarinnar og snjallborginni. En þjónustu og nýsköpunarsviðs er borgaryfirvöldum til faglegrar ráðgjafar í þeim málaflokkum sem undir sviðið heyra. Mannréttinda-, nýsköpunar- og lýðræðisráð hefur lagt fyrstu drög að stefnumótun og aðgerðaáætlun fyrir þjónustu og nýsköpunarsvið, farið yfir áherslur og helstu áskoranir og mun halda áfram að setja stefnuna til næstu ára. Áherslur á næsta ári eru meðal annars rafvæðing umsóknarferla og rafræn aðlögun að slíku, vefþróun, ráðgjöf og hönnunarkerfi. Verkefni þjónustu og nýsköpunarsviðs á fjárfestingaráætlun eru líka fjölmörg, til dæmis snjallborgar- og nýsköpunarstefna, snjalltilraunasvæði á Klambratúni, gagnvirkir, upplýsingaskjáir og svo fleira og fleira. Og á þessari mynd má sjá yfirlit yfir skiptingu rekstrarins hjá þróunar- og nýsköpunarsviði. Mannauðs- og starfsumhverfissviðs er eitt af 9 sviðunum sem var til eftir skipulagsbreytingar. Það hefur yfirumsjón og fer með forystuhlutverk með mannauðsmálum Reykjavíkurborgar og styður við stefnu og megináherslur borgaryfirvalda á því sviði. Sviðið annast kjarasamningagerð fyrir Reykjavíkurborg og fer með fyrirsvar gagnvart viðsemjendum og aðilum vinnumarkaðarins og reynir auðvitað mikið á sviðið þessa dagana í því. En hlutverk sviðsins er að fylgja eftir stefnumörkum með upplýsingamiðlun og stoðþjónustu við fag- og kjarnasvið borgarinnar, auk þess að halda uppi virku eftirliti með að framkvæmd sé í samræmi við markaða stefnu á sviði mannauðs- og starfsumhverfis. Áherslur í mannauðsmálum á árinu 2020 taka með að leiðarljósum á áherslu mannauðsstefnu borgarinnar og styðja við framtíðarsýn borgarinnar að borgin verði vinnustað með aðdráttarafl fyrir hæfileikaríkt og metnaðarfullt fólk sem vinnur í þágu borgarbúa. Jafnréttismálin koma þar auðvitað inn og það að útrýma launamun kynjanna sem er sérstakt áherslumál í öllu starfi á sviði kjara og mannauðsmála. Leiðarljós mannauðsstefnu Reykjavíkurborgar er að borgin sé mannvæn, samræmd, traust og snjöll þegar kemur að mannauðsmálum. Skipting rekstrarins er eins og segir á þessari mynd. Nú á fjármála- og áhættusviði er yfirumsjón með fjármálastjórn Reykjavíkurborgar og þar er kjörnum fulltrúum og stjórnendum veittar upplýsingar, stuðningur og aðhald. Á sviði fjármála og rekstrar, sviðið ber ábyrgð á gerð fjárhagsáætlun og er ráðgefandi við stefnumótun fjárhagsleg málefni. Sviðið ber ábyrgð á bókhaldi og uppgjörun, launavinnslu, fjárstýringu og innheimtu og fer með ráðgjöf á sviði innkaupa og ber ábyrgð á að farið sé að innkaupareglum og lögum opinber innkaup. Sviðið ber einnig ábyrgð á mörkun og innleiðingu áhættustefnu Reykjavíkurborgar og leiðir áhættustýringu borgarinnar.
Þá fer sviðið með eigendafyrirsvar Reykjavíkurborgar og gegnir samhæfingar og eftirlitshlutverki upplýsingagjöf á sviði rekstrar og fjárfestinga. Fjármálaáætlunarstýringarsvið er eitt nýrra kjarnasviða sem hóf starfsemi 1. júní síðastliðinn, en framtíðarsýn sviðsins er býsna einfellt á að vera öflugt svið sem stýrir fjármálum Reykjavíkurborgar af stefnufestu og áreiðanleika. Þetta hlutverk er brotið niður í fleiri einstök atriði sem lúta að fjármálastjórn, virkri áhættustýringu, upplýsingakerfum, miðlun upplýsinga, gegnsæi, stjórnsýslu sviðsins, en megináherslur á næsta ári er undirbúningur og innleiðingur á heildstæðri áhættustýringu á Reykjavíkurborg, endurbætur á upplýsingakerfum og líkunum vegna vinnslu fjárhagsáætlunar og samantektar á skýrslum, endurskoðun á fjárhagslíkani, rafvæðing ferla og upplýsingagjöf og eftirlit með innkaupum, skýrslugjöf og eftirlit með fjárfestingaverkefnum. Þá þarf að greina og skýra sýn borgarinnar varðandi fjármálatekni og notkun ERP-kerfa, efla þjónustu við notendur mannauðs- og fjárhagsupplýsingakerfi og innleiða nýjar áherslur á sviði kynjaðrar starfs- og fjárhagsáætlunar auk þess að efla fræðslu. Hér sjáum við lykiltölur yfir rekstur sviðsins í áætluninni, sundurliðun á skrifstofur sviðsins og skiptingu útgjalda. Þá erum við komin að skrifstofu miðlærar stjórnsýslu sem samanstanda af skrifstofum borgarstjóra og borgarritara, skrifstofu borgarstjórnar, skrifstofu borgarlögmanns, mannréttinda- og lýðræðisskrifstofu, auk innri endurskoðunar og umboðsmanns borgarbúa. Miðlæg stjórnsýsla sinnir fjölbreyttum verkefnum, samhæfingu og eftirliti innan stjórnsýslunar og fylgir eftir stefnumörkun og ákvörðunum borgarstjórnar, borgarráðs og mannréttinda- og lýðræðisráðs og greiðir fyrir lýðræðislegum stjórnarháttum, bæði inn á við og út á við. Þá sinnir miðlæg stjórnsýsla samskiptum við B-hlutafyrirtæki og byggðasamlög og hefur yfirumsjón með innleiðingu mannréttindastefnu Reykjavíkurborgar. Helstu verkefni á næsta ári er samþykkt og innleiðing nýrri alþjóðastefnu. Lýðheilsa verður fyrirferðarmikil þar sem áhersla verður lögð á að styrkja faglegan grundvöll stefnumótunar og aðgerða í tengslum við lýðheilsu í Reykjavík. Áhættustjórnun, miðborgarmál, eigna og atvinnuþróunarverkefni hafa skipst á milli fjármálaskrifstofu sem fer nú alfarið með málefni eignasjóðs, umhverfis- og skipulagssviðs sem fer með framkvæmdir og þróun, en síðan er það lóðaúthlutunar, borgarþróunarmál sem er einnig á skrifstofu, sem er ennþá á skrifstofu borgarstjóra og borgarritara. Rammi miðlærar stjórnsýslu er eins og hér segir. Á þessari mynd er að finna sundurliðun og endurskoðaðri áætlun 2019 fyrir skrifstofu miðlærar stjórnsýslu miðað við skipulag ársins 2019 í gula rammanum, í rauða rammanum er síðan að finna sundurliðun á nýju kjarnasviðin ásamt því sem eftir stendur á skrifstofu miðlærar stjórnsýslu miðað við nýtt skipulag. Þannig á að vera hægt að átta sig á því hvernig þetta rekur sig í gegnum þessar breytingar. En þá erum við komin í B-hluta samstæðunar, virðulegi forseti og ágætu borgarfulltrúar. Það þýðir að ég hef farið yfir A-hlutan en á eftir að farið við B-hlutan. Fjárfestingaráætlun og loks 5 ára áætlun og fjárfestingaráætlun. Í B-hluta samstæðunar eru fyrirtæki sem eru að hálfu eða meirihluta til í eigu Reykjavíkurborgar og líkt og áður er ástæða til að þakka stjórnum, stjórnendum og starfsmönnum þeirra fyrir þeirra starfi í þágu borgarbúa og undirbúning þessara fjárhagsáætlunar. Við víkjum fyrst talinu að Faxaflóahöfnum sem eru traust fyrirtæki í eigu borgarinnar og hefur sýnt stöðugan og góðan rekstur á undanförnum árum. Á næsta ári gerum við ráð fyrir 682 milljón króna hagnaði af fjárfestingum. Hagnaði á ég við að fjárfestingar nemi 1,9 milljarðar króna. Það er ekki gert ráð fyrir
lántökum heldur að rekstur standi undir fjárfestingum að öllu leyti. Helstu verkefnin eru framkvæmdir við Kleppsbakka í Sundahöfn, dýpkun á Viðeyjarsundi, uppsetning háspennubúnaðar vegna stærri skipa í Sundahöfn, þar að segja rafvæðing hafnanna og loks endurnýjun á aðalhafnagarðinum á Akranesi. Ef við förum yfir félagsbústaði þá þar áætlaður 1 milljarður í bókfærðan hagnað á árinu 2020 en áætluð afkoma fyrir fjármagnsliði og matsbreytingar eigna nemur 2,3 milljörðum, gert ráð fyrir fjárfestingum fyrir 5,2 milljarða og tekið verið ný langtímalán fyrir 4,4 milljarða. Félagsbústaðir með öðrum orðum að vaxa, íbúðum að fjölga og það í góðum takti við stefnu borgarinnar í því efni. Orkuveitu Reykjavíkur, áætluð rekstrarniðurstaða Orkuveitunar á næsta ár eru 10,2 milljarðar, fjárfestingar eru 17,7, áætlaðar lántökur 13,1 milljarður, veltufé frá rekstri áætlað 24,1 milljarðar og afborganir langtímalána fjárhæð 16,1 milljarður. Orkuveitan langstærsta fyrirtæki í B-hlutasamstæðunnar og með stærstu fyrirtæki landsins. Fyrirtækið móðurfyrirtæki í fyrirtækjasamstöðu þar sem skilið á milli sérleyfis og samkeppnishlutastarfseminnar. Helstu fjárfestingar félagsins eru vegna snjallmælavæðingar, styrkingu rafdreifikerfisins þannig að það styðji við orkuskipti í samgöngum, frekari forðaöflun fyrir hitaveitu og endurnýjun á aðvitaðið hitaveitu Akraness og Borgarness. Þá víkur söguna slökkviliði höfuðborgarsvæðisins sem áætlar að 10 milljón króna afgangur verði á rekstri félagsins á næsta ári. Gert ráð fyrir fjárfestingum á næsta ári 110 milljónum króna og engum lántökum. En þó verið að undirbúa byggingu nýrrar slökkvistöðvar og verið að taka nýjar slökkvibifreiðar í notkun. Hjá Sorpu áætlaðar 290 milljónir í rekstrarafgang á næsta ári. Meginverkefni og stærsta einstaka fjárfestingin bygging gas- og jarðgerðarstöðvar í Álfsnesi sem ráðgert að taka notkun mitt næsta ár. Strætó gerir ráð fyrir að skilja 2 milljóna króna afgangi á næsta ári. Gerir ráð fyrir að framlög Reykjavíkurborgar þar nemi 2,4 milljörðum. Gert ráð fyrir 520 milljónum króna til fjárfestinga í nýjum vögnum og 330 milljónum króna í nýju greiðslukerfi. Eins og nöfn og verkefni þessara fyrirtækja sem hér eru nefnd bera með sér þá mætti starfsemi og mikilvægi verkefna þeirra hafa mjög langt mál sem ég ætla þó ekki að hafa í ljósi þeirra lengdar sem þegar orðin á þessari ræðu. En stjórnarmenn í þeim munu víkja að þeim við síðar umræðu og eins ef að oddvitar hafa einhverjar sérstakar spurningar varðandi einstök byggðasamlög eða fyrirtæki í B-hlutanum þá skal ég glaður fara yfir þau mál í síðar umræðu í ítarlegra máli en ég hef leyft mér hér. Þá víkur sögunni að fjárfestingaáætlun fyrir næsta ár. Fjárfestingar, eins og áður segir, hafa sjaldan verið eins miklar á borginu og einmitt nú. Þær jukust mikið 2017 og 2018 eftir mikið aðhald árin þar á undan. Árin 2019 til 2021 gert ráð fyrir svipuðu fjárfestingastígi á síðustu ár en að það fari síðan lækkandi í lok tímabilsins. Fjárfestingar og framkvæmdaáætlun 2020 gerir ráð fyrir 19,6 milljónum króna til fjárfestingu og þar af verði tæpur 5 milljarðar til grænna verkefna eins og áður talið. En það væri væntanlega til að æra óstöðugan að fara yfir öll verkefnin í fjárfestingaáætlun. Þau eru í greinargerð með fjárhagsáætlun og það var jafnframt farið yfir kynningu á 5 ára áætlun fjárfestingar í borgarráði sem ætti að vera hluti af gögnum borgarfulltrúa fyrir umræðuna. Ég ætla að bara benda hér á í appelsínugula rammanum, einstaklega fallegu litur reyndar appelsínugulur en það ekki efni þessara ræðu.
heildar niðurstöðuna þá næsta ári, þannig að borgarfulltrúar geti glöggvað sig á því. Á menningar- og ferðamálasviði vil ég vekja sérstaklega áherslu á því að við göngum út frá því að ná samningum safn Nínu Tryggvadóttur og ganga til samninga kaup á Hafnarhúsinu í kjölfarið. Málefni Grófarhús og Borgarbókasafns verða í deiglunni en stóru peningarnir á næsta ári að fara upp í Úlfarsárdal í menningarmiðstöðina sem að þar að rísa og sagt þar frá áðan. Í skólamálunum að þá vil ég vekja athygli á endurgerð skólalóða og við erum að fara í lóð og gömlu húsinu við Vesturbæjarskóla líka á næsta ári og undirbúa gerð nýrra skóla með hönnunarsamkeppni fyrir Skerjafjörð og fyrsta skólan í Vogabyggð. Sömu sögu, það líka mikill metnaður leikskólamegin, þar heldur meira fé til endurgerðar leikskólalóða en við höfum haft undanfarin ár, en þar eru líka stóru tölurnar og þær eru núna í brúum bilið verkefnið sem kalla nýja leikskóladeildir í áætluninni. Það yfir 2 milljarðar sem fari það á næsta ári að fjölga leikskóladeildum og það stærsta einstaka málið á fjárfestingaáætlunum næsta ári þessi lykil áhersla. Og íþrótt- og tómstundasviði eru mörg stór verkefni. Í fyrsta lagi þau sem lúta að skíðasvæðunum og áður voru nefnd. Í öðru lagi mjög stóra fjárhæðir að fara í Úlfarsárdalinn þar sem verið að fara miklum krafti í svæði fram og síðan verið að halda áfram með íþróttamannvirki ÍR í Mjódd. Þess ber að geta í þessu samhengi að fjölmörg félög í Reykjavík hafa lagt fram áherslur sínar og óskir fjárfestingar og frekari fjárfestingu íþróttamannvirkjum til næstu ára og þau eru alveg frá austri til vesturs í borginni og sérsambönd mjög mörg knýja jafnframt á svör varðandi uppbyggingu þjóðarleikvanga. Þessar óskir og áherslur hlaupa á milljarðatugum, eru líklega á bilinu 20 til 40 milljarðar ef allt talið og sér ekki stað nema að litlu leyti í áætluninni en viðfangsefni og forgangsröðunarverkefni sem að býður okkar í stefnumörkun íþróttamálum til framtíðar og okkur sem fjármála ábyrgðarmanns fjármála í borginni til framtíðar einnig. Nú á velferðarsviði þá lætur áætlunin lítið yfir sér, það vegna þess að við erum bara með 15% í þáttöku í þeim hjúkrunarheimilum sem að rísa og það verið að klára 1 á Sléttuvegi og við erum að vinna að samningum næstu slík heimili við ríkið. En heildarframkvæmdin mikið stærri tölur og svo mikið af fjárfestingu á velferðarsviði sem borin af félagsbústöðum sem kemur ekki inn í þessa fjárfestingaáætlun á sama hátt og við gerum ráð fyrir því að koma upp smáhýsum líka á næsta ári sem að sér þarna stað í áætluninni. Á liðnum ýmsar fasteignir og þá erum við að klára hverfisbyggistöðuna í Örfirisey en það eru líka verkefni á vegum bílastæðasjóðs sem gætu farið í gang á næsta ári. Stofnkostnaður fasteigna í heild samtals 10 milljarðar eins og hér hefur verið rakið en mér langaði til þess að koma líka aðeins inn á göturnar. Liður sem lætur lítið yfir sér, samgöngusáttmáli með 565 milljónir á ári til næstu ára
en felur auðvitað í sér gríðarlega stór og mikil fjárfestingaverkefni innan höfuðborgarinnar, borgarlínu, stokka og hjólreiðastíga, þó að okkar kostnaðarhlutdeild sé þessi í einni greiðslu óskipt á ári. Ég vildi líka vekja athygli á því að þarna erum við kannski fyrst og fremst sem nokkurs konar meðfjárfestar þegar við seljum lóðir eða einkaaðilar að byggja upp eða húsnæðisfélög, íbúðarhúsnæði eða atvinnuhúsnæði, þá komum við inn með fjárveitingar til að ganga frá okkar hluta gögnum götum og stígum og öðru slíku. Og þess vegna endurspegla þessi myndaláætlun fyrst og fremst þá miklu uppbyggingu sem í borginni næsta ára og næstu árum. Þarna má til dæmis nefna Úlfarsárdalinn sem að kallar á miklar fjárfestingar en líka Hlíðarendinn og Vogabyggð. Þetta yfir hálfur milljarður í hvert af þessum 3 svæðum sem langstærstu uppbyggingarsvæðin í fjárfestingaráætlun á næsta ári. Ef við skoðum aðeins áfram nýbyggingarsvæðin að þá erum við líka komin með ný svæði sem Gufunesið, Skerjafjörðurinn og framhaldið að Bryggjukverfinu, ekki eins háar tölur og í fyrri tilvikunum en engar síður ný svæði sem að koma inn af meiri og vaxandi þunga í 5 ára áætlun í fjárfestingu og þetta mjög spennandi. Í miðborginni að þá gerum við ráð fyrir því að endurhanna Laugaveginn með hliðsjón af því að hann verði göngugata. Við erum að fara í frekari uppbyggingu á svæðinu til vesturs frá Tollhúsinu og klára Tryggvagötuna sem allstór liður á næsta ári og eins Hlemsvæðið og þessi svæði taka mest til sín. Þar við erum síðan mjög víða í metnaðarfullum aðgerðum eins og í hjólreiðaáætlun. Sumir bjuggust kannski við því að við myndum setja minni peninga í hjólreiðaáætlun núna þegar ríkið að koma inn með meiri peninga í stoppstíga en við þvert á móti bætum í hjólreiðaáætlunina til þess að geta farið að meiri krafti þá í stígan sem ekki falla undir áætlun ríkisins og skoða hugmyndir það. Hjólreiðaáætlunin að renna út og við gerum ráð fyrir því að fara ráðast í endurskoðun hennar og stilla upp þessu framkvæmdaplani með hliðsjón af því sem að ríkið kemur með okkur í. Það eru stóri liðir sem að fara í endurnýjun og ljósum, LED-væðingu hjá okkur og hleðslustöðvar. Við erum að setja aukinn kraft í orkuskipti í samgöngum og þetta endurspeglast í áætluninni. Umferðaröryggisáætlun heldur fullum dampi sem fyrr og reyndar kannski aðeins meira fé sett í hana heldur en áður ef eitthvað er. Við erum að klára 5 ára átökin okkar í malbyggi og malbyggsyfirlögnum en höldum síðan áfram með það verkefni og erum mjög víða að setja fjármuni í alls konar borgarþróunartengd verkefni, þannig að samtals gerir þetta 10 milljarða sem fellur undir stoppkostnað gatna, undir áhöldum og tækjum að þá eru stærstu liðirnir hugbúnaður og endurnýjun tölvubúnaðar og borgarráð fær frekari sundurliðun á þeim metnaðarfullu áformum frá þjónustu og nýsköpunarsviði. Undir lönd, lóðir og skipulagseignir að þá eru leikvellir og opin svæði og betri hverfi, stærstu liðirnir eins og áður, en heildartölurnar í fjárfestingaráætlun býsna háar sem endurspeglar þetta mikla
uppbyggingarskeið. Við erum að fara í auknum mæli yfir í grænar áherslur, ekki bara í fjárfestingunum sjálfum, heldur líka í útfærslu þeirra, samanber BREEAM-vottun á byggingum, í kaupum á bifreiðum, í borgarlínu, hleðslustöðvum, LED-væðingu, hjólreiðaáætlun og margt fleira. Og þetta endurspeglar undirliggjandi áherslu á grænumálin og loftslagsmálin. Það frekari sundurliðun á fjárfestingaáætlun og verkefnum í gögnum borgarfulltrúa, en þetta búið að vera nokkuð ítarleg yfirferð, en þó 5 ára áætlun eftir. Ég mæli hér með fyrir 5 ára áætlun fyrir tímabilið 2020 til loka árs 2024. Niðurstaða A-hluta eins og sést á þessari mynd. Árið 2020 hún áætluð 2,5 milljarðar, árið 2021 1,9 milljarður, 2022 5 milljarðar, 2023 7,2 milljarðar og 9,1 milljarður 2024. Afkoman, ef litið til útkomuspár 2019 sem gerir ráð fyrir 3,6 milljarða afgangi, þá batnar afkoman á tímabilinu 5,5 milljarða. Áætlaðar rekstrarniðurstaða fyrir fjármagnsliði verði 3 milljarðar á þessu ári, en á bilinu 2,4 til 8,8 á 5 ára tímabilinu. Við reiknum með því að fjárfestingar A-hluta verði samtals 85,3 milljarðar á þessum 5 árum, ný lán hins vegar aðeins 14,5 milljarðar. Gert ráð fyrir að afborganir langtímalána og leiguskulda verði 15 milljarðar á tímabilinu. Ef við horfum á samstæðuna, þá rekstrarniðurstaðan á næsta ári 12,9 milljarðar, 2021 14 milljarðar, 2022 18,1 milljarður, 2023 21,5 milljarður og 2024 24 milljarðar. Áætlað að rekstrarniðurstaða fyrir fjármagnsliði verði á bilinu 24,9 til 36 milljarðar. Áætlað að fjárfestingarsamstæða verði samtals 211 milljarðar árin 2020 til 2024 og ný lán 83,7 milljarðar. Gert ráð fyrir að afborganir langtímalána nemi 98,1 milljörðum á árinu. Rétt í lokin vil ég leggja fram yfirlit yfir framlög borgarinnar til húsnæðismála, svo borgarfulltrúar og aðrir geti glöggvað sig á því hversu umfangsmikil húsnæðisuppbyggingin í borginni raunverulega er. Reykjavík fremst í flokki í farsælu samstarfi við traust og framsýn húsnæðisfélögum, uppbyggingu á vel staðsettum íbúðum fyrir fólk í öllum tekjuhópum. Leið stöndum við fyrir mikil uppbygging og húsnæðisúrræðum fyrir sérstaklega viðkvæma hópa samfélagsins, en alls nema þessi framlög eins og taflan sýnir hér 76 milljörðum króna til ársins 2024. Nú stendur yfir endurskoðun húsnæðisáætlunar sem eða yfirferð öllu heldur, og árlegur íbúða uppbyggingafundur framundan í Tjarnarsalnum, þannig að við dveljum kannski ekki meira við þetta að sinni, en þetta auðvitað risastærð í þessu heildarsamhengi og skiptist í stofnframlög, sérstök búsetuúrræði vegna vímuefnavanda, uppbyggingaáætlun búsetuúrræði, þjónustuíbúðir, hjúkrunarheimili og sérstakar húsnæðisbætur og framlög til félagsbústaða. Forseti, kæru borgarfulltrúar, ég hef nú mælt fyrir frumvarpið að fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar 2020 og frumvarpið að 5 ára áætlun 2020 til 2024 fyrir A-hluta og samstæðu, og legg til að þeim verði vísað til annar umræðu borgarstjórn þriðjudaginn 3. desember næstkomandi. Ég hef einnig mælt fyrir framlögðum tillögum sem liggja fyrir fundunum vegna fjárhagsáætlunar 2020.
Allt þetta endurspeglar að Reykjavík blómleg borg í örum vexti, áherslur í fjárhagsáætlun þetta árið endurspegla stefnu nýs meirihluta, endurspegla ráðdeild og trausta fjármálastjórn, en leið sterka stöðu borgarinnar til að veita góða þjónustu, takast á við uppbyggingu og áskoranir næstu ár. Og læt ég þar með lokið þessari yfirferð yfir fjárhagsáætlun fyrir næsta ár með því að minna á sameiginlegt leiðarljós nýs meirihluta í borgarstjórnar sem hljóðar svo, með leyfi forseta: við ætlum að byggja öflugt og þétt borgarlíf fyrir okkur öll með nægu framboð á húsnæði, sjálfbærum hverfum, heilnæmu umhverfi, skilvirkum samgöngum, fjölbreyttu atvinnulífi og einfaldari, aðgengilegri og lýðræðislegri umsýslu. Við ætlum að auka lífsgæði fólks og búa til borg þar sem gott að vera og gera. Við sem myndum meirihluta borgarstjórnar á kjörtímabilinu spönnum breytt pólitísk litróf. Við höfum fjölbreytta sýn og ólíkar áherslur, en það sem sameinar okkur eru hagsmunir og lífsgæði borgarbúa og skynsamleg uppbygging Reykjavíkur til framtíðar. Tilvitnun lýkur. Borgarstjóri Dagur B. Eggertsson hefur lokið máli sínu og þá óskað eftir að taka til máls Eyþór Laxdal Arnalds, borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar tilheyrendur. Ég að koma upp hér til að ræða fjárhagsáætlun fyrir næsta ár og næstu 5 ár og ætla að fara yfir svona helstu atriðin, en svo tökum við aðra umræðu hérna í desember þegar seinni umræðan er. Nú við erum með nokkra lykilþætti sem við erum að greina og benda á hérna. Meðal annars alltaf fróðlegt að bera saman annars vegar þessi áætlun sem við erum með hérna, sem við erum að leggja fram hér til fyrri umræðu, við síðan þá áætlun sem var gerð fyrir ári síðan og ekki síst þá áætlun sem var lögð fyrir kjósendur hérna í aðdraganda kosninganna fyrir 2018 og þau 5 ár. Og þegar við skoðum þetta saman þá kemur margt fróðlegt í ljós. Nú ef við horfum á hvað er ekki í þessari áætlun, hvað vantar í áætlunina, þá vekur athygli að það er engin hagræðing. Það er hagræðing að krafa upp á 1% sett eftir á þegar að búið er að ákveða hækkanir, þannig að það er engin hagræðing í raun, alveg sama hvaða mælikvarða við notum, verðtryggt og óverðtryggt eða hvað er. Og þetta gerist þrátt fyrir það að hér hafi verið farið í skipulagsbreytingar í kjölfar braggahneykslisins sem varð, en þá einhvern veginn varð engin hagræðing. Og hvað vantar fleira? Já, það er þannig að rekstrarkostnaður samkvæmt tölum frá Sambandi sveitarfélaga miklu hærri í Reykjavík heldur í nágrannasveitarfélögunum. Og það er engin tilraun til að breyta því hérna í þessari áætlun. Við sjáum ennþá að þessar kennitölur eru hærri, bæði til skamms tíma og langs tíma. Það er engin lækkun á gjaldskrám. Þær eru hækkaðar upp í topp eins og hægt er með lífskjarasamningin. Engin tilraun til að milda höggið af mati á fasteignamatinu eða fasteignamatinu í Reykjavík. Ekki ennþá farið að efna kosningaloforð Viðreisnar að lækka, þvert á móti hefur þetta verið að hækka og fasteignagjöldin munu hækka á næsta ári. Það er engin lækkun á sköttum. Skattar eins og útsvar eru áfram hér með þátttöku Viðreisnar í hæstu löglegu hámarki, hærra heldur í nágrannasveitarfélögunum og hérna ætlar Reykjavík áfram að taka meira af launum fólksins heldur en ríkið sjálft. Það er áfram gert ráð fyrir innviðagjöldum, þrátt fyrir að dómsmál séu komin og þetta séu mjög umdeild gjöld
Og þrátt fyrir það að við sjáum að það að hrikta í húsnæðismarkanum, það að segja. Þeir sem að byggja, þeir eru í erfiðleikum. Við sjáum að það vaxandi birgðastaða hérna í miðbænum af íbúðum, að þá áfram að leggja innviðagjöldin á húsnæði og nýtt húsnæði selst í minna mæli hér heldur en í nágranna sveitarfélögunum. Ég tala nú ekki Árborg eins og kom fram í Landsbankanum. Nú það áfram gert ráð fyrir því að það verði einhver hagnaður á því að endurmeta félagslegar íbúðir. Þrátt fyrir að horfur séu jafnvel á því að þetta verðmat getur nú farið niður. Það lítið sem að maður sér það að rafræn stjórnsýsla skili einhverju hér á þessu kjörtímabili. Þrátt fyrir fögur fyrirheit bæði í kosningabaráttunni og það séu hugmyndir að fara í þetta verkefni að við þurfum ekki að vera með allan annan pappír eins og við erum með, ekki bara hér heldur, allir sem að þurfa að sækja þjónustu til borgarinnar, þá erum við ekki að sjá að hagræðingin komið fram. Nú við sjáum engan afkomubata á kjörtímabilinu. Allar jákvæðu kennitölunar eru á næsta kjörtímabili. Það ekki árið 2020 eða 2021, það frekar árið 2023 og þar á eftir sem að skulda hlutfall á að lækka, sem að afkoman á að batna og lántökur eiga að hætta. Það sem sagt staðfest að á þessu kjörtímabili sem að þessi meirihluti ber ábyrgð á, reyndar með minnihluta atkvæða, að þá ætlar hann ekki að standa við stórorðin. Hann ætlar ekki að lækka skuldir og ekki að ná tökum á rekstrinu. Það eins og segir í kvæðinu Pie in the sky when you die. Það að segja, eftir kjörtímabilið þá á að sjá þessar bættu kennitölur. Nú, hvað segir í meirihlutasáttmálum eins og hann kallaður? Það segir þar að borgin eigi að vera rekin með ábyrgum og sjálfbærum hætti. Það erfitt að sjá það úr þessum tölum. Það margt sem við sjáum sem við verið mjög óábyrgt í framkvæmdum hjá borginni og við sjáum að þegar þú eyðir meiru heldur en þú aflar að þá getur það ekki verið sjálfbært. Rekstratölurnar sem eru hérna á borðinu fyrir framan okkur eru einmitt þvert á sjálfbærni hugtakið. Það meiru eitt heldur en aflað öll árin, allt kjörtímabilið. Og síðan segir líka í meirihlutasáttmálunum með leyfi forseta, skuldir skulu greiddar niður meðan efnahagsástandið gott. En þær eru ekki greiddar niður. Þær eru ekki greiddar niður á kjörtímabilinu og þær eru ekki greiddar niður eitt einasta ár á kjörtímabilinu. Það staðfest. Það endilega staðfest hér í þessum sal með þessu plaggi ef það fyrir óbreytt í gegn. Engin tilraun til þess hvorki að hagræða eða selja þær eignir sem að borgin á ekki að vera sýsla með. Heldur farið gegn kosningalórum, gegn meirihlutasáttmálunum sem að þessi 4 flokkar skrifuðu sjálfur undir. Skuldirnar vaxa allt kjörtímabilið. Við sjáum það. Við sjáum að þráttur að þú sett með hæsta útsvar hér í Reykjavík, hærra heldur en í Kópavogi, Garðabæ, Seltjarnarnesi, Hafnarfirði, Mosfellsbæ og Kjós. Fasteignaskattarnir í hámarki hafa verið hækkandi, gjaldskrárar eins háar og hægt samkvæmt lífskjarasamningi. Þá þetta staðan. Það engin hagræðing og skuldirnar vaxa allt kjörtímabilið. Ef við skoðum aðeins bara hvernig við gengið að standa við þær áætlanir sem að meirihlutin hefur verið með, að þá, ef við sjáum bara síðasta ár, 2018, að þá var gert ráð fyrir ágætum afgangi, hann var síðan endurskoðaður niður og útkoman var svona 20% lakari heldur en áætlanir gerir ráð fyrir. Ekki svo slæmt, en allavega vísbendingu það að þær ekki alveg bjartar áætlanir. Þarna erum við að horfa á myndarlegan afgang sem að verður munnminni, en afgangurinn sem nú spáð, hann bara pínu lítill. Hann bara 2% af veltu, 2,5 milljarðar sem á að vera í afgang og miðað við það sem við sjáum þarna á síðast ári, þá getur þetta breyst hratt þegar þetta svona tæft. Tekjurnar, eins og ég segi þær í botni, við fórum nú yfir þetta fyrir ári síðan, borgin tekur meira heldur en ríkið. Þetta minnir á Pac-Man sem étur launaseðilinn, hann étur meira heldur en ríkið og það kemur mörgum á óvart. En þrátt fyrir þetta, þrátt fyrir að borgin sé algjörlega í farabroddi í að taka launaskatt af launþegum í borginni, þá dugar þetta ekki til.
Og þá kannski fróðlegt að skoða þetta. Áætlunin sem að lá til grundvallar fyrir síðustu kosningar hér. Hún samþykkt í borgarstjórn í desember 2017 og í henni var gert ráð fyrir að í 5 ára áætlun að skuldir væru ákveðið allt kjörtímabilið. Og ef við kíkjum aðeins inn í þetta skjal sem að lá til grundvallar í kosningabaráttunni, þá var gert ráð fyrir því að skuldir samstæðarinnar yrðu í lok þessa kjörtímabils 304 milljarðar. En núna staðan allt önnur. Viðreisn gengur hér til liðs við þennan meirihluta með kosningaloforðum hagræðingu, með kosningaloforðum lækkun skulda, með kosningaloforðum sölu eigna. Og þá maður haldið að þessi 304 milljarðar ættu núna í þessari áætlun sem nú lögð fyrir okkur að vera talsvert lægri tala. En það öðru nær. Og skuldafrávikinn, það að segja milli áætlunarinnar sem við fengum hérna fyrir kosningar og þeirra áætlunar sem hérna til umræðu svakaleg. Þetta svakaleg frávik. Þau vaksa ár frá ári og 2022 sem síðast árið þarna, það sést nú ekki í ártalið, þá það komið upp í 64 milljarða króna. Meiri skuldsetning heldur en lofað var fyrir kosningar. 64 milljarðar passa upp á skákborðinu með 1 milljarð á hverjum reit. 64 milljarðar stærðargráð á við Landspítala. Þetta meira en þetta hálfur milljarður evra sem að nú lagt til að borgin, samstæða hennar, skuldi meira heldur en kjósendur var sagt fyrir kosningar. Þetta ekki frávik. Þetta risafrávik. 64 milljarðar eru þvert á loforð Viðreisnar sem ætlaði að lækka skuldir. Þvert á meirihlutasáttmálann sem ég fór yfir hérna áðan. Þetta 1,3 milljarður á hverju mánuði. Allt kjörtímabilið. Það má því segja að meirihlutinn sé að falla með þessu frumvarpi sem liggur hérna til grundvallar á eigin prófi. Á eigin loforðum og eigin sáttmála. Þetta ekki lítið og það ágætt að hafa skákborðið í huga þegar við göngum út af þessum fundi. Það það sem verið að leggja til hérna í breytingar frá því sem var lofað fyrir kosningar, 64 milljörðum meiri skuldir heldur en lofað var. Og þá eðlilegt að maður spyrja, þetta framlag Viðreisnar? Því það Viðreisn bættist við meirihlutann. Eða hvernig á að skýra þessi frávik? Hvernig á að skýra það að það sé farið frá þeirri stefnu að lækka skuldir í góðæri, þegar góðærið farið? Eða hvernig á að skýra það að eignir hafi ekki verið seldar eins og líka var lofað? Eða ekkert árið var farið í að lækka skuldir? Og þetta á við skulda viðmiðin líka. Og líka hreinu skuldirnar sem borgarstjóri var svo ánægður með hérna áðan. Förum yfir það allt saman. Þetta geta menn skoðað. Áætlunin fyrir 2018 ásamt 5 ára áætlun sem var samþykkt í desember 2017 og svo áætlunin sem liggur fyrir fundinum og það 64 milljarðar sem munar fyrir síðasta ár þessa kjörtímabils. Hin árin og eftir þetta kjörtímabil byggja miklu meira á óskhyggju. Við erum hér að samþykkja fjárhagsáætlun fyrir umræði hér, ræðana. Hún vissulega bindandi og nokkuð nákvæm og þessi borgarstjórn hér hefur umboð út þetta kjörtímabil, ekkert meir. Og það að lofa síðan því að þetta skáni nú alltaf næsta kjörtímabili, það eitthvað sem að vegur dálítið létt. Nú hérna, við sjáum að skuldirnar að hækka hér fyrir hérna árið 2018 og þetta bara öll árin, við getum tekið öll árin svona, þau eru öll skulda meiri heldur en lofar. Og Viðreisn lofaði meðal annars því að Malbikunarstöðin Höfði yrði seld og skuldir greiddar upp. Síðan fór þetta svona aðeins mýgra inn í meirihlutasáttmálana, þetta skoða söluna. En ég sé ekki nokkuð merki þess að það hefur verið skoðað. Þvert á móti Malbikunarstöðin að plana það að fara upp við Esju Mela
og það muni kosta borginum 1 milljarð að flytja hana þangað. Og hver er stjórnarformaður? Jú, borgarfulltrúi Viðreisnar. Hann er stjórnarformaður Höfða. Þannig að það fer lítið fyrir því að hagræða eða losa sig við eignir, lækka skuldir og annað sem Viðreisn lofaði. Því miður, þá er það svo. Það er ekkert söluferli í gangi. Þvert á móti þá á áfram að vera með, ég að segja steypu eða malbygg. Nú gagnaveitan, hún er í samkeppnisrekstri, hún er náttúrulega verkefni sem er búið að kosta 10 milljarða. Það er engin áform uppi að selja þennan rekstur. Við höfum lagt það til og það hefur verið fellt. Skuldir Orkuveitunar átt að vera 152 milljarðar árið 2018 en eru núna miklu hærri heldur en áætlað var, 186 milljarðar núna með plaggið. Þannig að það er ekki lækkun. Nú við þekkjum sögur höfuðstöðnar og fleira og það hefur lítið komið skýringar hvernig fór fyrir þeim. Þannig að dótturfyrirtækin þau vikta líka í þessu öllu saman, hvort sem það er Höfði eða Orkuveitan eða annað. Sorpa. Við þekkjum nýlegar fréttir af Sorpu þar sem að hátt í 2 milljarða vantaði inn í áætlanirnar, gleymdust á milli skjala og úttekt á því máli eru ólokið en borgin gekk engar síður í ábyrgð fyrir nýju lánum og það vantar til viðbóta við moltugerðina, þá vantar urðunarstað, hann hefur vantað í 15 ár og er á undanþágu og framlíkingu, nú er þetta staður. Brennslustöð vantar og flokkun er ennþá minni heldur en hjá mörgum sveitarfélögum. Þannig að það er ekki nóg með það að Sorpa hafi lent á bakinu á borginni núna á þessu ári. Heldur eru risastór verkefni sem á eftir að klára sem við vitum um. Skuldbindingar sem ekki gert ráð fyrir í þessari áætlun. Félagsbústaðir, það er rekstur sem hefur ekki verið sjálfbær. Skuldir hafa vaxið alveg gríðarlega hratt. Við höfum séð að auknar ábyrgðir hafa líka lent á borginni nýlega og ítrekað út af lánum félagsbústaða. Félagsbústaðir ekki geta aflað sér lána á eðlilegum hætti án aðstoðar borgarinnar. Viðhaldsverkefnin hafa ekki bara verið dýr, heldur farið langt fram úr áætlunum og heimildum, eins og við þekkjum. Og við sjáum að á 4 árum þá hækkuðu skuldir félagsbústaða 48%. Það er ekki lítið og það er langt frá því að vera sjálfbært. Á sama tíma á skuldirnar jukust 48% þá var bókaður 2 milljarða hagnaður af endurmati félagslegra íbúða. En það skilaði sér ekki meir í vasan en svo að það þurfti að hækka skuldinar. Nú endurmat eigna það bara skilar engu í kassan og þess vegna eru skuldinar að fara yfir 50 milljarða núna. 50 milljarða næsta ári í félagsbústöðum. 50 milljarðar er ekki lítil upphæð. Og í mörgum öðru sveitarfélögum þá er félagslega íbúðina bara hluti af bæjarsjóðunum eins og í Kópavogi. En það að setja þetta í skúfu, það fyrir borgin ekki ábyrgð. Þetta er félagslega ábyrgð borgarinnar og skuldinar eru raunverulegri samstæðu og ábyrgð borgarinnar á nýjum lánum sanna það að borgin er bakkjarl félagsbústaða. Skuldmyndingarnar, þær eru margar. Borgin er í 100 milljarða ábyrgðum á skuldum dótturfélaga sinna. Þetta er svakalig tala sem borgin er að bæta við sig á hverju ári nýjum ábyrgðum á skuldunum. Hún er í ábyrgð fyrir lánum Orkuveitunar, Sorpu og félagsbústaða. Hún er tekið á sig fram úr keyrslu félagsbústaða, Sorpu, alveg eins og hún tók á sig fram úr keyrslu Hlemm-málinu og Bragamálinu. Hún tekur á sig ekki syndir feðrana, heldur syndir, getur sagt, dætarana og synana og hún er í ábyrgð fyrir þeim klúðurum sem hafa átt sér stað. Það er ekkert að útvista verkefnunum ef þau koma alltaf tilbaka og þess vegna er þetta ekki sjálfbært. Nú, síðan ber borgin ábyrgð á fjórðung af útgjöldum samgöngusáttmála sem að borgarstjóri kom inn á rúmur 0,5 milljarða á ári en þar vantar hvernig á að taka á framúrkeyrslu. Það er engin trygging fyrir því að einhver annar aðili ætla að taka á sig framúrkeysluna og það er engin trygging fyrir þáttöku annara en sveitarfélagana í rekstri sem tengist samgöngusáttmálanum.
Þannig að það eru skuldbindingar sem liggja víða hjá borginni, bæði svona duldar eins og ábyrðirnar, 100 milljón króna ábyrðir og líka þetta að þegar illa fer í verkefnunum þá þarf að koma hingað aftur í þennan sal og biðja ábyrgð. Nú, ég ætla að fara yfir nokkur atriði hérna. Fór nú yfir hérna gamla, við skulum kalla þetta kosningaáætlunina, þar sem vantaði 64 milljarða. Svona farið við það, já, takk. Fínt að þetta hér. En ef við förum í þá áætlun sem liggur hérna fyrir fundinum og bara súmurum þetta upp á mjög einfaldan hátt, bara næsta ár, því það er næst okkur í tíma og svona raunverulegast áætlunin. Þá er gert ráð fyrir að fjárfestingarhreyfingar verðum 46 milljarðar. En veltuféð frá rekstri sé 34 milljarðar. Og ef við tökum bara þessar tvær tölur, þá er þetta einfalt. Það er 46 milljarðar í fjárfestingu og 34 sem kom úr rekstrinum, þá vantar 12 milljarðar. Og þá skoðum við skuldirnar. Jú, það er nákvæmlega sama tala. Skuldirnar eiga að vaksa 12 milljarðar á næsta ári miðað við þessa áætlun. Það er akkurat milljarður á mánuði eins og við höfum oft sagt. Það virðist ætla að vera viðkvæðið, annarkvort milljarður eða 1,3 milljarður, eins og kom fram á skákborðinu. Þannig að svarið hjá borgarstjóra að hverju þetta eigi að ganga er það að á næsta kjörtímabili, þá þurfum við ekki að taka lán, þá þurfum við ekki að fjárfesta mikið og svo framvegis. Og ef við ætlum að trúa þessum orðum, þá er best að kíkja aftur á síðustu 5 ára áætlun sem var fyrir síðustu kosningar þetta kjörtímabil, hvernig það gekk. Sú áætlun var röng upp á 64 milljarða. Þannig að skulum bara horfa á tölurnar eins og þær eru fyrir næstu 2 ár, hitt er bara óskikja. Nú hérna, ef við skoðum, hérna, já þið getið skoðað hérna blaðsíðu 97, þar sjáum við skulda áætlunina, það er gert ráð fyrir að skuldir verði í lok kjörtímabils 368 milljarðar, sem er 64 milljarðar meira heldur en ætla var. Nú hérna, borgarstjóri fór ágætlega yfir hérna greinargerðina sem er vel unnin og margt gott í henni. Gott að glöggva sig á tölunum og ef að borgarfulltrúar eru með greinargerðina hér, þá er ágætt að fletta upp á blaðsíðu 7 og þar er þetta ágætt að viðmið uppsöfnuð 3 ára rekstrarniðurstöðu samstæðu, þar sem að hérna afkoman er meðaltal 3 ára, eða semst uppsafna 3 ára rekstrarniðurstöða og þar sjáum við það að meðaltali hérna í byrjun kjörtímabilsins þá var uppsöfnuð 3 ára rekstrarniðurstöða 35 milljarðar í plús. Síðan bara lækkar þetta alltaf á hverju ári úr 35 í 25, úr 25 í 15, í 15 í 9 og á aftur að vera 9,9 á næsta ári. Þetta heitir að fara niður. Þetta heitir að rekstrarafkoman versni öll árin. Síðan á hún að batna á næsta kjörtímabili. Sama er að segja rekstrarniðurstöðu samstæðu sem er á blaðsíðu 8. Þar sjáum við það að afkomubatinn hann er fyrst og fremst eftir að næsta kjörtímabil kemur. Hversu trúir þetta það? Síðan sjáum við hérna að veltufé frá rekstri á blaðsíðu 10 að þar er veltufé frá rekstri alltaf undir fjárfestingar tölunum. Við sjáum það að fjárfestingar af tekjum er rauðasúlan og hún er öll árin hérna 2018, 19, 20, 21 og 22 alltaf yfir veltufénu. Það er að segja að það er sett meira í fjárfestingar heldur en er til. Það er til lántökur. Síðan á þetta alltaf breytast á næsta kjörtímabili. Og ef við kíkjum inn á blaðsíðu 11, þá sjáum við að afborganir, þær eru minni heldur en nýjar lántökur. Árið 2018, fyrsta kjörtímabil Viðreisnar hér, árið 2019, árið 2020, árið 2021 og árið 2022. Öll árin þá eru ný lán hærri heldur en afborganir. Síðan á þetta alltaf breytast á næsta kjörtímabili. En umboð þessara borgarstjórnar er bara núna. Það er bara þetta kjörtímabil. Hitt er létt í hendi. Þannig að það er sama hvaða línuritu tökum hérna í greinargerðinni. Við sjáum það að þetta á alltaf lagast á næsta kjörtímabili.
það gengur betur næst eins og var sagt þegar að gekk illa á Hverfisgötunni eða gekk illa með braggann eða gekk illa með öll þessi verkefni. Áætlunin hér gerir ráð fyrir skuldsetningu borgarinnar öll ár kjörtímabilsins, þvert á meirihlutasáttmálann. Nú hérna, það svolítið spaugileg hagræðing hérna í miðlægri stjórnsýslu. Við höfum ítrekað bent á það að þessi eining sé þurfaþrek, hún kostar yfir 5 milljarða, nettó 4,8 milljarða á næsta ári. En í skipulagsbreytingunum þá var ekki hagrætt. Það var bara einfallega tekni kostnaðarliðnir og þeir fluttir inn á önnur svið. Þetta svona eins og í góðum þætti með Yes Minister, að taka milljarðana og móka þeim inn á önnur svið svo að það sjáist ekki hvað er í raun og veru þannig inni. Þannig að hagræðingin sem var farið í, samhliða skipulagsbreytingunum, var bara fólkin í því að flytja þetta á milli. Ég held ég sé nú ekki með hérna. En allavega, hér er minnisblað frá fjármála- og áhættustýringarsviði, þar sem að kemur fram að þessi 4,8 milljarðar, þeir lækka niður í 1,4 milljarð á skrifstofum miðlægrar stjórnsýslu, en mismunurinn upp á 3,2 milljarða, flyst einfallega á fjármálasvið, þjónustu- og nýsköpunarsvið og mannauður- og starfsþróunarsvið. Og talan er svo nákvæmlega svo sama. Það er sami kostnaður. Þannig að í staðinn fyrir að þú borgar 4,8 milljarða fyrir þjónustuna á einu stað og borgar fyrir hann á nokkrum stöðum. En talan er svo sama. Þannig að það er gott að vita þetta. Ef einhver skildi halda að þessi 3,2 milljarðar hafi horfið. En við erum með tillögur sem að við leggjum fram í þessari fjárhagsáætlanagerð. Sumar af tillögunum sem við leggjum fram þurfa 2 umræður, þær sem að lúta á gjaldskrá. En við erum með tillögur það að lækka álögur og við erum með tillögur að létta byrðum af borginni með sölu eigna. Við erum með tillögur hagræðingu og þessar tillögur eru alls 10 talsins og ég ætla að gera grein fyrir þeim. Því að gagnrýni okkar á að vera gagnleg og uppbyggileg og við gerum það saman og við gerum í fyrra. Við komum með tillögur hvað við teljum vera hægt að bæta. Auðvitað má síðan koma með frekari tillögur en þetta er ákveðna grunntillögur sem eru raunhæfar og ég skora bara á meirihlutann að taka þær alvarlega og sérstaklega kannski Viðreisn sem að talaði í svona þessa átt til hægri en virðist til miður vera framkvæma til vinstri. Nú ef ég fer bara með leyfi forseta hérna yfir nokkrar tillögur sem að við erum með, þá er það í fyrsta lagi tillaga Sjálfstæðisflokks viðmiðunartekjur til lækkunar fasteignaskatts og fráveitumgjalds elli- og örorkulífeyrisþega. Við leggjum til að viðmiðunartekjur til lækkunar fasteignaskatts og fráveitumgjalds verði eftirfarandi að 100% lækkun verði hjá einstaklingum sem eru með tekjur upp að 5 milljónum króna og samskattaðir aðilar verði með 100% afslátt upp að 6,5 milljónum, það er að segja 6.540.000 krónum. Við gerum tillögum að viðmiðun verði að 80% lækkun verði fyrir einstaklingar sem hafi tekjur á bilinu 5 til 5,6 milljónir króna og samskattaðir aðilar sem að hafa tekjur á bilinu 6,5 milljónir til 7,7 milljónir fái líka 80% lækkun. Og þá í þriðja lagi gerum ráð fyrir því að einstaklingar sem hafa tekjur á bilinu 5,6 til 6,2 milljónir og samskattaðir aðilar með tekjur á bilinu 7,7 til 8,6 milljónir fái 50% lækkun á sínum gjöldum. Þetta er hófleg tillaga. Hún gengur ekki eins langt eins og við boðum í kosningabaráttunni og það er ekki að deila það að hún sé lögleg eða ekki og ég skora á borgarstjórn að standa saman í þessu máli. Það er hagsmunamál okkar allra að þeir sem að vilja og geta við lengur heima hjá sér fá ekki jaðarskatta á borðið þetta. Þetta eru skerðingar í raun og veru að það vera að refsa fólki fyrir að afla sér tekna. Eldri borgarar og öryrkjar sem að afla sér tekna, þeir fái refsingu. Við viljum minnka þessa refsingu og ég skora á okkur að standa með okkur í þessu. Þetta er heilbrigt. Nú, það er greinargerð sem fylgir þessu, þar sem við tölum hvernig Reykjavíkurborg þarf að undirbúa sig undir fjölgun eldri borgara og varðandi búsetuþörfina sem er miklu dýrari ef að eldri borgarar þurfa að sækja húsnæði annað heldur en
þar sem þeir eiga eða búa í. Nú, það gert ráð fyrir í mati fjármála- og áhættustýringarsviðs borgarinnar að útgjalda aukin myndi verið 220 milljónir árið 2020. Við leggjum til að breytinga þess að vera fjármagnað með lækkun og liðnum ófyrirséð en sá útgjalda auki 1.600 milljónir miðað við frumvarp í fjárhagsáætluninni. Nú svo segir í greinargerð með leyfi forseta: aldraðir eru margir skuldugir en þurfa samt að borga þessa skatta óháð því, bæði til ríkis og borgar. Álögur borgarinnar og eldri borgara hafa hækkað gríðarlega á síðustu árum með tvennum hætti. Annars vegar hefur Reykjavíkurborg hækkað fasteignagjöld og auk þess hækkað önnur gjöld eins og til dæmis heita vatn og fleira sem nauðsynlegt að kaupa borginni. Á sama tíma hafa eldri borgarar fundið fyrir tekjuskerðingum þar sem þeim í reynd refsað fyrir að vinna. Þeir borga alla hefðbundna skatta af sínum launum en síðan hafa verið teknar að skerðingar bæði á lífeyri og líka í þessum tekjutengdu þætti sem við erum hér að ræðum. Til að miða að því að minnka skerðingar til eldri borgara en álögur jaðarskattar geta komið í veg fyrir eldri borg geti dvalið lengur á heimili sínu í eigin húsnæði. Í staðinn þarf borgin að útvega kostnaðarsöm dvalarúrræði sem eru ekki í öllum tilvikum fyrsti valkostur. Einnig lagt til að samhliða verði heimaþjónusta styrkt í samvinnu við eldri borgara. Samþykkt tillögunnar í samræmi við stefnu Reykjavíkurborgar í málefnum eldri borgara til 2022 sem samþykkt var í borgarstjórn 7. mars 2018. Á meðal markmiða var að eldri borgarar eiga ráð sér sjálfir og öll aðstoð skuli taka mið af því að fólk fái tækifæri til að viðhalda færni sinni og því sé gert kleift að lifa því lífi sem það kýs. Borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins vilja að borgin leggi sitt að mörkum til að auðvelda eldri borgurum að búa ef þeir geta og vilja á eigin heimilum. Slíkt ekki bara mannsamendi heldur miklu hagkvæmara fyrir þjóðfélagið heldur en að nota dvalarstofnanir. Þetta til að númer 1 sem við erum með en við erum með eins og ég segi 9 aðra tillögur og ég ætla að nota þennan tíma til að gera líka grein fyrir þeim. Tillaga númer 2 tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins lækkun fasteignaskatts á atvinnuhúsnæði úr 1,65% í 1,6%. Þetta tillaga sem við lögðum fram fyrir ári síðan, var því miður ekki samþykkt þá og ég vona að borgarfulltrúar og ekki síst borgarfulltrúar Viðreisnar sjáu hversu mjög íþyngjandi fasteignaskattar á atvinnuhúsnæði eru fyrir þá sem í atvinnurekstri í borginni og leggist á árarna með okkur og samþykja þessa tillögu. Tillagan segir: borgarstjórn samþykkir að lækka fasteignaskatt á atvinnuhúsnæði úr 1,65% í 1,6% þegar á árinu 2020. Greinargerð: fasteignaskattur af atvinnuhúsnæði hefur verið óbreyttur margra ára skeið eða 1,65% af fasteignamati. Í sáttmála meirihluta gert ráð fyrir að lækki í 1,6% í lok kjörtímabils eða 0,05%. Samkvæmt fjárhagsáætlun Reykjavíkur gert ráð fyrir að tekjur vegna fasteignaskatta af atvinnuhúsnæði muni nema 14.754 milljónum. Kostnaður við þessa lækkun nemur 447 milljónum króna. Á móti kemur sambærileg lækkun á liðnum ófyrirséð. Samkvæmt nýju fasteignamati fyrir árið 2020 hækkar atvinnuhúsnæði 5,9% en fyrir árið 2019 hækkaði atvinnuhúsnæði 16,6%. Þessar gríðarlegu hækkanir hafa leitt til 100 milljóna króna í aukna skattheimtu á heimil og fyrirtæki. Fasteignagjöld eru óheppileg skattheimta þar sem það leggjast á eigið fé þeirra óháð afkomu. Ekki þarf að fjölyrða áhrifin nú þegar hægir harkalega á vexti í hagkerfinu auk þess sem launaskrið hefur verið umtalsvert á síðustu árum. Því með fyrirtæki borgarinnar sem starfa í borginni síður við slíkum hækkunum og þær skerða samkeppnisstöðu fyrirtækjana gagnvart fyrirtækjum í öðrum sveitarfélögum með lægri skattheimtu. Af 10 stærstu fyrirtækja landsins hafa eingöngu 4 þeirra höfuðstöðvar í Reykjavík. Áætlað að lækka þessar álögur á fyrirtæki innan Reykjavíkur í lok kjörtímabils en borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins óttast að það verið of seint. Því lagt til að fasteignagjöld á fyrirtæki lækki 0,05% á árinu 2020. Þetta tillaga sem við kynntum fyrir árið síðan og þarf ekki kannski að fjölyrða meira það en það löngu komið tími á hana og ég vona að meirihlutin hér komið með okkur í það að stilla þessum gjöldum í hóf. Þriðja tillagan lítur að því að lækka kostnaði miðlægri stjórnsýslu borgarinnar. Tillagan gengur út á að hagræða 5% í miðlægri stjórnsýslu eins og hún skilgreind í fjárhagsáætlun fyrir þetta ár og eins og hún útfærð í sundurliðun frá fjármálaskrifstofu sem við fórum yfir hérna áðan. Tillagan segir að borgarstjórn samþykki að lækka kostnaði miðlægri stjórnsýslu 5% á árinu 2020.
Hér átt miðlæga stjórnsýslu eins og hún var skilgreind árið 2019, sjá nánari sundurliðun í greinargerð. Þetta er tala sem hefur hækkað mjög mikið á síðustu árum og hún hefur hækkað 35% á 4 árum og við teljum að 5% hagræðing sé nú bara hógvær. Þá verðum við líka að senda skilaboð það að við séum að byrja á okkur sjálfum kerfinu og ekki skerða þjónustu við íbúana. Síðan er tillaga að selja Malbikunarstöðin að Höfða. Tillagan er svona: borgarstjórn Reykjavíkur samþykkir að Malbikunarstöðin Höfði sem að fullu í eigu Reykjavíkurborgar verði sett í söluferli. Eignarhald borgarinnar á Malbikunarstöðinni skekkir samkeppnisstöðu fyrirtækja á sama markaði og samrýmist ekki sjónarmiðum heilbrigða samkeppni og hagkvæma opinbera þjónustu. Greinargerð. Með eignarhaldi Reykjavíkurborgar á Malbikunarstöðinni Höfða skapa borgin hagsmunaárekstur sem grefur undir frjálsri samkeppni. Þrátt fyrir að með Malbikunarstöðin Höfði sé verðmætt fyrirtæki geta skapast þær aðstæður að reksturinn verði þyngri og erfiðari sem skapar sveiflur og áhættu fyrir skattgreiðendur. Nú komið að þeim tímamótum að flytja þær Malbikunarstöðina með tilheyrandi kostnaði og því rétt að huga sölu fyrirtækins við því tímamót. Við sáum að Viðreisn nefndi sérstaklega sölu á Malbikunarstöðinni Höfða fyrir kosningar. Og nú vill svo heppilega til að stjórnarformaður Malbikunarstöðinnar er einmitt borgarfulltrúi Viðreisnar. Og nú erum við hér að ræða fjárhagsáætlun fyrir árið 2020. Það er að koma seinni hluti kjörtímabilsins. Það er kjörið að samþykkja á þessum fundi að hefja söluferlið og fara í að kanna það frekar heldur en að fjárfesta fyrir 1 milljarð að flytja þetta upp á Esju. Það er heldur ekki gott kolefnisspor að vera með mikinn flutning á malbiki eða öðru. Esjumílar eru ekki nálagt og síðan er að fjölga aðilum á þessum markaði. Með við það er fréttir sem við fengið þá gætu þeim fjölgað 2 og þá er kannski skynsamlegra að borgin selji og fái eitthvað fyrir sín snúð frekar heldur en að setja milljarð í flutningar sem kannski skila engu. Þá er tillaga að fari verið rekstrarútboð fyrir 3 af þeim 7 bílastæðahúsum sem Reykjavíkurborg rekur í dag. Þetta er í framhaldi af þeim tillögum sem við vorum með hér varðandi bílastæðahús og fengum góðan hljómgrunn og því engin ástæða til annars heldur en að þetta verði samþykkt hér. Borgarstjórn samþykkir að fari verið rekstrarútboð fyrir 3 af þeim 7 bílastæðahúsum sem Reykjavíkurborg rekur í dag. Reksturinn verði boðinn út eigi síðar en 1. febrúar 2020. Greinargerð. Á fundi borgarstjórnarinn 5. febrúar síðastliðinn var samþykkt að borgarstjórn myndi fela umhverfis- og skipulagssviði í samráði við bílastæðasjóð að skoða bestu leiðir varðandi rekstur þeirra 7 bílastæðahúsa sem sjóðurinn rekur í miðborg Reykjavíkur. Þar með talið rekstrarútboð með það fyrir augum að bæta nýtingu, efla þjónustu og auka hagkvæmni. Einnig var lagt til að rýna fyrirkomulag rekstrarins út frá markmiðum borgarinnar varðandi stýringu bílastæða, bætta nýtingu borgarrýmisins, bílastæðastefnu og stefnu aðalskipulags. Sviðið átt að skila tillögum til skipulagsráðs og samgönguráðs fyrir 1. ágúst 2019. Ekkert hefur enn komið út úr þeirri vinnu, þrátt fyrir að tillögan hafi verið samþykkt og því telja fulltrúar Sjálfstæðisflokks æskilegt að fari verið í rekstrarútboð fyrir 3 af þeim 7 húsum sem Reykjavíkurborg rekur í dag. Rekstur þessara húsa verða boðin út eigi síðan 1. febrúar, þannig mætti bæta þjónustu við þá sem nýta þjónustu bílastæðahúsana en það einkaaðilar meiri möguleika á því að hafa sveigjanlegan opnunartíma. Við þekkjum þetta. Þjónustan er líka stundum takmörkuð sem bílastæðahúsin loka dálítið snemma meira í þessu húsi og það má alveg færa rök fyrir því að þjónustan verði bættari með því að fara í þetta. Síðan erum við tillögum að skoða útboð á rekstri sorphirðu. Tillaga að borgarstjórn samþykkja kannaverði hvort hægt verði ná hagkvæmni í rekstri sorphirðu í borginni með því að bjóða framkvæmdina. Miða skuli við það að breytingin er gerð í áfangum, byrjaði völdum hverfum og reynsla metin áður lengri haldið. Skil er að þyrfti að núverandi starfsfólk héldi störfum sínum og staðstengd réttindi þeirra fylgdu. Með könnunni mætti áætla sparnaði í framhaldinu kanna hvort draga mætti úr gjaldtöku í málaflokknum eða draga úr á umhverfisáhrifum sorpur í borginni. Síðan fylgir þessu greinargerð og við gerum betri grein fyrir því á næsta fundi eins og öllum þessum tillögum. En þarna er eitthvað sem að önnur sveitarfélög hafa gert, það er að segja að leita að hagkvæmustu leið og ég er alveg viss að Reykjavík getur gert betur í þessu. Þá erum við með tillögu að gagnaveita Reykjavíkur verði seld. Við vorum með sambærilega tillögu hér fyrr í borgarstjórn. Lagt til að gagnaveita Reykjavíkur verði seld. Sala á nettengjum
tengingu með hvorki hluta grunnrekstri Reykjavíkurborgar né hefðbundnum grunnrekstri Orkuveitunnar. Söluandvirðið verði nýtt til að lækka skuldir og fjármagnskostnað í samstæðu Reykjavíkurborgar. Síðan fylgir þessu greinargerð, við getum farið yfir það líka í seinni umræðu, en það var samþykkt hér til upprýðunar að selja alltaf 49% hlut í félaginu fyrir 7 árum síðan, þar sem að einmitt núverandi borgarstjóri kom að og þrátt fyrir þessi samþykkt borgarstjórnar hefur verið áfram fjárfest í verkefninu fyrir á 12 milljarð og það er engin ástæða fyrir borgina að halda áfram að þenja sig út, skuldsetja sig, miklu nær að draga sig úr því sem aðrir að gera og á ekki að vera frekar í gagnaveitu frekar heldur en að reka mjólkubúðu eða eitthvað annað. Borgin er með nóga verkefnum sem hún á að einbeita sér að og leyfa öðrum sem á samkeppnismarkaði að sinna hinu, hvort sem það malbikun eða gagnatengingar. Síðan erum við með tillögu jöfn fjárframlög úr borgarsjóði með börnum í grunnskóla. Þar viljum við leggja til að fjárheimildir skóla- og frístundasviðs verði hækkaðar svo unnt verði að veita jöfn fjárframlög úr borgarsjóði með hverju nemanda sem lögheimili á í Reykjavík. Þannig að þá fylgi sama upphæð opinbers fjár hverju barn í skólakerfinu óháð rekstrarformi. Þetta er jafnréttismál og við teljum að þetta muni auka sveigjanleika, sjálfstæði og samkeppni í skólakerfinu og veitir ekki af. Og enn á eftir þá skori á Viðreisn sérstaklega að taka undir þessa tillögu því að þetta er akkurat í anda þess sem Viðreisn hefur talað fyrir. En eitt er að tala og annað er að gera. Og að lokum erum við með tillögu að framlög verði jöfn borgarsjóði með börnum í leikskóla óháð rekstrarformi. Það er af svipuðum meiði. Við leggjum til að fjárheimildir skóla- og frístundasviðs verði hækkar 107 milljónir, svo unnt verði að veita jöfn rekstrarframlög og borgarsjóði með hverju barni sem lögheimili á í Reykjavík og sækir leikskóla. Þannig að sama fjárhæð fylgi barni óháð rekstrarformi. Það verði tekið af liðnum ófyrir sér. Þetta er nú okkar tillögur sem við förum nú kannski betur yfir seinni umræðu en vildum upplýsa svo að það væri ekki hægt að segja að við værum að koma með þar á síðustu stundu. Við reynum að vera málefnileg og koma hérna með fjármagnaða tillögur, sumt lítur að sparnaði, annað að sölu eigna og síðan erum við með framlög sem nýtast í það að gera skólakerfið betra, búa öldruðum og öryrkjum öruggara og betra ævikvöld og koma til móts við þarfir íbúana með því að lækka byrðarnar á þessum erfiðu tímum. Þetta eru skynsamar tillögur og ég skora á ykkur öll að taka undir þessu tillögur. Það væri gaman að því ef að borgarstjórn Reykjavík gæti tekið mið af þeim tillögum sem að við komum hér inn með, stærsti flokkurinn, og við myndum labba hér út með bætta fjárhagsáætlun. Það væri líka lýðræðislegu bragur af því að meirihlutinn hlustaði á þessar tillögur. Ég held að hann væri meirihluta meiri ef hann gerir það, en það er ekki nóg að heita meirihluti og vera með minnihluta atkvæða ef hann síðan hlustar ekki á íbúana eða hlustar ekki á þá flokka sem eru hér með í borgarstjórn. Þannig að það er einlega ósk okkar að þetta verði samþykkt sem við erum með og við höfum áhyggjur af því að borgin sé að auka við skuldir sínar þvert á það sem var lofað og þvert á það sem stendur í meirihlutasáttmálanum. Og ég vona að við bara eigum gott samtal þetta allt saman og sjálfsagt koma fleiri tillögur hér fram á þessum fundi og líka seinni fundinu sem verður í desember. En við allavega erum hér 8 borgarfulltrúar með okkar áherslur, einlæg í okkar gagnrýni og framlagningu og þetta er ekki meint neitt neikvætt þó að við gagnrýnum, það á að vera gagnlegt að gagnrýna og það er okkar upplegg hér á þessum fundi. Takk. Þá hefur Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi lokið máli sínu og næst á mælendaskrá er þá Þórdís Lóa Þórhallsdóttir borgarfulltrúi.
Forseti, góða borgarstjórn. Eitt af mikilvægustu viðfangsefnum stjórnmálana ráðstöfun almannafjár. Á hinu pólitíska sviði þá tökumst við á hvernig skipta skuli kökunni og hvað sé nauðsynlegt að fjármagna og hvað ekki. Og öll ættu við að geta verið sammála að fjármunir almennings skuli ráðstafað að ráðdeild og hagkvæmni. Til þess okkur stjórnmálafólkinu treyst og ábyrgð okkar að því sannarlega mikil. Í samstarfssáttmála meirihlutans í borginni skýrt kveðið á ábyrgan og sjálfbæran rekstur og að tryggja svigrúm til fjárfestinga. Við ætlum að tryggja góða og agaða fjármálastjórn og teljum við það sjást skýrt á þeirri áætlun sem hér liggur fyrir og hefur verið gerð. Gerð 1% hagræðingarkrafa á öll svið borgarinnar og verður afgangur að rekstri. Okkur einnig umhugað góða og ábyrga og gegnsæja stjórnsýslu, þar sem aðgengi að upplýsingum gott og ákvarðanataka byggir á gögnum. Gjöldum verður haldið í lágmarki þegar kemur á þjónustu borgarinnar og það verður áfram hagstætt fyrir barnafjölskyldur, unga og aldna að búa í Reykjavík. Tekjur vegna gjalda munu ekki hækka meira en 2,5% líkt og samið var í lífskjarasamningum í vor. Útsvar verður óbreytt. Fjárhagsáætlun fyrir 2020 sýnir hvernig meirihlutinn í borgarstjórn ætlar að standa við loforðin sín með því að veita fjármagn til þeirra verkefna. Við viljum einfalda líf borgarbúa. Við ætlum að halda áfram að brúa bilið milli fæðingarorlofs og leikskóla með því að leggja 2,6 milljarða í nýja leikskóladeildir og endurgerð skólalóða. Við munum halda áfram sumaropnunum leikskóla. Við munum stuðla að einfaldri rafrænni stjórnsýslu með styttri biðtíma líkt og gert hefur verið nú þegar með því að stytta biðtíma fjárhagsaðstoðar úr 2 vinnuvikum í 1 sólarhring og veitum við til þess 750 milljónum. Við vitum hversu mikilvæg borgarlína fyrir samgöngur á höfuðborgarsvæðinu og því verður veitt fé til hennar í samræmi við áður kynnt samkomulag. Við eflum þjónustu í hverfum borgarinnar og veitum 3,4 milljörðum í byggingu íþróttahús, sundlauga og menningarhús í Úlfarsárdal og í uppbyggingu íþróttasvæðisins í Mjódd. Við munum fjölga félagslegum íbúðum, bæði almennum félagslegum íbúðum og fyrir fatlað fólk. Umhverfismálin okkur einnig mikilvæg og verður tæpur fjórðungur fjárfestinga árið 2020 alls 4,6 milljarðar grænar fjárfestingar. Við munum líka eftir kosningaloforði okkar að lækka fasteignaskatta á atvinnuhúsnæði. Samkvæmt áætlun sem kynnt var í fyrra munu fasteignaskattar á atvinnuhúsnæði lækka úr 1,63 í 2021 og í 1,60 árið 2020. Þegar skattalækkun hefur verið náð í Reykjavík með lága fasteignaskatta á fyrirtæki verður við með 41 sveitarfélag sem verða með hærri fasteignaskatta en við. Og langflest þeirra sveitarfélaga sem lægri lítil sveitarfélög á landsbyggðinni. Þar fyrir utan reyndar Seltjarnarnes, Kópavogur og Hafnarfjörður sem verða á svipuðu róli og Reykjavík. Fyrir fundinum liggur tillaga Sjálfstæðisflokksins að lækka fasteignaskattann í 1,60% fyrir árið 2020. Ég vil þakka Sjálfstæðisflokknum fyrir stöðuga áminningu þetta góða kosningaloforð. Það gott að minna á kosningaloforð sem var lítill áhugi fyrir sumarið 2018 og sannarlega engin áhugi hjá Sjálfstæðisflokknum. Þá heyrist ekki orð lækkun fasteignaskatta frá Sjálfstæðisflokknum í borginni. En nú svo mikill áhugi á lækkun skatta að það mætti lesa sem yfirlýsingum að vilja ganga í meirihlutann og kannski bara fara úr minnihlutanum. En að öðru, efnahagsmál. Í efnahagsmálum gríðarlega margir óvissuþættir sem taka verður tillit til við þessa fjárhagsáætlun. Hagstofan spáir nú 0,2% samdrætti á þessu ári. Fyrsta ár samdráttar frá árinu 2010 og gerir ráð fyrir hóflegum bata á næsta ári með 1,7% hagvöxt. Það nokkur minni hagvöxtur en hefur verið undanfarin ár. Þetta samdráttarskeið þýðir á næsta ári munu útgjöld Reykjavíkurborgar vaxa hraðar en skattatekjur.
Það er góð hagstjórn að bæta við fjárfestingar á samdráttarskeiði í stað þess að draga úr þeim og bæta vanda almennings og fyrirtækja. Það koma meðal annars tilætluð kostnaðaráhrif kjarasamninga en einnig auknar kröfur á sviði velferðarmála. Það er gert ráð fyrir því að það sé einungis tímabundið ástand og strax árið 2021 muni hlutfall veltufjár frá rekstri aftur fara vaxandi og það verði komið í 9% árið 2023. Reykjavíkurborg þarf að vera viðbúin því að efnahagsþróun á komandi árum geti orðið önnur og verri en sú sem er spáð. Hagstofa gerir ráð fyrir fjölgun ferðamanna á næsta ári en alls óljóst með framboð á flugi til Íslands nema kannski aðeins sem fréttir dagsins eru teknar í dag. Auk þess sem blikur eru á lofti hvað varðar alþjóðlegar efnahagshorfur. Óvissa tollastríð Bandaríkjanna og Kína og Brexit eru miklar og hefur því hagvaxtarspá OECD á heimsvísu ekki verið minni í áratug. Í áratug. Við stöndum hreinlega á tímamótum núna. Aftur getur loðnan brugðist líkt og á þessu ári og þá eru óundirritaðir kjarasamningar opinberra starfsmanna þar með talið stór hluti kjarasamninga við starfsmenn Reykjavíkurborgar. Til að búa Reykjavíkurborg betur undir óvissuþætti unnum við sviðsmyndagreiningu í samstarfi við alla borgarfulltrúa og yfirstjórn borgarinnar í fyrra. Tilgangurinn með sviðsmyndagreiningunni að auka skilning á þróun sem getur orðið á ytra umhverfi borgarinnar og afleiðingum slíkrar þróunar og rekstur, efnahag og sjóðstreymi. Slík sviðsmyndagreining ekki spá framtíðina, heldur vekur nokkur til vakningar hvaða afleiðingar mismunandi þróun, bæði alþjóðlega og hér innanlands, getur haft og gerir borginni hæfari til að bregðast við þeim ógnum og tækifærum sem framundan eru. Þessar ógnir og tækifæri gætu meðal annars falist í breyttri íbúasamsetningu. Hvernig mun meðalaldurinn þróast? Hvort borgin á að laða til sín fjölbreytta íbúasamsetningu? Hvort að hér verði spekileki eða mikil nýsköpun tækniþróun og öflugt menningarstarf? Eða hvort að Reykjavíkurborg verði áfram hefðbundin bílaborg eða hér verði áhersla á fjölbreytta ferðamáta, rafknúin farartæki og hágæða almenningssamgöngur og deilihagkerfi. Við viljum að Reykjavík verði spennandi, lifandi og umhverfisvæn borg sem hugar að velferð borgarbúa og nærir þá. Fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar endurspeglar þessa sýn í fjárfestingu sínum. Búið að greina þróun til næstu 5 ára með mismunandi sviðsmyndum í huga og verður því hægt að bregðast við ef þróun verður ekki okkur hagfelld. En förum aðeins í fjárhagsáætlun 2020. Eins og fram kemur í frumvarpa fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar gert ráð fyrir 24,9 milljarða afgangi á rekstri, án fjármagnsliða og alls 12,9 milljarða afgangi af rekstri samstæðu á næsta ári. Þetta eru 2 milljörðum betri útkoma en fyrir árið 2019. Ef einungis litið til A-hlutans þó gert ráð fyrir að rekstrarniðurstaðan verði jákvæð 2,5 milljarð, sem lakara en fyrir árið 2019. En það nauðsynlegt að ganga aðeins á rekstrarniðurstöðuna til að bregðast við samdrætti í hagkerfinu. Þetta sýnir góða fjármálastjórn meirhlutans. Þar sem fjármál borgarinnar út tímabilin munu einkennast af minni sveiflum á fjármagnsliði og batnandi afkomu borgarinnar. Sterk greiðslugeta samstæðu nauðsynleg til að draga úr lausafjárhættu og skapa það svigrúm sem þarf til fjárfestinga. Í lok tímabilsins mun veltufé frá rekstri, hvort sem litið til samstæðu eða A-hluta stóraukast. Frá og með 2020 munu vaxtaberandi skuldir sem hlutfallar rekstrartekjum lækka og halda áfram að lækka út tímabilið. 5 ára áætlun borgarinnar byggist á agari og ábyrgri ráðstöfun fjármuna til að veita góða þjónustu með sem hagkvæmastum hætti. Með skýrri framtíðarsýn í fjármálum lagður grunnur að auknum lífsgæðum borgarbúa. Langtímamarkmið í 5 ára áætlun fyrir A-hluta Reykjavíkurborgar byggist á 5 grunnstefnum. Sjálfbærum grunnrekstri, sjálfbæri fjármögnun fjárfestinga, stöðuleika, greiðsluhæfi og fjárhagslegu gegnsæi. Framtíðarsýn þessa meirhluta öguð, hún ábyrg, ráðstöfun fjármuna með sjálfbærni í rekstri og fjármögnun fjárfestinga að leiðarljósi. Svið og stofnanir fá auknar fjárheimildir til að mæta magnaukningu í rekstri. Áætlun kjarasamningsbundnum hækkunum í launum og vegna verðlagshækkana í öðrum rekstrarkostnaði en taki jafnframt á sig 1% hagræðingarkröfu. Til samræmis við þau loforð sem gefin voru vegna lífskjarasamninga munu tekjur Reykjavíkurborgar vegna gjaldskrárhækkana ekki hækka meira en sem nemur 2,5%.
Í heild verða fjárfestingar 23% af tekjum, stærstu hluti fjárfestinga verður í A-hluta, Orkuveitunar og hjá félagsbústöðum. Bætt verður í fjárfestingar A-hluta frá árinu 2019 og fjárfesting og framkvæmda áætlun gerir ráð fyrir 19,6 milljörðum sem aukning 725 milljarða frá raunútkomu þessa árs. Af þessum 725 milljónum verða 240 milljón króna aukning í byggingaframkvæmdir og 520 milljón króna aukning í gatna- og umhverfisframkvæmdir. Við munum svo halda áfram að fjárfesta á árunum 21 og 22 en á síðustu árum tímabilsins mun fjárfesting fara minnkandi enda ríkir alltaf ákveðin óvissa langt inn í framtíðina. Með öllum þeim fyrirvarum sem að langtímaspár eru alltaf. Fjármögnun framkvæmda verður að hluta til með nýjum lántökum. Miðað er við 70% eigið fé í fjárfestingum, þannig að lántaka verði einungis 30%. Þetta verður að hafa í huga að á árunum 20 til 24 verða afborganir lána og niðurgreiðslu skulda hærri en nýjar lántökur. Í samstæðunni allri verða afborganir 98 milljarðar en lántökur verða 83,7 milljarðar. Þetta þýðir að Reykjavíkurborg mun á tímabilinu greiða niður að lánum sem nemur lántökum. Þrátt fyrir lántökur á næsta ári verður Reykjavíkurborg langt undir þeirri skuldaviðmið sem skilgreindar eru í 64. grein sveitarstjórnarlaga frá 2011. En hvernig borg viljum við? Viðreisn vill frjálslynda, jafnréttissinnaða og alþjóðlega borg. Við viljum að borgin sem vel rekin og þjónusta við íbúa sé í fyrirrúmi. Fyrir borgarstjórnarkosningar gaf Viðreisn mörg loforð sem við erum stolt af og þurfum ekki að hlaupa í felur með. Við viljum nota hvert tækifæri til að draga fram þessi loforð og spyrja okkur hversu langt erum við komin til að uppfylla þau. Við viljum einfalda stjórnsýsluna og gera hana rafræna, stytta biðtíma og fækka eyðublöðum. Við viljum brúa bilið milli fæðingarorlofs og leikskóla. Við viljum hafa leikskóla opna yfir sumari til að það verði einfaldara fyrir fjölskyldur að skipuleggja orlof sitt. Við viljum einfalda veitingu byggingaleyfa til að gera það ódýrara og byggja í Reykjavík. Við viljum styðja við atvinnuuppbyggingu í hverfum til að færa þjónustu nær íbúum. Við viljum lækka fasteignaskatta á atvinnuhúsnæði úr 1,65% í 1,60% til að vinnustaðir vilji vera í Reykjavík. Við viljum að borgarlína og nýtt og afkastamikið kerfi almenningssamganga fyrir höfuðborgarsvæði verða að veruleika. Við viljum að vinsælustu strætóleiðirnar keyri á 7,5 mínútna fresti yfir háannatíman, hið minnsta, og við viljum lausnir á borð við stokka til að fegra nærumhverfið og bæta umferðarflæðið. Við viljum fleiri hjólastíga og við viljum gefa þeim falleg nöfn. Við viljum sjá nýjar íbúðir í hverfum við Elliðaárvog, í Ártúnsvefða og Keldum og við viljum að uppbyggingu í Úlfarsárdal verði kláruð með við núverandi áætlun. Við viljum halda áfram þéttingu byggðar í Reykjavík. Við viljum fjölga félagslegum íbúðum. Við viljum fjölga sértækum búsetuúrræðum fyrir fötlað fólk. Við viljum jöfn laun óháð kyni og við viljum leiðrétta laun kvennastétta og við viljum að borgin sé rekin með afgangi og fjárfestingar séu ábyrgar. Það er gott fyrir Viðreisnarkonuna að anda þess aðeins inn. En hvað erum við að gera? Við í Viðreisn teljum mikilvægt að tryggja ábyrga fjármálastjórn Reykjavíkurborgar og að borgin verði rekin með ábyrgum og sjálfbærum hætti. Á næsta ári verði því aðeins hægt á rekstri borgarinnar og gerð krafa 1% hagræðingu. Þvert yfir allan rekstur borgarinnar. Þetta þýðir samt sem áður ekki stöðnun hjá Reykjavíkurborg. Annars vegar er svigrúm tryggt til fjárfestinga og áframhaldandi uppbyggingu eins og fram hefur komið. Hins vegar verða breyttar áherslur í rekstri sem gerir það mögulegt að takast á við ný verkefni. Við forgangsröðum í fjárhagsáætlun 2020 og 5 ára áætlunum er sótt fram á mörgum sviðum. Með fjárhagsáætlunni er fjármagn tryggt til að stíga stór skref. Við ætlum að betrumbæta þjónustu í samræmi við þjónustustefnu borgarinnar. Það þýðir að byggt er á aðferðafræði notendamiðaðrar hönnunar þar sem þarfir notandans eru alltaf í forgrunni. Lykilatriði er að setja sig í spor notenda og fyrirtækja og leysa þau vandamál sem uppkoma til að gera reynslu íbúa og fyrirtækja í Reykjavík betri. Rafræn þjónustumiðstöð Reykjavíkurborgar sem starfar þvert á svið borgarinnar byggir á rafrænni sjálfsafgreiðslu sem sparar öllum skrefin. 160 milljónir munu fara í að rafræða umsóknarferla til að einfalda líf borgarbúa. Samfélagi sem við búum í er síbreytilegt og í stöðugri þróun og það sem betur fer. Tækninni fleygir áfram
Aðgengi að upplýsingum eykst og örar breytingar verða á framboði eftirspurn þjónustu og þannig mætti lengi telja. Fyrir ekki svo löngu þurfti að hringja og panta pizzu. Nánast ómögulegt var fyrir viðskiptavin að fylgjast með ef breyting varð á biðtíma. Nú er þetta gert á netinu og við fylgjumst með hverju skrefi. Þegar ég tók mitt fyrst íbúðalán, þá þurfti ég að mæta á fundi og sendast til með alls kyns gögn áður en að viðtók biðstaða eftir niðurstöður og greiðslumati. Og í raun ekki heldur svo langt síðan að nánast eina leiðin til að ferðast til útlanda eða út fyrir landsdelina var með því að treysta alfarið á ferðaskrifstofur áður en haldið var á stað með landakort. Þetta eru bara 3 einföld dæmi úr lífi okkar allra. 3 dæmi þjónustu sem hefur breyst gríðarlega á síðustu árum. Tækniþróun er vissulega algjör grunnforsenda. Ekkert hefði gerst ef ekki væri fyrir meðvitaðar ákvörðunum að leggja upp í vegferð til að auka þjónustu. Og þó Reykjavíkurborg sé ekki fyrirtæki á samkeppnismarkaði, þá má vel færa rök fyrir því að okkur gildi sömu lögmál. Allt í kringum okkur eru sveitarfélög sem tilbúin að taka á móti fleiri íbúum og fleiri fyrirtækjum. Við eigum ekki bara að leggja áherslu á góða þjónustu af því að aðrir gera það og að kröfur íbúar eru aukast. Við eigum að gera það af því að við höfum metnað til að vera í fararbroddi. Reykjavíkurborg, höfuðborg landsins, á einfaldlega að vera fremst í flokki þegar kemur á góðri þjónustu við íbúa. Við eigum að vera leiðandi í þróun rafrænna lausna og skýrum þjónustuviðmiðum. Við eigum að mæta þörfum borgarbúa og fækka skrefum og stytta bið. Við eigum að einfalda líf bæði íbúa og fyrirtækja. Þjónusta borgarinnar við fólk sem að opna ný fyrirtækja á að vera framúrskarandi. Útgáfa leyfa á að vera sneggri og einfaldari og í Reykjavík á að hvetja til atvinnu og verðmætasköpunar. Þess vegna ættum við að taka stór skref í tæknilausnum til hægðarauka fyrir íbúa og fyrirtæki borginni. Nú þegar búið að taka upp rafrænar lausnir til þess að sækja fjárhagsaðstoð og þjónustu við fatlað fólk. Nú þegar. Þetta byrjað. Lestin farin á stað og hún verður ekki stoppuð. Með því að rafvæða fjárhagsaðstoð umsóknarferlið orðið mun einfaldara fyrir notanda og afgreiðslutími umsókna hefur styst og að meðaltali 8 dögum í 24 klukkustundir. Og markmiðið að 90% allra umsókna fjárhagsaðstoð árið 2020 verið rafrænar, sem gerir vinnslu þessara umsókna einfaldari bæði fyrir notendur og fyrir kerfið. En við viljum ganga lengra í rafrænni þjónustu fyrir íbúa og fyrirtæki, einfalda alla ferla fyrir notendur og gera þá skilvirkari. Því hér lagt til að leggja heilmikla fjármuni í upplýsingakerfi eða alls 558 milljónir. Stærsti hluti þess verður í að byggja upp nýtt upplýsingastjórnunarkerfi sem mun gera sviðum og stofnunum borgarinnar auðveldara fyrir að sækja upplýsingar sem eru til staðar og rafræða umsóknarferla. En við viljum ekki bara einfalda þjónustuna. Við viljum líka einfalda lífið fyrir fjölskyldur í borginni. Við ætlum að tryggja fjármagn í að brúa bili milli fæðingarorlofs og leikskóla. Við vitum hversu mikið forgangsefni það fyrir foreldra að geta treyst á leikskóla borgarinnar og þurfa ekki að standa í alls kyns reddingum fyrstu mánuði eftir að fæðingarorlofi lýkur til þess að geta búið sig til vinnu aftur. Og jafnvel þurft að fresta þess að snúa aftur til vinnu vegna þess að bilið ekki brúað og daggæsla fæst ekki. Meirhlutinn hefur lofað að fjölga leikskólarýmum á næstu 4 árum 700 til 750 pláss. Áætlun að bjóða öllum börnum 12 mánaða og eldri leikskólavist fyrir lok ársins 2023. Sú áætlun gengur vel. Fjárhagsáætlun meirihlutans gerir ráð fyrir 2,7 milljarða fjárfestingu til að byggja leikskóla, endurgera leikskólalóðir. Við ætlum að byggja nýja leikskóla við Kirkjusand, við Njálsgötu, við Vogabyggð og í Skerjafirði. Með þessum byggingum bætast við 396 dagvistunarpláss. Þá verða viðbyggingar reistar að minnstakosti 5 leikskóla þar sem mikil eftirspurn eftir rýmum og mun árið 2020 og 2021 bætast við pláss fyrir 137 börn. Þegar hafa nýja leikskóladeildir verið opnaðar í færanlegu húsnæði. Við ætlum að tryggja sumaropnun leikskóla í hverfum til að mæta fjölbreyttum þörfum fjölskyldna og höfum tryggt til þess fjármagn. Þetta verkefni hófst nú síðasta sumar sem tilraunaverkefni og verður haldið áfram. Við erum að innleiða menntastefnu í grunnskóla borgarinnar og höfum tryggt til þess fjármagn. Menntastefnan sem samþykkt var fyrir ári síðan hófst með innleiðingu í desember síðastliðnum með stofnun nýsköpunarsmiðju menntamála. Með menntastefnunni viljum við ná víðtækri samstöðu framtíðaráherslur í skóla og frístundastarfi Reykjavík og skerpa forgangsröðun mikilvægustu umbótaverkefnanna. Leiðarljós stefnunar að barnið sé virkur þátttakandi að menntun barna og að menntun barna skuli beinast að rækta persónuleika, hæfileika og andlega og líkamlega getu þeirra.
Á næsta ári verður einnig sett fjármagn í hönnun nýrra skóla í borginni til að mæta þéttingu byggðar. Skólar í Skerjabyggð og Vogabyggð verða á teikniborðinu. Við viljum efla velferðarþjónustu og félagslegt húsnæði. Fram til ársins 2024 mun íbúum félagsbústaða fjölga 653. Sérstaklega verður fjölga 2 og 3 herbergja íbúum. Á næsta ári verður fjölga 125 íbúðir með fjölgun almennilega félagslegra íbúða og fyrir fólk með fötlun. Þá munu 2 ný heimili vegna sértæks húsnæðisúrræðis opna, auk smáhýsa og nýs úrræðis fyrir tvígreinda konur. Í samræmi við þjónustustefnu borgarinnar mun velferðarsviðið sækja fram í stafrænni umbyltingu og markmið næsta árs að rafræða umsóknir vegna skólaþjónustu og samstarfsnets. Við ætlum að tryggja fjárfestingar í íþróttamannvirkjum í austurhluta borgarinnar. Það hefur verið mikil eftirvænting fyrir uppbyggingu í Ölfusárdal. Við Úlfarsá að rísa menningarmiðja Grafarholts og Úlfarsárdals með uppbyggingu leikskóla, grunnskóla og frístund. Á næsta ári mun Reykjavíkurborg veita 2,7 milljörðum í byggingu menningarhús, íþróttamiðstöðvar og sundlaugar við Úlfarsárdal. Í sumar samþykkti borgarráð að við sundlaugina muni rísa 7 metra há vatnsrennirbrot sem án efa mun kæta margan sundlaugargestin. Á þessu ári höfum við veitt 800 milljónum í uppbyggingu íþróttamannvirkja í Mjódd og munum halda þeim fjárfestingum áfram á næsta ári með 700 milljóna króna fjárfestingu. 519 milljónir verða settar á skíðasvæði í Bláfjöllum og Skálafelli. Við ætlum einnig að tryggja að 20% fjárfestinga verði grænar fjárfestingar á grundvelli aðalskipulags. Það því sérstök ánægja að draga fram mikilvægi fjárfestinga í umhverfi í þessari fjárhagsáætlun. Rétt tæpur fjórðungur fjárfestingaahlutans, alls 4,6 milljarðar verða grænar fjárfestingar. Þessar grænu fjárfestingar má finna víða í frumvarpi á fjárhagsáætlun fyrir 2020, meðal annars í friðun grænna og opinna svæða, þéttingu byggðar, almenni samgöngum, vistvænum lausnum í sorphirðu, hjólreiðaáætlun, kröfum vistvænar lausnir við nýbyggingar. Á næstu 5 árum gerum við ráð fyrir að ekki minna en 24% fjárfestinga verði grænar fjárfestingar. Þannig viljum við sýna í verki ábyrgð borgarinnar í umhverfis- og loftslagsmálum með því að stuðla að orkuskiptum í samgöngum, vistvænum byggingum og í grænum vexti. En snúum okkur aðeins að atvinnulífinu. Við ætlum að endurskoða atvinnustefnu borgarinnar með áherslu á fjölbreytileika, sjálfbærni og samkeppnishæfni. Frá því í lok síðasta árs hef ég átt samtal við atvinnulífið sem markar upphaf að víðtækara samráði. Á þessum fundum var meðal annars kallað eftir hugmyndum hvernig væri hægt að bæta samtal borgarinnar og atvinnulífs og móta ferli til að bæta afgreiðslu og þjónustuveitingu borgarinnar. Markmið með þessu verkefni var að borgin geti betur skilið þarfir og væntingar atvinnulífsins. Með því að hlusta og veita fyrirtækjum, líkt og íbúum, skjóta og skilvirka og hnökralausa þjónustu borginni á borginu auðveldara með því að laða til sín og halda í kraftmikil fyrirtæki. Samtalið langt komið og það hefur verið afar ánægjulegt að sjá hversu viljugt atvinnulífið að taka þátt. Megin skilaboðin hafa snúið að því að tryggja notendamiðaða nálgun, skilvirka og stafræna þjónustu og það sé skýr ábyrgð innan kerfisins. Að þjónusta við atvinnulífi verði verkefni borgarinnar í gegnum notendamiðaða nálgun. Það verði einnig rætt að atvinnulífi fái virka tengilið til að leiðbeina fyrirtækjum að halda utan öll samskipti og mikil áhersla atvinnulífsins á stafrænar leiðir til að auka skilvirkni og einfalda aðgengi. Einnig sendir atvinnulífi skýr skilaboð að formgera verði samskiptin, upplýsingar frá borginni verða að vera skýrar, aðgengilegar og ekki síst tímalegar. En við ætlum líka að fara í uppbyggingu. Við ætlum að byggja upp vistvænar samgöngur og fyrstu áfanga borgarlínu. Það afar ánægjulegt að skrifa var undir samgöngusáttmála ríkisins og sveitarfélagana á höfuðborgarsvæðinu sem tryggir uppbyggingu borgarlínu, hjólastíga, heildstæða ljósastýringu og stokka til að bæta umferðarflæði. Í samræmi við þann sáttmála mun Reykjavík tryggja 565 milljónir á ári sem hlut borgarinnar. Borgarlínan nauðsynleg til að tengja stórhverfi borgarinnar saman á vistvænan hátt og gera þannig mönnum kleift að breyta ferðavenju sínum og gera þær grænar. Nú nýlega kynntu Landsvirkjun, Strætó og samtök sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu og Vegagerðin samstarf greiningu og hentugasta orkugjafa borgarlínunnar. Markmiðið að orkugjafinn verði vistvænn og hann verði innlendur. Þar koma ýmsir möguleikar til greina svo sem vetnir, rafhlöður og metan. Það sem mikilvægast að borgarlínan mun ekki fela í sér útblástur gróðurhúsalofttegunda. Án borgarlínu mun Ísland ekki standa við skuldbindingar sínar til 2030 samkvæmt Parísarsamkomulaginu.
Þétting byggðar og breyttar samgöngur eru því lykilverkefni þessara meirihluta sem leggur áherslu á loftslagsmál. Þá erum við að fjölga hleðslustöðvum í borgarlandinu, auka merkingar á hjólastígum og bæta umhverfið til muna í kringum sundlaugar. Þétting byggðar er víða að verða að veruleika. Má þar líta til nýs miðborgarhluta hér við Hafnartorg sem er að færast í líf með opnun versluna, þjónustu og íbúa og ekki síst torga. Framkvæmdir eru hafnar í Vogabyggð, Bryggjuhverfi stækkar, það fjölgar í Árbæ, Breiðholti og Grafavogi, svo eitthvað sé nefnt og einnig mikil uppbygging í Úlfarsárdal. Fjöldi íbúa sem byggðar eru af húsnæðisfélögum án hagnaðarsjónarmiða rísa nú alla borg þar sem blöndu byggðar er lykilatriði. Uppbygging hefur í för með sér mikil tækifæri til vaxtar. Hún bætir samkeppnishæfni borgarinnar og eykur lífsgæði borgarbúa. Við ætlum að tryggja agaða og góða fjármálastjórn og teljum við það sjást skýrt á þeirri áætlun sem hér liggur fyrir. Ábyrgur rekstur með aðhaldi og hagræðingu upp á 1%, kraftur settur í uppbyggingu borgarinnar og fjárfestingar, aukning sett í uppbyggingu leikskóla og skóla, aukning sett í viðhald bygginga borgarinnar, aukning í uppbyggingu á velferðarþjónustu, skulda viðmið langt undir lágmarki, nettó lækkun skulda á tímabilinu 2024 og kraftur settur í grænar fjárfestingar. Við sem myndum meirihluta 4 flokka, Samfylkingar, Viðreisnar, Pírata og Vinstri grænna höfum sammælst að gera góða borg betri. Við viljum leggja alúð við verkefni framundan enda snerta þau fólk og umhverfi beint með einum og öðrum hætti og hafa áhrif á líf okkar og vellíðan. Að því marki stefnum við saman. Þá hefur Þórdís Lóa Þórhallsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og þá tekur næsti máls borgarfulltrúi Dóra Björt Guðjónsdóttir. Forseti, kæra borgarstjórn. Skilaboð geta bara batnað með hrynjanda og rými. Ég vona að þið kunni að meta smá af góðu gríni. Góða ferð og gangi ykkur vel. Með betri þjónustu, borgin okkar verður vænni, tökum nokkur stökk svo hún verði líka grænni. Á forsendum íbúanna með róttækni að vopni, skiljum við fortíðina, við þurfum framsækni. Með öflugum aðgerðum gegn heimilisleysi, okkar kæra fólki þannig reddum eigin pleysi. Húsnæði fyrir alla og öll höfuð undir þök. Við vinnum hörðum höndum til að stoppa í þessi göt. Göngu götur fyrir alla, við viljum ganga og hjóla. Legg skólar til að læra, til að gleðjast, til að róla. Af krafti skulum efla fólksins ör og frjálsa flæði. Með menntastefnu styrkjum við svo okkar lýðræði. Áhersla á nýsköpun og með því mögnuð svið. Faglegri vinnubrögð og við horfum fram á við. Hendum breytingum frá 2007, meira af því nú í fjárhagsáætlun númer 2. Aukum jafnrétti því rétturinn okkar. Skýrt umburðarlyndi okkur góða fólkið lokkar. Valdefling íbúa í íbúaráðum, fræjum breytinga og nýjunga við stráum. Skjalakerfi fáum við nú öflugt og nýtt. Búin að bíða ansi lengi en margt verður títt. Komin tími á að rafrænt taki völdin. Eftir hverju að bíða, það 21. öldin. Notenda væn svo munar við svo sannarlega verðum. Með þeim pælingum nú stjórnkerfið við herðum.
Snjall borgin fyrir og nú opnar huga vor og hjarta. Höldum áfram að þróa fyrir framtíðina bjarta. Græna netið kemur með náttúruna flott og fína. Þar að auki betri strætó okkar kæra borgarlína. Fetum nokkur skref í átta meiri skilun og flokkun. Gas og jarð og lífrænt og við loftslagsmálin rokkum. Evrópu peningar fyrir orku skipti í samgöngum. Með breyttum ferðavenjum áfram keik við göngum. Megum engan tíma missa minkum kolefnisins spor. Það sem núna þörfnumst við kjarkur, styrkur og þor. Sækjum að verða Evrópunnar græna borg. Grænt eykur lífsins gæði bæði göturnar og torg. Reykjavíkin vaks og dafni eins og fegursta jurt. Þéttum byggð, lífgum við og svo flugvöllin burt. Þá hefur borgarfulltrúi Dóra Björt Guðjónsdóttir lokið máli sínu og þá tekur til máls borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti, borgarstjórn, áheyrendur. Já, hér erum við að ræða fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar fyrir árið 2020 ásamt 5 ára áætlun Reykjavíkurborgar fyrir árið 2020 til 2024. Með leyfi forseta þá ætla ég að fá að lesa eitt af okkar aðal hlutverkum en í greinargerð með frumvarpi af fjárhagsáætlun stendur með leyfi forseta. Grundvallar hlutverk A-hluta Reykjavíkurborgar að veita íbúum Reykjavíkur góða þjónustu með sem hagkvæmustum hætti og leggja með skýrri framtíðarsýn í fjármálum grunn að auknum lífsgæðum borgarbúa til lengri og skemmri tíma. Þannig að við eigum að veita góða þjónustu og leggja grunn að auknum lífsgæðum með skýrri framtíðarsýn í fjármálum. Þar finnst mér nauðsynlegt að við ræðum þætti eins og ábyrga fjármálastjórn í launamálum. Reykjavíkurborg einn af stærstu vinnustöðum landsins með 9.000 manns sem starfa hér, en ég get ekki séð að við séum með neina heildræna launastefnu sem skoða launamálin í heilsinni. Á meðan það hefur ekki verið samið við hina lægst launu í borginni, sjáum við að hinir hæst launu sem starfa hér hjá borginni eru með margfalt hærri laun. Það ábyrg fjármálastjórn? Fjármunum best varið á þann veg? Þurfum við ekki að taka umræðu hvað telst vera ásættanlegt launabil innan borgarinn í heilsinni sem einn vinnustæður? Nú höfum við sósíalistar lagt fram ýmsar tillögur sem snúa að því að ræða þessi mál og skoða þau í samhengi, en þær hafa ekki fengið hljómgrunn, en þetta allt þættir sem ég tel nauðsynlegt að skoða þegar fjármál borgarinnar eru til umræðu og ég tel þetta sérstaklega mikilvægt þegar kemur að því að vera með skýra framtíðarsýn í fjármálum og leggja grunn að auknum lífsgæðum. Og ég spyr á hvaða vegferð erum við þegar borgin getur ekki samið við hina lægst launuðu og það talað hér í greinargerð að það stór óvissu þáttur að það eigi eftir að semja við opinbera starfsmenn og við vitum að það eftir að semja við marga sem starfa hjá Reykjavíkurborg. Það talað aukin lífsgæði og kjaramál og það eftir að semja við marga sem vinna fyrir borgina og hér erum við einmitt að ræða fjármál borgarinnar og hvernig eigi að skipta kökunni og þá enn eftir að semja. Þannig að ég spyr, getur einhver upplýst mig stöðu mála í þeim efnum og spyr þá vonandi og getur fengið svar á milli umræðna. En með leyfi forseta þá ætla ég að fá að lesa frá, mér finnst þetta tengjast þessari umræðu sem við erum að ræða hér og með leyfi forseta þá ætla ég að fá að lesa frá samningavefsíðu Eflingar, en þar stendur: Efling hefur sitið nokkra fundi með Reykjavíkurborg. Engin árangur hefur náðst sem höndur á festandi. Samninganefnd Eflingar ekki vongóð að sú nálgun sem ríkt hefur á fundum skili árangri. Deilunum að vísa til ríkissáttasemjara 17. september.
Það hefur komið samninganefnd Eflingar verulega óvart að sjá afstöðu borgarinnar til styttingu vinnuvikunar. Væntingar stóðu til þess að raunstyttingu á vinnutíma var að ræða, enda hefur Reykjavíkurborg verið í fararbroddi tilraunaverkefnis þannig styttingu með mjög góðum árangri. Þessum árangri hefur Reykjavíkurborg hampað á málþingum og fundum. Einnig má nefna að í aðdraganda síðustu borgarstjórnarkosninga töluðu allir flokkar sem nú sitja í meirihluta fyrir raunstyttingu vinnuvikunar. Í krafti þeirra loforða til starfsmanna og íbúa borgarinnar fara þessi flokkar nú með völd í borginni. Þetta þá formleg spurning sem ég legg fram og væri til vonandi að fá fram svör á milli umræðna. Mér finnst þetta skipta miklu máli hér að því það er verið að tala stöðu kjarasamninga hér í greinagerð og þetta talað sem stór óvissu þáttur hér í launamálum, þannig að mér finnst þetta vera eitthvað sem að þurfa að ræða og fá svör hver staðan er. Nú svo talað ákveðin langtíma markmið, skuli mynda forsendur 5 ára áætlunar A-hluta. Það talað sjálfbæran grunnrekstur í greinagerð með frumvarpi að fjárhagsáætlun fyrir árið 2020 og þar vil ég að sjálfsögðu minna á mikilvægi þess að leggja útsvar á fjármagnstekjur. Það er ekki hægt að reka borg án þess að innheimta gjöld frá þeim með hæstu tekjurnar en rukka bara slíkt af þeim sem hafa launatekjur eða eru með tekjur frá almannatryggingum. Og hér hefur verið lögð fram til að útsvari og þar kemur fram með leyfi forseta 83% af útsvarsstofni Reykjavíkurborgar er tilkomin vegna launagreiðsla einstaklinga á vinnumarkaði og 17% má rekja til annarra greiðslna svo sem lífeyrisgreiðslna, örorkubóta og atvinnuleysisbóta. Tvær mikilvægustu forsendur áætlana útsvarstekjur eru því þróun launa og vinnumagns í Reykjavík. Nú við vitum það að útsvarið er einn veigamesti tekjustofn sveitarfélaganna og þarna sjáum við bara svart á hvítu að 83% útsvari er komið frá launafólki en 17% þá frá öðrum, svo sem þeim sem eru á örorkubótum, fá tekjur frá lífeyrisgreiðslum eða atvinnuleysisbótum. En við vitum að þeir aðilar eru oft mjög tekjulágir og það er þarna 0 sem við sjáum þá að væntanlega er í útsvari frá fjármagnstekjum. Þeir einstaklingar sem hafa oft mjög háar tekjur í formi fjármagnstekna og lægra launatekna og nota þjónustu borgarinnar til jafns á við aðra borgarbúa, greiða lítið sem ekkert til borgarinnar í formi útsvars, þar sem ekkert útsvar er lagt á fjármagnstekjur, líkt á launatekjur og eins og þið hafið oft heyrt mig segja, þá tel ég gríðarlega mikilvægt að koma því á og slíkt yrði mikilvægir tekjustofn sveitarfélagana og líka sanngirnismál að hér greiði allir af tekjum sínum til sveitarfélagsins sem þeir búa í. Og það er þó gott að það hafi verið samþykkt að vinna áfram með tillögu okkar sósíalista útsvar á fjármagnstekjur og svo tillaga hafi verið tekin til nánari skoðunar. En mér finnst svona að við dálítið vera að byrja á öfugum enda þegar við sitjum hér og ræðum hvernig að skammta fjármagni á ólíka liði, þegar sviðin fá ákveðin fjárhagsramma, þegar við vitum að það er miklu meira sem við eigum að vera að gera og vitum að það er meira sem við þurfum að vera að gera í verkefnum borgarinnar en höfum ekki leitast nægilega mikið við að styrkja tekjugrunna borgarsjóðs út frá til dæmis útsvarsmöguleikum sem ég nefndi hér áðan og þess vegna minni ég hér með á þá tillögu okkar og vona að við sjáum bráðlega þá umsögn og næstu skref eru varða ferlið í kringum útsvar og fjármagnstekjur svo við þurfum ekki vera að skammta fjármagn á ólíka liði þegar við vitum að við þurfum meira fjármagn til að sinna þeim gríðarlega þeim mikilvægi verkefnum sem við þurfum að vera að sinna hér í borginni að því að núna er það þannig að ef við erum þá kannski með breytingatillögur eða viljum leggja til eitthvað fjármagn fari á ákveðin verkefni að þá í rauninni erum við alltaf að forgangsraða þannig að maður vill ekki vera að leggja til kannski að eitthvað ákveðið verkefni fái hér forgang og kostnað annarra verkefna sem eru jafn mikilvæg. Nú undir liðnum sem fjallar sjálfbæra fjármögnun fjárfestinga þá stendur þar með leyfi forseta að fjárfestingar A-hluta skulu almennt fjármagnar að rekstri að teknu tilliti til reglulegra tekna af gatnagerðargjöldum og sölu lóða og með sölu lóða þá eru við væntanlega að vísa til byggingaréttargjalds og við vitum það að þetta er sveiflukenndur liður en þarna vil ég þá spyrja svona hversu mikið er verið að treysta á
þá sölu lóða byggingarréttargjald sem fjármögnunar leið. Að því við vitum það að sala byggingarréttargjalds hefur verið stór liður í jákvæðri afkomu borgarinnar, en þetta fer eftir mörgum þáttum eins og farið var inn á áðan og borgarstjóri Dagur B. Eggertsson fór yfir þetta áðan, en svona mín sósíalíska sýn eins og ég sé þetta, þá sala byggingarréttar svona eins og gjaldtaka á eignum almennings. Áður fyrr þá var lóðum úthlutað til þeirra sem að ætluðu sér að byggja sér upp heimili á þessum staðsetningum, en núna þær seldar í útboði og ég svona tel að við getum ekki verið að treysta sölu byggingarréttar sem uppsprettu tekjulindar og spyr svona hver framtíðarsýnin í þessu. Litið svo á að þetta hefur að tryggja jákvæða rekstrar afkomu borgarsjóðs til lengdar, því að þetta hefur verið stór liður í því. En eins og við vitum að þá áður var lóðum úthlutað til þeirra sem að höfðu áhuga á að búa þar. Í stað þess að lóðir fóru þá til hæstbjóðanda með mesta fjármagnið. Þannig ég skil ekki af hverju við getum ekki frekar farið í þá átt að úthluta lóðum til húsbyggjanda, verkamannabústaða, byggingarsamvinnufélaga eins og til dæmis byggingarsamvinnufélaga leigjenda, og þá fer uppbyggingi fram á forsendum þeirra sem munu koma til með að búa þar, og þannig getum við verið að tryggja skref í átt að ennþá svona aukinni félagsvæðingu húsnæðiskerfisins. Og svo ennþá meira húsnæði, að þá einmitt í greinagerðinni með leyfi forseta stendur: Reykjavíkurborg hefur undanfarin ár stutt vel við uppbyggingu á félagslegu leiguhúsnæði fyrir þann hóp sem ekki getur séð sjálfum sér og sínum fyrir húsnæði. Nú eins og staðan í dag, með við núverandi tölur inni á Velstad, tölfræðivef Reykjavíkurborgar, þá kemur fram að 752 sjá biðlista eftir félagslegri leiguíbúð. Mér finnst ekki endurspegla góðan stuðning við uppbyggingu á félagslegu leiguhúsnæði. Svona mínu mati þá hefur orðræða meirihlutans lagt höfuð áherslu á að árangur hafi náðst í því að stytta biðlistan, en ég sé hvað eru margir ennþá á honum. Það ennþá 752 einstaklingar að bíða, og þar af eru 191 að bíða eftir 3 herbergja eða stærri íbúðum. Ef við tökum þeir sem að bíða eftir 3 herbergja íbúð eða 4 herbergja íbúð eða stærri. Þannig að það má áætla að það séu barnafjölskyldur. Þannig að fjöldin sem að bíða eru miklu fleiri en þá 752 einstaklingar. Þar með talið eru börn að bíða. Þannig að þegar talað að það hafi verið stutt vel við uppbyggingu á félagslegu húsnæði, þá finnst mér ekki endurspeglast í þessum tölum, því það margt eftir, margt sem þarf að gera, og við verðum að tryggja að þeir einstaklingar sem geta ekki séð sér og sínum fyrir húsnæði komist í öruggt skjól. Í tengslum við það þá ég með spurningar sem tengjast biðlistanum. Nýjar reglur félagslega leiguíbúðir voru samþykktar í maí 2019 en tók ekki gildi fyrir einhverju síðar, með minnir að það hafi verið í júní. Ef við skoðum fjölda biðlista eftir félagslega leiguíbúð í apríl 2019 þá var fjöldin 876. Svo fyrir talan lækkandi og í nóvember 2019 þá eru 752 einstaklingar á biðlista, þannig að það eru 124 færri á biðlista. Og svo ef við tökum saman fjölda úthlutana fyrir alla mánuðina frá apríl til september, þá heildafjöldi úthlutana 76 íbúðir, en það vantar þarna inn tölur fyrir úthlutanir í október og nóvember sem skiljanlega ekki komnar inn. Og ég hef lagt inn fyrirspurn þetta fyrir einhverju síðan, hvort einhver hafi þá mögulega fallið af biðlistanum í kjölfar áherslubreytinga í nýjum reglum. En ég kalla það eftir upplýsingum að milli umræðna hversu margir hafi fengið úthlutað í október og hvort að öll fækkun á biðlista sé tilkomin vegna úthlutana, eða hvort það sé mögulega einhverjar aðrar skýringar eða hægt að fá fram þær upplýsingar. Nú eins og við vitum að þá eru félagsbústaðir B-hluta fyrirtæki og sem með leyfi forseta teljast fjárhagslega sjálfstæð fyrirtæki og rekstrar einingar sem að
hálfu eða meiri hluta er í eigu borgarinnar. Það er að segja félag sem sér félagslega leigu íbúðir borgarinnar á að vera fjárhagslega sjálfstætt fyrirtæki. Hvernig gengur sú mynd upp? Ég veit að Reykjavíkurborg hefur veitt félagsbústöðum framlag en í grunninn þá bara sé ég ekki að gangi upp. Þetta er ábyrgð borgarinnar, það er ekki að segja félagsbústaðir og sá tekjugrunnur, það er að segja leigutekjur frá íbúðum sem eru tekjulágir borgarbúar eigi að vera grunnurinn sem haldi uppi þessari ábyrgð og fjárhagslegri sjálfbærni. Við berum hér ábyrgð fyrir því að tryggja að þeir sem að bíða eftir öruggu húsnæði komist í öruggt skjól en sé ekki að bíða til lengdar. Og svo eru margir sem að komast ekki einu sinni á listan, þeir sem uppfylla ekki skilyrðin en eru samt í brýnni þörf fyrir húsnæði en eru bara í það slæmri stöðu að mér finnst við sem borg þurfum að grípa inn í með meira krafti og ég sé ekki skýr merki þess í áætlunargerð. En ef við snúum okkar síðan og förum að gjaldskrárhækkunum, þá velti ég fyrir mér í því samhengi hvort að hækkun launa almennt sem hefur að einhverju leyti átt sér stað upp á síðkastið hjá Reykvíkingum leiði ekki til aukina útsvars inn í borgarsjóð, þar að segja hærri laun borgarbúa, leiði til meiri tekna fyrir borgarsjóð og velti fyrir mér út frá því hvort að það sé þá nokkuð þörf á öllum þessum gjaldskrárhækkunum. Ég er sérstaklega á móti gjaldskrárhækkunum sem tengjast þjónustu við börn. Þau hafa engar tekjur, þannig af hverju ættum við að vera að rukka þau og ég tel að útgangspunktur okkar í þjónustu við börn ætti að vera engar tekjur, engin gjöld. Þannig getum við skapað barnvænni borg og þá til ég sérstaklega mikilvægt að skoða gjaldtaka kom ekki illa niður á þeim sem standa verst og þá sérstaklega til dæmis hvað var að gjaldskrá velferðarsviðs. En hún nær til margra aðila og þar með talið eldri borgara sem hafa margir hverjir oft lítið á milli handana og þá fannst mér líka frekar óþægilegt að sjá að gjaldskrá stuðningsfjölskyldna sem hækkar með við launavísitölu sé undir heildapakkanum tillögu að gjaldskrárhækkunum af því þetta er rauninni mjög ólíkt hinum liðunum sem eru þar undir af því að varðandi stuðningsfjölskyldur að þá er rauninni verið að leggja til hærri launagreiðslur til stuðningsfjölskyldna sem ég náttúrulega styð heilsugar en mér finnst ég ekki geta stutt til að gjaldskrárhækkunum í heilsinni að þetta er allt lagt fram saman. Þar sem verið að tala að hækka til dæmis þar verða þjónustu fyrir borgarbúa og þar með talið börn og það finnst mér ekki geta stutt, þannig ég vildi koma þessu framfæri. Nú varðandi gjaldskrárhækkanir almennt þá kemur fram í greinargerð með leyfi forseta gjaldskrártekjur vegna þjónustu aukast 2,5% til samræmis við tilmæli sambands íslenskra sveitarfélaga í tengslum við lífskjarasamninga dags 3. apríl 2019. En þegar tillögur að gjaldskrárhækkunum skoðaðar þá ýmislegt sem hærra en það og ég ætla að spyrja út í það en ef ég skil rétt að þá erum við að fara að kjósa það á eftir en ég ætla samt að spyrja það til dæmis lagt til að hjá ITR að tíðmiðakort barna hækki 2,9% og það er til dæmis hærra en þessi 2,5%. Árskort barna hækka líka 2,8% samkvæmt þessari tillögu og þannig að þetta er svo er ég með fleiri alls konar spurningar sem ég fæ þá bara vonandi að senda á viðeigandi aðila en þetta er helstu þættirnir við fyrsta yfirlestur fjárhagsáætlunar og greinargerðar sem fylgir. Nú varðandi fasteignagjöld þá náttúrulega leggjast fasteignagjöldin á eignir og skuldir, þar að segja hvort að viðkomandi eigi í rauninni fasteignina eða ekki, þannig að það er kannski spurning í því hvernig við ætlum að útfæra þetta svo þetta bitni ekki verst á þeim sem að hafa það verst tekjulega séð, þannig að mér fannst það punktur sem að ég vildi koma með inn í þessa umræðu. Takk fyrir. Þá hefur borgarfulltrúi Sanna Madelína Mörtuðardóttir lokið máli sínu og næst tekur til máls borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir.
Virðulegi forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur. Ég ætla nú hér í upphafi að gera smá athugasemd við fundarsköp. Okkur borgarstjórnarmönnum var tilkynnt að það myndi ríkja trúnaður og gögnun hér alveg til 12 að hádegi í dag. Allir héldu það eftir því sem ég best veit, ef ekki sé nokkuð staðar neitt úr þessum plöggum sem okkur var afn í trúnaði í fjölmiðlum, þannig að sá trúnaði hélt. En ég verð að gera athugasemdir við það að borgin sendi út sjálf upplýsingafulltrúi borgarinnar, upplýsingar úr þessum trúnaðagögnum með tölvupósti klukkan 11:53. Þetta nú allur trúnaðurinn, forseti. Þarna var tilbúin fréttatilkynning með einhverju jákvæði sem meirihluti vildi koma á framfæri. Ef að beðið trúnað, ef að stjórnvald beðið trúnað, þá verður stjórnvaldið sjálft að standast á freistingu að þjófstarta til að koma sínum skilaboðum á framfæri. Þetta kannski segir okkur hér, sem sitjum hér hægra megin í salnum, að við ættum að vera tilbúið með fréttatilkynningu næst þegar við ræðum fjárhagsáætlun og fara svo í kapphlaup við upplýsingadeildina, hvort okkar verður á undan að skjóta út þeim upplýsingum sem eru í fjárhagsáætluninni. Þetta til umhugsunar, forseti, því að eitt verður yfir alla að ganga. Og ef að fólk opna nú netmiðluna þá sér það alveg hvaða upplýsingar það voru sem að borgin vildi koma á framfæri, það meiri hlutin. En náttúrulega það besta við það það að þau upplýsa sjálfum það að afgangurinn að rekstrinum fyrir 2020 einungis áætlaður 2,5 milljarður, sem fáheyrt lítill afgangur vegna þeirra mörgu óvissu þátta sem að Reykjavíkurborg stendur frammi fyrir. Það gert ráð fyrir upphæð í kjarasamninga sem trúnaðarmál og ég ætla ekki að rjúma þann trúnað, en það ekki gert ráð fyrir því ef að innviðagjöldin verða dæmd ólögleg, sem að ég hef alla tíð haft sannfæringu fyrir að séu ólöglega lögð á. Það hvergi nokkuð staðar lagastóð fyrir því að innheimta megi innviðagjöld, enda sáu aðilar sig núna til þess að hefja enn einn málareksturinn á hendur borginni til að hnekkja þessum innheimtu aðferðum Reykjavíkurborgar. Reykjavíkurborg óseðjandi. Reykjavíkurborg reynir að finna allar glufur sem hægt til þess að fá auknar tekjur. Þessi fjárhagsáætlun sem við byggjum, sem við ræðum í dag byggir á þjóðhagsspá Hagstofunnar síðan í vor. Síðan þá hefur komið ný þjóðhagsspá sem að sýnir einungis hagvöxt upp á 1,7%. Borgarstjóri sagði það hér í ræðu sinni í byrjun að fjármálaskrifstofur Reykjavíkurborgar væru að endurskoða alla fjárhagsáætlunina í ljósi þessa og þá ágætu borgarfulltrúar 2,5 milljarða afgangur farinn. 2,5 milljarður ekki lengi að fuðra upp úr bókhaldi borgarinnar, sérstaklega ekki þegar litið til gæluverkefnanna, framúrkeyrsluverkefnanna sem eru út alla borg. Nánast engar kostnaðaráætlanir standast. Fólk orðið mjög svegt yfir áætlunagerð borgarinnar og framkvæmdum. Ég fór á veitingastað hér á sunnudaginn og sá til dæmis framkvæmdirnar í kringum Óðinstorg sem ákveðin aðili til dæmis býr við. Og þetta einhverja allt aðra framkvæmdir heldur meirihlutin í borgarráði samþykkti hér á síðasta ári. Allt aðra framkvæmdir. Þannig búið að leggja heilu göturnar undir götustubba sem að liggja meðfram ákveðnu húsi, setja hitavatnskerfi í göturnar svo fólk sem að þarna geti labbað þurrum fótum liggur við niðri ráðhús ef það ekki keyrt, þangað. Á meðan velferðarsviðið svelt og þeir sem minna mega sín hér í borginni. Eigum við eitthvað að ræða smáhýsin fyrir
þá sem eiga hvergi höfða sína halla sem var samþykkt í fyrra að leggja 450 milljónir í. Ekkert gerst í þeim málaflokki. Það er komið nýr vetur. Það var haldinn hér neyðarfundur skömmu eftir kosningar, sumarið eftir kosningar, það sem öllu var lofað, að þessu yrði kippt í leiðin strax. Ekkert hefur gerst og nýjustu fréttir eru þær að það er búið að velja erlendan aðila til að byggja þessu hús í stað þess að gera svo Hafnarfjörður, reisa smáhúsi á 3 dögum. Eins og farið hefur verið yfir, ég ætla nú ekki að endurtaka hér ræður annara sem að hafa talað hér á undan mér. Við erum jú öll að ræða hér sama plaggið, þannig að það er eðlilegt að það séu áherslupunktar sem að flestir vilji tala um. En ég verð þó að minnast á það að eins og oddviti Sjálfstæðisflokksins, Eyþór Laxdal Arnalds fór yfir, að því var lofað að þér yrði stjórnkerfið einfaldað og gert gegnsærra þegar nýr meirihluti var endurreistur hér eftir síðustu kosningar þegar Viðreisn gekk inn í fallin meirihluta Dags B. Eggertssonar. Það hefur ekki gerst og núna í þessari fjárhagsáætlanagerð þá sjáum við að flækjustigið hefur aukist til muna. Það þarf ekki fleiri orðum það hvers vegna það er gert, ég þekki það frá ríkinu. Það er gert til þess að það sé erfiðara að elta uppi fjárheimildir. Það er gert til þess að sé erfiðara að elta uppi ákveðin verkefni og leita skýringa meðal annars á framúrkeyrslu. Tilfærsla á peningum, ný nöfn á sömu stofnunum eins og það voru, nafnabreytingar, kattarþvottur og fjárheimildir fluttar til. Þetta var tiltektin sem gerir það að verkum að hér er allt orðið langt flóknar og erfiðar að koma stað eins og til dæmis því fjármagni sem fer á hvert stað. Og svo er sagt að ákveðin svið séu að minnka en fjárheimildirnar eru bara einungis færðar til. Ég ætla ekki að fara mikið í B-hluta fyrirtækin hér í þessari ræðu en ég get ekki öðruvísi en minnst á sorpuskandalinn. Allt í einu datt 1,6 milljarður af himnum ofan og gengur nú varaformaður Sorpu úr salum leið og ég fer að tala um Sorpu. 1,6 milljarður datt af himnum ofan og stjórn var ekki látið vita fyrir júní á síðasta ári. Júní á þessu ári, segi ég. Borgin náttúrulega fyrst viljugust til þess að skrifa upp á ný lán. Það er þeirra svar við öllu að taka ný lán. Og auðvitað á Reykjavíkurborg þann stærstan hluti að Reykjavíkurborg á stærstan hluti Sorpu. Þegar var verið að fara hér yfir fjárhagsáætlun í borgarráði þá spurði ég sérstaklega út í þessi mál og þá var svarið, já við svörum ekki neinu út af því innri endurskoðendur komið málið. Þetta er alveg nákvæmlega sama uppskrift, sama hveitið eins og var í bragganum. Skyndilega hætti meirihlutin og kerfið að svara fyrir braggan þegar við vorum að spurja um framúrkeyrsluna og skandalinn þar því þá var bara sagt innri endurskoðendur komið málið og við tjáum okkur ekki fyrir en skýrslan kemur. Þetta er nýja aðferðin. Þetta er þöggun. Kjörnir fulltrúar eiga rétt á svörum á öllum stigum máls. Sérstaklega þegar framúrkeyrslu verkefni er að ræða, það sem er ekki fjárheimildir. Við vitum náttúrulega þessar leikfimiæfingar með félagsbústaði og hvernig þeir eru reiknaður upp, byggðir á lofti í bókhaldi borgarinnar, og ytri endurskoðendur Reykjavíkurborgar eru ekki eitt sáttur með það og ágreiningur í gangi hvernig á að haga reikningsskilum félagsbústaða. Þessu komum við til með að fylgja eftir því að það er ekki eðlilegt að félagsbústaðir fái auki vægi með hækkun fasteignagjalda hjá Reykjavíkurborg sjálfri því að eins og allir vita þá stendur aldrei nokkuð tíma til að selja þetta húsnæði því að það er svo brýn þörf fyrir meira húsnæði. Sama með orkuveituna, svo ég taki nú aðeins tekju hliðina þar. Þar til grundvallar eru flóknir afleiðu samningar.
sem gerir það að verkum annarkvort kemur Orkuveitan illa út undan ári eða vel eftir því hvernig álmarkaðir sveiflast. Þetta mjög einkennilegt að borgin sem stærsta eigandi skuli vera bundin þessu skilyrði, bundin af álverði í heiminum, bundin af álverði. Það mjög skrítið. Ég spurði út í þetta, þá var sagt að þetta svo gamli samningur og þetta var gert á sínum tíma, en það náttúrulega að sjálfsögðu stórnotendum rafmagns sem kaupa Orkuveitu Reykjavíkur, það mjög til hagsbóta að álver sé lágt í þá borga þeir lægra til borgarinnar. Og svo til að útskýra þetta enn frekar, þá Orkuveita Reykjavíkur hefur tekið sínar að mestu sem sagt bundna af álverði og þessi froða sem á sér stað þar, hún oft á tíðum grundvöllurinn til þess að Reykjavíkurborg geti tekið arð út af fyrirtækinu. Eins og hefur verið gert. Í fyrra var Orkuveita Reykjavíkur og þessu ári og samkvæmt spáni hér til 2024 að ráðast í gríðarlegar lántökur að venju og ég segi alltaf, þegar fyrirtæki stundar svo mikla lántöku, þá á það ekki að borga út arð til eiganda síns. Það á að fara í það að lækka, eins og í þessu tilfelli, reikningana til notendana. Ég tel að það sé löngu tímabært að Orkuveita Reykjavíkur lækki aftur gjaldskrá sína. Kaupendur þjónustu þar tóku á sig raunverulega gjaldþrot Orkuveitu Reykjavíkur eftir bankahrunið, því gjaldskrár hækkuðu alltaf helming og þær eru ekki komna niður. Það var einstaklingur hér í umráðasvæði Orkuveitunar sem fór og kvartaði til sveitarstjórnarráðuneytisins varðandi ólöglega álagt vatnsgjald, því að samkvæmt lögum má bara veita vatn fyrir gjaldið sem að greitt en Orkuveita Reykjavíkur greiddi út arð og þeir þurftu að endurgreiða kalda vatnsgjald upp á 500 milljónir fyrir árið 2013. Ég vil meina það að á meðan plan B var hjá Orkuveitunni til 2016, þá sé því eins komið með kalda vatnið árum 2014, 15 og 16. En það var bara tekin ákvörðun það endurgreiða á því ári sem að kvörtunni barst sveitarstjórnarráðuneytinu. Orkuveita Reykjavíkur, eins og Reykjavíkurborg gerir gjarnan, hélt ekki áfram með málið fyrir dómstóla, lét ekki reyna á það hvort það væri hægt að hnekkja þessum úrskurðarráðuneytis með dómi, sem gefur alltaf vísbendingu að viðkomandi viðurkenni sök og að mótaðilinn hafi rétt fyrir sér. Þannig nú það. Svo stöndum við náttúrulega hér frammi fyrir því að meirihlutin kom klofin að samgönguverkefnu á höfuðborgarsvæðinu við ríkið. Píratar komu klofnir í afstöðu sinni, Píratar komu þar með sér bókun, þannig að það var ekki einhugur hjá meirihlutanum varðandi þessi mál. Og mér það lífsins ómögulegt miðað við framgang það sem kallað borgarlína, sem alltaf að sanna sig að einungis lína á blaði. Þeir sem að henni standa vita ekkert hvað framtíðin á að vera eða hvernig þetta lítur út eða hvað. Mér það óskililegt að Reykjavíkurborg skuli ætla að leggja 452 milljónir inn í þetta loft, eins og þetta lítur út fyrir núna á árabilinu 2019 og 2020. Hálfur milljarður liggur þar. Áætlað að 300 milljarðar liggi í Óðinstorgi. Það hafiði samband við með aðil í gær og sagði að þetta komið langt yfir 300 milljónir það sem verið að gera þar. Það stendur til að fara í Laugaveginn fyrir 600 milljónir. Hér í heftinu sem við fengum frá Eignasjóði, við vitum nú öll umfjöllunina varðandi veitingastæðin sem á Hverfisgötunni. Þjóðleikhúsið búið að eiginlega vera óvirt. Þetta ágætt að drekkja samkeppnisaðila Borgarleikhússins í aðgengisleysi og þannig að fólk komist ekki í leikhúsið og við vitum hvernig umræðan hefur verið. En ég ætla aðeins að fara í það sem áætlað á næsta ári sem snýr að miðbænum. Þingholtstorg, nýjar 50 milljónir.
Laugavegur endurbætur, þarna á að fara á stað með 100 milljónir og ég spurði sérstaklega út í það hvað það sé. Ágætu hálsar, þetta hönnun og arkitektúr. 100 milljónir liggja þar. Og ég sagði, býtu ekki allt í lagi með Laugaveginn? Já, nei, það þarf að gera svo aðgengi fyrir fatlaða og ég býtu, hvað eignarréttur fasteignaeiganda? Það á ábyrgð eiganda húsnæðisins á Laugavegi að sjá til þess að fatlaðar og hreyfihamlaðir komist inn í húsin. Reykjavíkurborg á ekki að borga það. En 100 milljónir svíf út gluggann þarna í ykkur hönnun og kjaft og fundi. Bara þannig að fólk átti sig á þessum upphæðum sem að tefla í þessi gæluverkefni og munum það á að loka Laugaveginum fyrir bílumferð. Hlemsvæði, götur og torg, 100 milljónir. Tryggvagata endurgerð, Pósthússtræti Naustum, 400 milljónir. Norðurstígur Nýlendugata, 70 milljónir. Miðbakki 20 milljónir, Austurbakki, Bryggjugata og Frágangur 50 milljónir, Lækjargata, Lækjartorg, endurgerð 30 milljónir, samtals 820 milljónir. Hvernig haldið það verða að fara miðbæinn næsta sumar? Úr því að það ekki einu svona hægt að halda hverfiskötunni opinni. Og þegar hverfisgatin lokuð, þá sér þessi meirihluti ekki einu svona sóma sinni í því að hafa Laugaveginn opið fyrir umferð og meðan. Til að sé þú hægt að nálgast þessa örfáu rekstrar aðila sem eftir í miðbænum. Þetta alveg hreint með ólíkindum. Enda sakna ég þess að ekki hafi verið birt neinstæðar skoðanakönnunum fylgi flokkan í borgarstjórn því að ánægjuvogin þeim flokkum sem stjórna borginni ekki til góðs. Það veit ég bara við það eitt að fara til búð og á mannamót. Svo við komum að lánunum. Reykjavíkurborg með öðrum orðum að sökkva í skuldum, samstæðan. Á árabilinu 2020 til 2024 þá eru afborganir lána 98 milljarðar. Við erum að tala 100 milljarða. Það samsvarar á pari við útgjöld ársins 2019. Afborganir lána á 4 ára tímabili hjá samstöðunni samsvarar einu rekstrar ári hjá Reykjavíkurborg árun 2019. Þegar maður setur þetta í þetta samhengi að borgin skuldi 5 hvert ár, þá svimar manni. Það fer heilt ár af rekstrartekjum inn í það að borga lánin. Hvernig í ósköpunum hægt að koma einu sveitafélagi, steypa einu sveitafélagi í svona mikla skuldir á skömmum tíma. Og ekki nóg með það að afborganir lánanna séu tæpir 100 milljarðar á 4 árum, þá eru nýjar lántökur 84 milljarðar. Partíið heldur áfram. Partíið heldur áfram í samstæðunni. Svo þegar verið að skoða niðurgreiðslu skuldana, þá eins og hefur komið fram hér í ræðum annarra borgarfulltrúa, þá bara ekkert að frétta þar. Ekkert að frétta þar með við þær tekjur sem að berast og svo verið að sýna hér fram árið 2024, 2023 og 2024 eftir næstu sveitarstjórnarkosningar að það fara eitthvað að skána og koma blóm í haga. Það strax farið að slá sig með kosningaloforðum. Það byrjað. Kosningabaráttan byrjuð. Kosningabaráttan fyrir árið 2022 byrjuð. Hún birtist hér í þessari fjárhagsáætlun. Hún birtist hér. Ef að litið til blaðsíðu 14 í það sem að kallast greinargerð hér, þá sést vel hver rekstrar niðurstaða A-hluta Reykjavíkurborgar Það áætlaður 2,5 milljarðar þessu ári sem allt og lítill afgangur miðað við eins og ég fór yfir í byrjun nýja hagspá, óvissuþættina borgarinnar, innviðagjöldin og annað og hann hrapar niður í 1,9 milljarðar næsta ári. Það má ekkert út að bera, ekkert í heimilisbókhaldinu.
Það má ekki einn óvæntur stór atburður koma upp á. Þá snýst rekstrar niðurstaðan við og fer í húrrandi mínus. Þetta það sem var verið að stæra sig af í fréttatilkynningunni sem að birtist löngu áður en trúnaðinum var aflétt af borgarfulltrúum. Svo má sjá að það áætlað að árið 2022 verður rekstrarafgangur 5 milljarðar. Virðulegi forseti, það skelfilegt að horfa upp á þetta. En ég fegin því að þetta sé opinbert og þetta sé sýnt, því þá sjá allir hvernig reksturinn hér í þessari höfuðborg Það líka mjög athyglisvert á blaðsíðu 14 í þessu hefti, þá eru óvæntar tölur upp á nánast 10 milljarða sem ekki var búið að gera ráð fyrir. Það rekstrar niðurstaða A-hluta frá útkomuspá 2019 til áætlunar 2020. Þar fara laun og lífeyrislaun og upp 4,6 milljarða. Rekstrarkostnaðar og afskriftir fara upp 4,8 milljarða. Fjármagnsliðir fara upp 800 milljónir. Þannig að áætlunin virðist ekki ganga eftir, sem að líklega má rekja til þess að það verið að nota peningana í annað. Eins og til dæmis Klettaskóla, þar sem vantar 1000 milljónir. Vantar 1000 milljónir. 1000 milljónir. Hvaðan voru þeir peninga teknir? Hvaðan voru þeir peninga teknir úr bókhaldinu? Það vantar milljarð þar inn. Það sannað og svo verður að reyna að fá lán fyrir því og reyna að slá ryki í augun og borgarfulltrúum að það sé allt í himnalagi þar. Svona heppnaðist nú framkvæmdin og viðgerðarinn á þeim skóla. En Reykjavíkurborg til hrós skal það segjast hér úr þessu ræðustól að öll umönnun og skólastarf þarna alveg til fyrirmyndar. Enda var Reykjavíkurborg falið það sem stærsta sveitarfélagið að vera með þennan rekstur og sinni könnu hvað varðar fötluð börn. Það alveg til fyrirmyndar. Og hef ég alltaf hrósað því starfi sem þarna fer fram. En ég að gagnrýna aðkomu borgarinnar að viðhaldi og uppbyggingu þarna á þessu svæði. Það liggur inni fyrirspurn inni í kerfinu að mig minnir, líklega var ég ég var búin að fá svar við fyrirspurninni og þarf að vísa því það að það ætti að gera skilagrein með Klettaskóla. Hún nú ekki enn búin að berast, það nú eitthvað dráttur á því. Ég var nú að vonast til að hún kæmi nú fljótlega eftir að ég fekk svarið við fyrirspurn minni sem var gallað, sem var, það var ekki rangt, en það vantaði upplýsingar. Það hefðin hér hjá borginni. Maður fær kannski aldrei röng svör, en maður fær heldur ekki full svör. Og það eitthvað sem að þarf að athuga því að kjörni fulltrúar eiga að hafa aðgangað öllum upplýsingum. Ekki bara þeim sem að embættismannakerfi skammta þeim. Því hér gilda upplýsingalögum opinberra aðila. Spurji kjörin fulltrúi að einhverju, þá ber kerfinu að svarunum með fullu svari, með fullnægjandi svari. Þá að gjaldtökunni. Það var náttúrulega ekki við öðru að búast en að meirihluti myndi hafa útsvarið í botni. Eins og áður, 14,52%, hæsta löglega útsvar. Allir tekjustofnar í botni. Og það mætti segja mér það að gjaldskrárnar hefðu hækkað meira að gera ef það hefði ekki verið fyrir samkomulag sveitarfélaginu varðandi forsendu kjarasamninga, en birtist okkur hér í þessum útgjaldatillögum. Að sjálfsögðu treysti meirihluti sér ekki til þess að lækka útsvarið, því að dýrið óseðjandi. Það eru svo mörg gæluverkefni sem þarf að fara í. Ólögbundin tilheyrir ekki grunnþjónustu, en grunnþjónustan og lögbundin verkefnin, þau eru svelt. Þau eru svelt. Þetta skrítin rekstur, það ekki hægt að segja annað. En til þess að miða við það
hvernig svona hátt útsvar virkar og mannfjöldaspá sem birtist hér í þessari fjárhagsáætlun. Þá skiluðu sér inn á 2019 85,8 milljarðar í útsvarstekjur, 2020 91 milljarður. Það áætlað árið 2021 skilir sér 27,6 milljarðar og 2022 fari útsvarstekjur Reykjavíkurborgar í fyrsta sinn yfir 100 milljarða eða 103,8 milljarða og þarna kosningaár. Við skulum vona að eitthvað af þessum mannfjöldaspám rætist hjá meirihlutanum, að það verði ykkur sem flytji inn í allar þessar rándýru íbúðir sem er búið að klambara hér upp á þrengingarreitunum þeirra. Þær seljast nú ekki mjög hratt núna hérna niður í allavegana niður á Höfn, þær íbúðir, því miður, mikið fjárfestarnir að sitja uppi með þær. Þannig að við skulum sjá hvort að mannfjöldaspáin gangi eftir eða hvort að það sé bara hreinlega svo spá sem sumur að spá að flóttinn haldi áfram úr Reykjavík. Ég vona ekki sem Reykvíkingur því þetta höfuðborg landsins. Höfuðborgin ber líka skyldur gagnvart landsbyggðinni. Höfuðborgin ber þær skyldur að fólkið hafi greiðan aðgang að stjórnsýslu ríkisins sem er meira og minna hér niður í 101. Hvernig haldið þið að fólk hefur gengið að komast í stjórnsýslu ríkisins þegar er búið að loka Laugaveginum og þegar Hverfisgatan er búin að vera lokuð í allt sumar? Snorrabrautin, á ég að telja þetta allt upp? Reykjavík er búin að vera galopin í allt sumar. Stjórnsýsla ríkisins er nánast öll í 101. Og svo er það hitt. Fasteignir ríkisins eru meira og minna í Reykjavík að langstærstum hluta. Þannig að Reykjavíkurborg er að fá gríðarlega fasteignatekjur í gegnum ríkið á þeim grunni. En er ekki að sinna sínum skildum á móti sem höfuðborg vegna þessara stofnana. Mér finnst þetta graf alvarlegt mál og þetta þekkist bara hvergi annars staðar. Hvergi. En þetta leyfir meirihlutinn sér. Og ég ætla nú ekki einu svona að fara út í það að ræða hér flugvöllin. Varaflugvöllin sem er stattur hér við hliðin á Landspítalanum sem er verið að tortíma af þessu sama fólki. Tortíma. Árið 2024 þá áætlað útsvarstekjur verði 115 milljarðar. Þannig að þá verður vonandi nýr meirihluti tekin við og ráðstafið þessari skyldu Reykvíkinga að borga útsvar með skynsamlegri hætti. Það er líka svo að Reykjavíkurborg er að fara þá skrýtnu og að mínum að þetta hálf óheiðarlega leið með því að nota undanþágu ákvæði í lögum tekjustofna sveitarfélaga með því að hafa alltaf inni 25% álagningar heimildina til að auka fasteignagjöld á atvinnuhúsnæði. Mér finnst þetta alveg svakalega skrítið, sérstaklega eftir að Viðreisn kom inn í þennan meirihluta. Það er verið að notfæra sér undanþáguheimild í lögum sem á einungis að grípa til þegar eitthvað mjög sérstakt er í gangi til þess að leggja ofan á. Enda kvarta þeir sem eiga verslunar og skrifstofuhúsnæði hér í borginni mikið yfir því hvað álögunar eru háar. Þetta birtist hérna inni aftur. Undanþáguheimild í lögum. Þið sjáuð hvað borgin er illa rekin. Það þarf að nýta sér undanþáguheimild í lögum. Ég spurði þetta síðasta ári hvernig stæði á því að þetta væri notað. Þá bara svarið það, já, borgarstjórn bara samþykki þetta í fjárhagsáætlun, þar með komin heimild fyrir þessu. Vissulega er það rétt. Það þarf að sækja þessa heimild hver einasta ári með samþykkt fjárhagsáætlunar. En við skulum bara líka vera með opin augu hvað meirihlutin er að gera hér með útsvar í botni, hæsta löglega útsvar sem hægt er að leggja á, plús það að það er verið að nota undan þá ákvæðið í varðandi fasteignagjöldin. Virðulegi forseti, ég ætla ekki að hafa þetta mikið lengra og ég ætla að lesa hér upp tillögur sem að ég legg fram hér á milli umræðuna og hljóða þar svo með leyfi forseta.
Borgarstjórn samþykkir að Reykjavíkurborg komi upp aðstöðu matartorgi miðsvæðis í Reykjavík fyrir fyrirtæki sem eiga matvæli í lok dags og vilja koma þeim áfram ókeypis í neyslu til að minnka matarsóun. Fyrirhugaður opnunartími aðstöðunar yrði síðasta lagi 1. febrúar 2020. Áætlaður kostnaður 5 milljónir, fjármagnað af liðnum ófyrirséð. Greinargerð: mikil matarsóun á sér stað hér á landi og í öðrum löndum. Tillaga þessi sett fram til að taka á því vandamáli. Fjölmörg fyrirtæki framleiða matarskammta svo sem samlokur, salatbakk og fleiri þeim dúr til sölu sem hafa stutta líftíma. Í mörgum tilfellum umboðssölu í verslunum að ræða og taka birgjar maturinn tilbaka þegar síðasti söludagur nálgast og fargist að þess að komin í neyslu. Einnig myndu veitingahús og veitingastaðir sem framleiða matarskammta sem standa eftir í lok dags pakka maturinn í neyslupakningur og gefa matatorgið. Í Reykjavík hlutfallslega hátt hlutfall fólk sem býr við sárafátækt og á ekki fyrir mat. Tillagan því nokkurs konar höfuðborgartillaga til að koma til móts við þennan hóp sem eru meðal annars heimilislausir, fólk í neyslu, einstæðir foreldrar og flóttamenn og fleiri. Matartorgi yrði hrein viðbót við þær hjálparstofnanir sem þegar starfa við að úthluta mat. Verði tillagan samþykkt þá nær hún 2 mikilvægum markmiðum: að hjálpa þeim sem minnst mega sín og að minnka matarsóun. Og kostnaður borgarinnar hverfandi við þetta. Það að koma upp þessum stað og ég efast að þurfa að vera starfsmaður þarna, nema kannski þeir frá hreinsunardeildin á morgnana. Tillaga 2. Borgarstjórn samþykkir að hækka upphæð frístundakort Reykjavíkurborgar með við hækkun á vísitölu neysluverðs frá 1. janúar 2017. Greinargerð: frístundakortið styrkjakerfi í frístundastarfi fyrir 6–18 ára börn og unglinga með lögheimili Reykjavík. Hægt að nýta sér styrkin fyrir íþrótta, list og tómstundastarf. Meiri hluti borgarstjórnar felldi tillögu borgarfulltrúa Miðflokks á haustdögum 2018 að hækka frístundakort úr 50.000 krónum í 100.000 krónur. Hinn 1. janúar 2017 var frístundakort hækkað 42,8% eða úr 35.000 í 50.000. Frístundakortið hefur ekki haldið í við verðlag eins og allar gjaldskrár borgarinnar. Því eðlileg krafa að upphæð frístundakortsins haldist í hendur við aðrar sjálfkrafa hækkanir úr því meirihluti gat ekki fallist á að hækka kortið einhliða. Muni Félag fjármálaskrifstofu Reykjavíkur að reikna út útgjaldaauka borgarinnar og milli umræðin í borgarstjórn og gerði tillaga að útgjöldin komi af liðnum ófyrirséð útgjöld. Svo kemur hér tillaga 3 og hún síðasta tillagan frá mér. Borgarráð samþykkir að fella niður útsvar hjá þeim Reykvíkingum 67 ára eldri sem njóta eingöngu greiðsla frá Tryggingastofnun og hafa ekki greiðslur úr skyldubundnum atvinnutengdu lífeyrissjóðum. Greinargerð: sveitarfélög leggja útsvar og í fjárhagsáætlun fyrir 2020 áætlað Reykjavíkurborg leggja á hæsta mögulega útsvar eins og undanfarin ár eða 14,52%. Tekjuskattslögin þannig uppbyggð að fyrstu tæplega 15% álagningarnar fer til sveitarfélaganna og þegar því náð fer fólk fyrst að borga tekjuskatt ríkisins. Heimild þessi sótt í 25. grein laga nr. 4/1995 tekjustofna sveitarfélaga en hún hljóðar svo: sveitarstjórn heimilt að taka til greina umsókn manna lækkun eða niðurfellingu álagsútsvar þegar svo stendur á teljum ástæðu til að veita frekari lækkun en ríkisskattstjóri veitti við afgreiðslu á umsókn lækkun útsvarstofns. Á sama hátt getur sveitarstjórn lækkað eða fellt niður álagt útsvar þeirra sem nutu bóta samkvæmt 3. kafla laga almannatryggingar og lögum slysatryggingar almannatrygginga. Í annarri málsgrein fyrrgreinda 25. greinar segir að ríkisskattstjóri skuli veita sveitarstjórn aðgang að skattframtölu hlutaðeigandi einstaklinga svo og veita henni þær upplýsingar sem nauðsynlegar teljast. Sveitarstjórn skal tilkynna lækkun útsvars til ríkisskattstjóra og innheimtu aðila og hlutaðeigandi einstaklings. Þessi tillaga kvenlæg því konur í meirihluta þessa hóps. Þær hafa ekki verið á vinnumarkaði og ekki safnað upp lífeyrisréttindum eins og karlmenn á sama aldri. Það breyttir tímar og nú þurfa bæði kyn að vinna fullan vinnudag til að ná endum saman. Við eigum að sýna því fólki sem undir þennan hóp falla þá virðingu að vera ekki að plokka þeim útsvarsgreiðslur af þeirri lágu upphæð sem fellur frá Tryggingastofnun. Sveitarfélögin nú þegar með undanþágu frá fasteignagjöldum vegna lágra tekna. Ekkert því til fyrirstöðu að fara sömu leið varðandi útsvarið. Muni Félag fjármálaskrifstofu Reykjavíkur reikna út útgjaldaauka borgarinn á milli umræðuna í borgarstjórn og gerði tillaga að útgjöldin koma liðnum ófyrirséð útgjöld. Virðulegi forseti, að sjálfsögðu greiði ég hér atkvæði með því að
þessi plögg fari hér til annarar umræðu. Þannig að það verður nokkur vinna sem býður fjármálaskrifstofunni að kostnaða með þessar tillögur sem að allavega koma frá mér. Þannig ég vona að það hafist og gangi vel því að fjármálaskrifstofan býr yfir gríðarlega öflugum gagnagrunni og að þessar tillögur hljóti hér svo samþykkt við aðra umræðu í byrjun desember. Þá hefur borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir lokið máli sínu. Næst tekur til máls borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir. Ágæti forseti og borgarstjórn og ágæti borgarbúar. Hér ræðum við í fyrstu umræðu eins og allir vita og við öll fjárhagsáætlun fyrir næsta ár. Og það er fagnaðarefni, ólíkt því sem að minnihlutinn hefur haldið fram. Til grundvallar þessari fjárhagsáætlun er að sjálfsögðu meirihlutasáttmálinn sem að ég tel við vera að uppfylla í hvívetna. En þetta er líka fjárhagsáætlun sem er unnin af mörgum og þar kemur minnihlutinn einnig við sögu. Þannig hann er nú ekki með öllu óábyrgur. Og eins og hefur komið fram, þá erum við ávallt opin fyrir góðum hugmyndum og tökum þær í fangið og reynum að koma þeim áleiðis. Vegna þess að við erum hér til þess að vinna almannahagsmunum. Við erum að vinna fyrir borgarbúa. Og eins og borgarstjóri las upp með leyfi forseta, þá ætlum við að byggja upp öflugt og þétt borgarlíf fyrir okkur öll með nægu framboði og húsnæði, sjálfbærum hverfum, heilnæmu umhverfi, skilvirkum samgöngu, fjölbreyttu atvinnulífi og einfaldri, aðgengilegri og lýðræðislegri umsýslu. Og við ætlum að auka lífsgæði fólks og búa til borg þar sem er gott að vera og gera. En hvað ertu fjárhagsáætlun? Já, þú ert bara nokkuð góð. Og til að draga saman það sem að hér hefur verið sagt og er satt, þá eru við varfærin í tekjuáætlun. Gjaldskrár eru áfram lágar, sumt mætti vera lægra að mínu mati. Álögur og húsnæði er lágt. Við erum að spýta í framkvæmdum. Og þá aukast skuldir í stækkandi borg og þetta þekkjum við kannski öll sem að höfum þurft að koma okkur upp húsnæði. Ég held í gríni þegar ég er spurð og hefur verið spurð í gegnum tíðina, ég átti þitt eigið húsnæði, þá segi ég alltaf nei, ég skulda það og ég skulda það enn, ég hef skuldað það í mörg ár og þannig er þetta bara svolítið, það er umhverfi sem við búum við og Reykjavík er þar ekki undanskilin vegna þeirra stóru framkvæmda sem að hér er farið af stað með. Já, við sýnum ráðdeild í rekstri, en við erum líka með aðhaldskröfu upp á 1% og við erum að auka fjárfestingu. Þannig að þetta hefur komið fram hér í máli borgarstjóra og oddvita meirihlutans og meðan sumir borgarfulltrúar og oddvitar skrumskæla allt og teygja og búi til langsótta samsæriskenningar sem að í mínum huga eru mjög ósamfærandi vegna þess að til dæmis samanburðurum við önnur sveitarfélög og óskild verkefni standast ekki skoðun þegar nánar er að gáð og leikmenn gætu jafnvel látið glepjast af slíkri orðræðu en þá ætlum við í meirihlutanum að halda áfram. Við ætlum að halda áfram þessu mikla uppvaxtarskeiði á öllum sviði og öllum málaflokkum, efla mannsandan og veljiðin í borginni og leyfa náttúruna að vaksa og eflast. Og eins og ég fór yfir hér áðan, búa til sjálfbært, sjálfstætt borgarumhverfi. Við ætlum að standa við hana meirihlutasáttmála og gera gott betur og við erum komin langleiðina með það. Og kannski að þeim orðum slepptum að þá langar með að þakka öllu því góða fólki sem að hefur lagt sín lóð á vogaskálanar, bæði þvert og flokka vegna þess að við höfum haldið fundi
vinnufundi þar sem að við erum að forgangsraða og koma jafnvel upp með nýjar hugmyndir og þar hafa flokkarnir aðkomu. En það fyrst og fremst þetta starfsfólkið á sviðunum sem að lætur þetta allt saman ganga upp þar sem pólitíkin strangt tekið setur fyrir. Og fjármálastjórnin góð sama hvað minnihlutinn kann að segja það. Ég ætla ekki að hafa mál mitt langt hér í dag, en mér langar þó að halda því til haga í þessari fjárhagsáætlun þá birtist okkur mikið uppskeru tímabil, en líka tímabil forsáningar og vaxtar. Reykjavík hefur aldrei verið með eins mikla vaxtaverki, hvert sem litið í öllu tilliti og það á eftir að reynast komandi kynslóðum og okkur sem kannski erum núverandi kynslóð vel og fingraför okkar allra á þessari fjárhagsáætlun með einum og öðrum hætti. Og það einnig svo að fingraför Vinstri grænna alltumlykjandi þarna. Og þau Vinstri grænu mál sem að rötuðu inn í samstarfsáttmálanum og við vorum sammála að sjá að verða veruleika í þessari fjárhagsáætlun. Hressandi, afsakið. Ég bið ykkur að afsaka þetta. Ég hef sem sagt prentað át Já, og það líka við okkar Vinstri grænu mál sem við lögðum áherslu á meðal annars og ég ætla ekkert svo sem að fara í upptalningu á þeim en mér langar þó að nefna að við höfum nýtt sterka stöðu borgarsjóðs í menntakerfið og velferðarþjónustuna. Tékk. Við erum að bæta almenningssamgöngur og koma borgarlínunni í framkvæmd. Tékk. Við vildum fleiri hlöður út alla borg og í bílastæðahús borgarinnar. Tékk. Við vildum flokka meira, enn meira og hefði lífræna flokkun. Tékk. Við ætlum að stór auka kolefnisbindingu og endurheimta votlendi og blása til sóknar í skógrækti borgarlandinu. Tékk. Ég get haldið svona áfram og við getum talið líka upp öll þau góðu mál. Og það skiptir auðvitað máli hvaðan við erum að horfa þegar við metum þessa fjárhagsáætlun. Og maður getur valið að vera fílupúki og fundið öllu allt til foráttu, allt sé ómögulegt og allt sé á vonavölunni, en það bara ekki þannig. Og það hefur verið farið yfir það hér í dag. Þannig að þetta eins og áður, þetta ekki bara fjárhagsáætlun sem græn og velferðarmiðuð, hefur manngilda leiðarljósi og jöfnuð, heldur þetta áætlun sem framsýn og stórhuga. Jafnvel þó að við höfum þröngan ramma til þess að hreyfa okkur í. En við höfum mikla aðlögunarhæfni og við erum alltaf með augun á því sem skiptir máli og það eru almannahagsmunir. Ég ætlaði að láta þessu loki bara í bili, þó svo ég geti farið hérna í ýmsar upptalningar, en mér langar að minnast á kynjuðu fjárhagsáætlunargerðina sem að skipta gríðarmiklu máli fyrir okkur hvernig við metum verkefnin, með hvaða augum við skoðum verkefni. Henta þessi verkefni báðum kynjum eða öllum kynjum eða margbreytileika borgarlífsins. Þetta þurfum við alltaf að skoða og ég held að ef við beitum markvisst á öllum sviðum kynjaðri fjárhagsáætlunargerð, að þá verður þetta ekki bara réttlætari ráðstöfun fjármagns, heldur á þetta líka eftir að skila sér í betri nýtingu fjár.
Svo það auðvitað loftslagsmálin og grænu fjárfestingarnar sem líka var farið yfir og mér finnst það vera mjög skipta miklu máli að á 5 árum og í 5 ára fjárhagsáætlunin að þá ekki gert ráð fyrir minna en að 25% fari í grænar fjárfestingar. Og ég hef verið mjög hugsi yfir því hvað allt þetta áþreifanlega verður fyrirferða mikið í hugum okkar þegar við tölum fjárhagsáætlun. Og oft viljum við binda okkur við stórkallalegar aðgerðir eins og uppbyggingu húsa og stofnvegaframkvæmdir og þar fram til götunum. En við megum ekki gleyma þeim málum sem við sannarlega setjum fjármuni í og skipta svo marga, ótal mörgu, til dæmis eins og það að reka mannréttindaskrifstofu, að setja mannréttindamálin í öndvegi, að setja málefni flóttafólks, innflytjenda, aðgengismálin og hvaðeina, að setja fjármuni í líffræðilega fjölbreytni. Þetta allt eitthvað sem að skila sér margfalt til okkar í betra samfélagi. Og svo það auðvitað þannig að það ekki alltaf rétt farið með hér, þó að það sé vissulega ábyrgðar hluti af oddvitum að fara rétt með, og það svo sem ekki hægt að bregðast við öllu, en að því að úrgangsmálin eru dálítið, ég gegni formennsku fyrir umhverfis- og heilbrigðisráð og sitt sem stjórnarmaður í Sorpu, að þá þetta dálítið sérstök umræða þegar verið að gera lítið sí og æ úr fyrirtækjum borgarinnar og verið að draga alltaf úr öllu sem þar gert. Eins og staðan sýnir okkur að ekki satt. Og þetta svolítið sérstök umræða, sér í lagi það sem að oddviti Sjálfstæðisflokksins kom hérna upp og sagði til dæmis að í Reykjavík væri flokkun minni en hjá öðrum og minni sveitarfélögum. Og þetta bara rangt og ég ætla að leyfa mér að fullyrða það. Ég myndi vilja kalla eftir samanburðargögnum sem að oddviti Sjálfstæðismanna hefur greinilega undir höndum sem sýna þetta svart og hvítu. Ef hann geti komið með þau gögn, kannski vegna þess að hann hefur ekki yfirsýn yfir málaflokkin, ég veit það ekki. En við höfum lagt tölu fram hver endurnýting og endurvinnsla íbúa á höfuðborgarsvæðinu og ég get fullyrt það að önnur sveitarfélög á landinu hafa ekki náð sama árangri og við. En það hefur að minnsta kosti enginn reynt okkur og enginn geta sýnt fram á annað með gögnum. Og það væntanlega það sem við þurfum að ræða, það út frá hvaða gögnum við erum að tala hlutina, hvað rétt og satt. Og umræðan, einhver hluta vegna, hún snýst flokkun en ekki það sem hún ætti að snúast það að segja endurnýtingu, endurvinnslu og árangur þá í þeim efnum. Það alltaf skauta fram hjá því. Þetta heitir cherry picking og við heyrum þá oft úr þessum ræðustól óábyrgir stjórnmálamenn sem velja sér bara eitthvað eitt sem yfirgnæfir allt annað en raunveruleikinn auðvitað miklu flóknari en það. Það auðvitað ekki tunnufjöldin sem að ákveður árangur í úrgangsmálunum og ég vil bara þá spyrja á móti hvar annars staðar á höfuðborgarsvæðinu eða ef þess að annars staðar á landinu hægt að skila alltaf 36 flokkum og endurvinnslustöðar. Og svo getum við kannski ekkert verið að bera saman lítil sjávarþorp eða sveitabæi þar sem allir búi í einbýli eða stórborgarsvæði þar sem 80% íbúa býr í fjölbýli. Og það bara algjörlega skauta fram hjá þessu og mér þykir það miður í þessari umræðu. Og mér langar bara rétt aðeins að bregðast við því að það var sérstaklega dregið hér upp að þetta væri með þeim hætti að við værum að standa okkur verr heldur en önnur minni sveitarfélög. Og svo var líka nefnt að brennslustöð fyrir milljarða vantar og urðunarstað vantar og ég veit ekki hvað og hvað. En það eru auðvitað
viðræður sem standa yfir útfærslur fyrir sorpsamlögin á Suðvesturlandi. Eins og oddvitinn veit, þar sem allt undir, urðunarstaðir, brennsla, hringrásarhagkerfið, minnkun úrgangs, minnkun neyslu og svo framvegis. Og þetta hefur áður komið fram í samtölum og umræðum. Aðeins líka varðandi staglið það að hér séu alla gjaldskrár í botni og útsvarið í botni og við erum öll bara einhvern veginn að þrengja sultarólina. Margtugnir, safalusir bitar, oddvita, Miðflokks og Sjálfstæðisflokks sérstaklega. En þá það nú þannig, af hverju eru 57 sveitafélög á landinu öllu með útsvarið í hestaleifilega hámarki? Þetta eitthvað sem mér þætti gaman að ræða. Sveitafélögin hérna kringum okkur hafa svona til málamynda lækkað útsvarið. Það vegna þess að hinga að leita íbúar þeirra sveitafélaga eftir góðu þjónustunni í Reykjavík sem að engin önnur sveitafélög veita? Getur það verið? Eigum við kannski að fara að bera saman þjónustustig Reykjavíkurborgar við önnur sveitafélög? Eigum við að réttlæta útsvarið með því? Við getum alveg gert það. Vegna þess að Reykjavík, hún veitir framúrskarandi þjónustu og hún í fararbroddi fyrir mjög marga málaflokka sem að væri líka bara gaman að taka saman og bera saman. Og þið getið alveg treyst því, ágætu borgarbúar, að ef að útsvari hér lækkar og Sjálfstæðisflokkurinn kemst til valda einhvern tímann, vonandi ekki, en þá held ég að allar gjaldskrár myndu hækka. Þannig að ákveðinu bitnar það? Jú, það bitnar fólki sem að þarf að nýta sér velferðarþjónustuna og menntakerfið. Og það bara þannig. En allt í lagi, ég ætla ekki að fara í þetta vegna þess að hér eru við að samþykkja að vísa þessari fjárhagsáætlun til næstu umræðu 3. desember og það getur ýmislegt gert og hún á eftir að taka breytingum. Hún á eftir að taka breytingum til hins betra. Þetta góð fjárhagsáætlun og við erum hér til þess að gera gott betra. Þá Líf Magnúadóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og næst tekur til máls borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn. Mér langar að koma að fjölmörgu varðar þessa fjárhagsáætlun og bara ýmislegt í tengslum við hana nú við þessa fyrstu umræðu. Mér langar að tala fyrst af öllu Reykjavík og hvaða þýðingu hún hefur fyrir mig. Ég fædd og uppalin í Reykjavík, fæddist á Rauðarárstíg og þrátt fyrir að hafa flutt 6 sinnum fyrir 12 ára aldur sleit ég bensku skónum og barskónum á Melónum í Vesturbæ Reykjavíkur. Mitt leiksvæði var við Reykjavíkurtjörn, Hljómskólagarðurinn og einnig Hólavallakirkjugarðurinn ef svo bar við. En þar hvíla afar mínir, ömmur og pabbi minn. Ég þekki alls konar birtingamyndir þess að vera barn í Reykjavík, þar á meðal að vera fátækt barn í Reykjavík, að vera unglingur í Reykjavík, nemandi, móðir, sálfræðingur, amma og nú borgarfulltrúi í Reykjavík. Reykjavík sem sagt borgin mín. Fyrir hana og fólkið sem í henni býr vil ég berjast og af þeim sem kusum í þetta hlutverk hef ég verið beðin að berjast fyrir ákveðnum málum. En ég vil berjast fyrir alla borgarbúa, fyrir þeim málum sem þeim finnst að þurfa að bæta og breyta.
Sá flokkur sem ég gekk til liðs við, flokkur fólksins, er flokkur fólks sem hefur orðið undir í samfélaginu fyrir margar sakir. Hann er flokkur fólks sem berst fyrir sanngirni, réttlæti og jöfnuði. Flokkur sem berst fyrir bættum kjörum fátæks fólks, öryrkja og eldri borgara sem og barna og já, ekki má gleyma ferfætlingunum. En við í flokki fólksins eru miklir dýravinir og viljum vinna að dýravernd og standa vörð tengsl manna og dýra. Okkar kjörorð er fólkið fyrst, eins og margsinnis hefur komið fram. Fólkið þarfir þess og þjónusta við það. Sem sálfræðingur og kennari með reynslu af störfum í fangelsum, úlingunum á Stuðlum, í barnaverndar, skóla og heilsugæslumálum og sem formaður barnahilla fyrrverandi til 6 ára er ekki að undra að börn og úlingar eru meðal minna helstu forgangsmála. Einnig kannski vegna reynslu minnar sem ég átti sjálf sem fátækt barn finnst mér auðvelt að setja mig í spor barna og fullorðina sem eiga af ýmsum ólíkum orsökum sárt að binda eða berjast í bökkum. Fátækt meðal barna á Íslandi og hér í Reykjavík í dag er staðreynd. Fátækt á sér margar birtingamyndir og þegar hugtaki fátækt ber á góma, dettur mörgum í hug svelti og jafnvel að viðkomandi búi á götunni. Enda þótt við sjáum ekki fólk liggjandi á götunni í stórum stíl, þá er samt fólk til í Reykjavík sem býr á götunni. Svo því sé nú haldið til haga. Í borginni er líka fólk sem býr við sára fátækt, en hugtaki fátækt hefur líka víðtækari merkingu. Því felst meðal annars að hafa ekki ráð á að veita börnum sínum þau lífsgæði sem vilji stendur til eða eru talin almenn, jafnvel nauðsynleg. Börn einstæðra foreldra og foreldra sem hafa lægstu launin eru líklegust til að vera hluti af þessum hópi. Foreldrar sem eru aðþrengdir fjárhagslega þurfa eðli málsins samkvæmt að forgangsraða ef endar ná illa saman. En við lifum ekki án þess að grunnþörfum okkar sé fullnægt, þak yfir höfuðið og matur á diskinn. Í mörgum tilfellum fer stærsti hluti launa láglaunafólks í húsaleigu, allt að 80%. Og það er ómögulegt að ná endum saman þegar að 20% launa þurfa að duga fyrir öllu öðru. Á þeim tíma sem liðin er í borgarstjórn af þessu kjörtímabili hefur ýmislegt gengið á. Hér hefur verið tekist á. Stundum hefur við verið sammála hvað skiptir máli að gera í borginni en sennilega oftar ósammála og þá helst forgangsröðun mála. Við í flokki fólksins teljum að síðasti meirihluti og þessi sem er margt sama fólkið að raði borgarbúum sjálfum og þjónustu við þá allt of aftarlega í forgangsröðuninni. Árum saman var ekki byggt nóg að hagkvæmu húsnæði og langir biðlistar eftir allri þjónustu. Frekar hefur verið lögð áherslu á skreytingar, smáar sem stórar framkvæmdir og allskyns sérstök verkefni. Viti, mathöll, torg, braggi, þrengingar gatna, stíga, flest sem kemur ekki beint lífsviðværi fólks við. Margt af þessu hefði mátt bíða og má bíða betri tíma og jafnvel útvista annað. Stærsta áfalli var þegar að vinnubrögðin bak við endurgerð braggans opinberuðust. Hvað hafði gengið á bak við tjöldin? Brauðl, spilling, óráðsía, skortur á eftirliti, vanáætlanir, verkgerð án útboðs, án samninga, jafnvel án heimildar. Eftir að þessar skýrslur innri endurskoðenda voru lagðar fyrir okkur borgarfulltrúa, tapaðist mikið traust á þennan meirihluta og met jafnframt svo að sá síðasti hafi staðið sig illa, hafi brugðist fólkinu og hafi misnotað fé þeirra. Mér varð svo að sjá hvernig var í pottin búinn að mér fannst að borgarstjóri ætti að hætta sem aðal ábyrgðarmaður og framkvæmdastjóri borgarinnar og ég tjáði mig það. En þetta stóð nýja fólkið í meirihlutanum vörð
og vörðu allt saman í fjölmiðlum. Traust því miður líka rofið gagnvart mörgu og mörgum sem voru þáttakendur í þessu, sem vissu að verið væri að vinna verk án samnings, útboðs án heimildar, en gerðu ekkert. Þetta hefur allt verið orðað og staðfest í skýrslu innri endurskoðunar. Þetta ekkert nýtt, en gefur skýrar vísbendingar óreiðu, óráðsíu sem verið hefur í kerfinu. Eitthvað á að reyna að taka til núna, en það hefur oft áður verið sagt. Þetta allt spurning traust og geta borgarbúar treyst þessu meirihluta. Ég veit það ekki. Af hverju ekki gerð könnun á þessu? Hversu margir borgarbúar treysta borgar meirihlutanum? Það væri fróðlegt að fá svar við þessu. Við borgarfulltrúa minnihlutans sem situm í borgarráði erum í erfiðri stöðu. Fyrir okkur eru lagðar fram alls konar beiðnir heimildir fyrir aukaverk, viðaukar, aukafjármagn og meðfylgja alls konar skýringar, sumar svo langsóttar að við sem erum bara venjulegt fólk með ólíkan bakgrunn höfum oft enga leið til að rekja eða hrekja upplýsingar eða grafast fyrir það sem liggur að baki. Við getum lagt fram fyrirspurnir og við fáum svör sem við verðum bara að kyngja. Það lítill vandi að semja sæt svör. Við getum gagnrýnt, mótmælt og bókað og verið með leiðindi, myndi einhver segja, sem ekkert af því hefur samt nein áhrif á þá niðurstöðu sem meirihlutinn og fjármálavald borgarna vill sjá. Meirihlutinn samþykkir allt hjá sjálfum sér, sjálfsögðu. Hversu gáfulegt eða heimskulegt sem það er. Mjög oft með eins manns meirihluta. Ég fyrir mitt leyti löngu hægt að sjá nokkurn málefnamun á þessum 4 flokkum í meirihlutan. Þetta orðið fyrir mér allt eitt samsull. Samsuða fólks sem settu kosningalofurðin í einn pott og hrærðu í. Mér finnst þessi meirihluti oft skorta auðmýkt og lítillæti, bæði gagnvart borgarbúum og okkur í minnihlutanum. Það sem þessu meirihluta skortir líka oft gagnrýni hugsun. Þið, meirihluti, eru allt og upptekin af því að límið gefi sig ekki. En ykkar lím kann að halda, en svo virðist sem víða komið brestur í baklandið. Til dæmis bakland Pírata ánægt eða Viðreisnar? Á hverju efast ég einhvern veginn það, þó það yrði sennilega aldrei viðurkennt opinberlega. En okkur orðum flokk fólksins, hvað sem hefur gengið á hef ég reynt að missa ekki sjónar af mínu hlutverki. Daglega tekjum við ábendingum, sárum kvörtunum frá fólkinu í borginni. Og ég hef gripið til þess ráðs að fara með mál fólksins inn í borgarkerfið, ýmist í formi fyrirspurna, tillagna eða bókana. En hvað gaman að því að skreyta borg ef stór hluti borgarbúa ekki sáttur, jafnvel óánægður, líður skort eða líður illa, vegna þess að grunnþjónustu ábótavant víða. En það eru nokkur hugtök sem langar til að tala út frá hér næstu mínúturnar og fyrst að nefna ofurregluvæðingu. Svolítið svona flott orð, ofurregluvæðing. Auðvitað leiðir ofurregluvæðing til ósveigjanleika í tengslum við verkefni til dæmis velferðarsviðs, en þar á ég sæti. Þegar rýnt í reglur fjárhagsaðstoð sem dæmi og ýmislegt annað, finnst manni þar oft óþarfa tyrnar, íþyngjandi og tel ég að ofurregluvæðing hafi víða þróast í borginni, sérstaklega í málum sem snúa fátæku og efnaminna fólki. Fólki sem þarf samfélagsaðstoð sem skylt að veita samkvæmt sveitarstjórnarlögum. Að fara yfir reglurnar og öll skilyrði ofan á skilyrði og bunka af gögnum sem þarf að skila inn fær maður á tilfinninguna að það séu alltaf áhyggjur af misnotkun, að einhverju muni fá aðstoð en ekki eiga rétt á henni. Eða þess vænst að með því að gera þetta nógu snúið, þá fælir það fólk frá að sækja
Oft þarf að skilin upplýsingum sem engu máli skipta við mat á því hvort viðkomandi eigi rétt á aðstoð. Skilyrðin eru of ströng og oft óþarfa upplýsingum safna til að afgreiða umsókn. Fólk sækir en svo vantar þetta og hitt á gögnum og fólk stundum þeim fallast hendur og bara gefast upp á að halda áfram með umsóknina. Svo sagt, já, en þú skilar ekki þessum og hinum gögnum. Það stendur ekki á okkur. Þetta liggja fyrir tölur eftir að flokkur fólksins spurði. Framkom í svarið að mun færri fengu að lokum aðstoðin en sótt 51% í svari. Barnafjölskyldna fjárhagsaðstoðin, aðeins 41% fekk aðstoðina. Af hverju það? Ég myndi árétta sem svo að allar þær upplýsingar og allir þeir pappírar sem fólk fara að skila inn til að fá útluta fjárhagsaðstoð sé þeim oft bara megn að útvega. En ástæðurnar fyrir þessu þarf að skoða. Og ég hef lagt til að verði farið ofan í sauman á þessu. Nota má til þess einfaldar aðferðir sem til dæmis að hringi í fólkið og spyrja hver ástæða þessa sóttar en aðstofan ekki fengin? Var það vegna þess að fólk taldi sig ekki þurfa hana eftir allt saman? Eða áttu þau ekki rétt á henni þegar betur var að gáð? Eða var það því að það gafst upp í miðju ferlinu, náði ekki að finna allar staðfestingarnar og gögnin? Nefnt sem mögulega ástæða að foreldrar skuldi og styrkur ekki veittur þegar fólk í skuld, eins og sagt þegar áfallandi greiðslur að ræða innan tilvitnunar. Allavega engan veginn hægt að búa við það að vita ekki þessar ástæður. Vel kann að vera ástæður sér einfaldar og hefði mátt með lítilli leiðbeiningu veita fjárhagsaðstoðina sem sótt var En það sem skiptir mestu máli að einfalda reglurnar og létta á skilyrðum og fylgja síðan fólki alla leið til enda í þessu umsóknarferli. Og þá langar mig að tala frístundakortið. Ég hef margtjáð mig reglur frístundakorts og ætla svo sannarlega ekki að sleppa því hér. Reglur frístundakort eitt stór bunki skilyrða og reglur fjárhagsaðstoð, skuldaafskriftir, skuldaskjól gera síðan kröfur að nýtingu réttar frístundakortsins. Notkun eins skilyrði fyrir öðru. Skilyrðabandormurinn sífellt að vaksa. 19.500 börn eiga rétt á frístundakorti og ef öll myndu nýta kortið eins og tilgangun segir til myndi það kosta 975 milljónir. En aðeins þriðjungur nýttur eða 74% af meðaltali. Í stað þess að rýmka reglur kortið til að fleiri geti nýtt sér það gengið út frá því aðeins þriðjungur noti það. Og af þeim hópi það nýtt í 1500 tilfellum í annað en því ætlað. Það til þess að borga nauðsynjar eins og frístundaheimili. Eða foreldrar nýta rétt kortsins til að fá greiðsluskjól á skuld frístundaheimilisgjalds. Af hverju verið að setja eitthvað á eins og frístundakort en setja strax einhverja mótvægis aðgerðir að það sé notað samkvæmt einhverju öðru heldur markmiðinu? Hér verið að tala réttinda ætluð börnum til að jafna stöðu þeirra til íþrótta og tómstundaiðkunar án tillits til efnahagsforeldra. Markmiði var kannski aldrei að kortið yrði fullnýtt. Það var áhugavert að hlusta á útvarpi í morgun. Það var viðtal við forsætisráðherra og þetta fyrsta sem hún sagði í viðtalinu var að byrja að hrósa frístundakortinu. Það var algjörlega frábært fyrir öll börn til þess að nota, til þess að iðka tómstundir. Hún ekki alveg búin að lesa sig nógu vel til frístundakortið, en allt í lagi með það. En upphæðin 50.000 og ég fagna því, ég heyrði áðan að oddviti Miðflokksins, hann leggur til að hækka þessa upphæð, því að þetta nánasarleg upphæð. Og reglurnar síðan hannar þannig að það ekki nokkuð leið að fara í 10 vikna námskeið fyrir kannski aðeins 50.000 krónur. Slík námskeið eru bara oft mikið dýrari. Upphæðin bara allt og lág til að dekka löng námskeið. En það hefur samt ekki fengist skoðað
að opna fyrir þessar reglur, þannig að hægt sé að nota kortið í styttri námskeið sem hentar sumum börnum mjög vel. Því aðeins þeir foreldrar sem geta greitt mismuninn geta leyft börnum sínum að taka þátt í dýrari námskeiðum eins og tónlistarskóla, dansskóla, myndlistaskóla eða öðru sambarilegu. Börn efnalítilla foreldra eru þannig útilokuð frá löngum dýrum námskeiðum þar sem foreldrar hafa ekki efna á að greiða mismuninn. Mismuninn gæti allt eins verið 2-föld upphæð frístundakortsins og engar undantekningar eru gerðar. Svo langt er gengið í ofurregluvæðingunni og ósveigjanleikanum ekki einu sinni hægt að nota kortið á sumarnámskeið. Þar sem þau námskeið ná aldrei 10 vikna lengd. En eins og ég sagði áðan þá hefur Flokkur fólksins komið margar tillögur sem snúa að þessu. Þessi meirihluti og sá síðasti í boði Vinstri grænna ef ég man rétt er búin að tengja kortið sem ætlað var til að auka jöfnuð við bjargir og skuldir foreldra. Ég spyr næsti bær að bjóða foreldrum að kaupa mat fyrir frístundakort barna sinna. Því að alltaf er verið að seilast lengur og lengra, klípa því litla sem gefið er. Og það sett einhvern felubúning. Eins og frístundaheimili, það er nú svo frábært. Að sjálfsögðu er það frábært. En það jafnast ekki á við að velja sér tómstund eins og dansskóla eða tónlistaskóla. Og frístundaheimili eru náttúrulega eins og við vitum oft nauðsyn. Þá langar mig þess að tala samvinnu og samráð, innbyrðis og út af við. 4 flokka meirihluti situr í borgarstjórn með 4 minnihlutaflokkum, þar að veru 3 nýir flokkar í borgarstjórn. Þetta kallar á samskiptafærni og taktík þeirra sem halda á valdasprótunum, að koma á samvinnu og láta slíka samvinnu ganga vel. Þessi meirihluti hefur ekki sýnt að hann búi yfir slíkri færnu, getu eða vilja. Stundum er eins og þeir sem skipa meirihlutan séu fastir í einhverju pólitísku boxi. Ekki er óalgengt að það gerist þegar stjórnmálamenn hafa setið lengi við völd, eins og sumir hafa gert hér. Í meirihlutanum er einnig mikið á óreyndu fólki og kannski er það einnig áhrifavaldur. Í þessu hefði meirihlutin mátt vera sniðugri, sýnt meiri kænsku og hugsað aðeins út fyrir hið pólitíska box. Ekki alltaf horfa á glasið hálftómt frekar en hálffullt. Meirihlutin hér á þetta meðtaka mál okkar í minnihlutanum með meiri jákvæðni. Þannig að byrja frekar að sjá kosti en galla. Horfa á hvað geti mögulega komið gott út úr því að samþykja hugsanlega mál, eitthvað málum okkar í minnihlutanum, frekar en að finna vandamáli við það strax og hvað er eitthvað erfitt við það. Strax er farið að finna hvað eru hindranir og gengið hefur verið svo langt að álykta slæman ásetning okkar fyrir málum. Þessi meirihluti hefur ekki skorað hátt í að vera málefnalegur. Hann þolir illa gagnrýni, bregst ítrekkað við gagnrýni, jafnvel með því að ráðast á persónu, jafnvel vitsmuni. Af hverju ekki að fagna tillögum okkar og hugsa hverjir muni njóta góðs af því ef þessi tillaga er samþykkt? Allt er þetta jú fyrir fólki í borginni, ekki satt. Megum ekki gleyma því að það býr fólk í borginni. Nei, það er allt og algengt að viðbrögð sem meirihluta komi úr úrtölu og niður í skrifju. Hvernig væri að bjóða okkur hérna megin sem erum að leggja til góð mál í þágu fjöldans að setjast niður með starfsmanni, með embættismanni, með ykkur í meirihlutanum og skoða með hvaða hætti hægt er að vinna áfram með málið. Þá aðeins samráð við hagsmunahópa, íbúa, foreldra. Hagsmunahópar hafa kvartað við samráðsleysi, Öryrkjabandalagið, Samtök rekstraraðila í miðbænum, Miðbæjarfélagið. Íbúar og foreldra hafa kvartað við samráðsleysi samanber mál Kelduskóla í Staðarhverfi og skólastjórnendur hafa kvartað við samráðsleysi eins og framkom í skýrslu innri endurskoðanda rekstrarramma skólana. Hversu litið er koma kvartanir að borgin hafi ekki samráð en bjóði mestalaup á fundi þar sem vissulega fólkið er leyft að tala og segja skoðun sína og þar með er meint samráð tæmt.
Taktík þessa meirihluta er einnig að vísa umdeildum málum í stýrihópa sem að fá ákveðna forsendur til að vinna út frá. Forsendur sem yfirvaldið setur. Síðan koma niðurstöðurnar byggðar á þeim forsendum og þá geta valdhafar vísað í stýrihópin og þannig búnir að fjarlæga máli frá sér sjálfum og niðurstöðu þess. Og það er auðvelt þegar fólk er ósátt við niðurstöðuna. Þetta hefur sést mjög vel í máli Staðarhverfis. Ferlið er svona, skóla- og frístundaráð er fyrir löngu búið að ákveða að þessum skóla skal loka og telja að það spari einhverja 200 milljónir eða hvað það er. Fyrir lá að þarna yrði íbúar aldrei sáttir. Svo finna var milda leið til að taka ákvörðunina án þess að formaður skóla- og frístundaráðs yrði fyrir ómiklu aðkasti. Stýrihópurinn var látið vinna verkið og gerði það sennilega alúð á vandvirkni. En allt er þetta samt bara yfirskin og leið til að setja formanninn og borgarstjóri í smá bómul svo höggin myndi nú ekki meiða eins mikið. En haldið virkilega að íbúar í Staðarhverfi sjá ekki gegnum þetta. Því að þetta er löngu ákveðið, það er svo áberandi ljóst. Flokkur fólksins hefur það líka staðfestan notendasamráð við öryrkja þegar kemur á þróun og skipulagningu þjónustu við þá sé ábótavant. Og slíkt á auðvitað ekki að líðast. Hinnir ýmsu notendur hafa látið í sér heyra og sumir meira segja heilu hóparnir fullir það að samráð sé ekki haft þegar verið að undirbúa breytingar í þjónustu þeim til handa. Jú, aftur er þeim búið til fundar svo hægt sé að skrásetja að fundur var haldinn. Og dæmi að áfangaskýrslur, jafnvel lokaskýrslur sé ekki lagðar fyrir fulltrúa hagsmunasamtaka eða notanda. En ég vil trúa að þetta standi til bóta, veit allavega að starfsfólk vil geta haft betra samráð við fólkið. Minna má á að nú er 2019 og málamyndasamráð er ekki lengur í boði, eins og kannski var hér einu sinni. Notendur vilja fyrst og fremst að þjónustan virki fyrir þá, eins og smurt og án óþæginda. Og borgarmeðlutinn þarf að gera betur hér og muna að notendur eru ekki bara einhver þiggjendur. Rödd notenda þarf að heyrast hátt og skýrt þegar ákvarðanir eru teknar sem snerta þá. Ef samráð á að vera í alvöru þurfa fulltrúa notenda að vera í öllum samráðshópum á öllum stigum líka byrjunarstigi. Og ég vil minna hér á kjörár fatlar í þessu sambandi ekkert okkar án okkar. Og spurt er hvort þessi kjörorð fatlara séu virt hér, en það finnst ekki alveg öllum. Eitt af grófustu samráðsleysinu var það lokan í gatna í miðbænum. Laugavegurinn og miðbærin allt í sambandi við göngugöturnar er alveg kapítuli út af fyrir sig. Lokun gatna og þær gerðar að göngugötum var ákveðið þrátt fyrir hávær mótmæli meirihluta rekstraraðila og borgarbúa. Nú er búið að ákveða að hefja ekki framkvæmdir fyrir næsta sumar eftir því sem ég skil. Ég hef spurt hvort ekki ég þá bara opna göturnar aftur fram að því fyrir umferð. Nei, svarið var nei. Þessi ákvörðun var tekin á nokkur samráðs við risastóran hóp rekstraraðila. Þeim var aldrei boðið að ákvörðun á borðinu hvort loka ætti þessum götum fyrir umferð. Fram hefur komið að það stóð aldrei til að bjóða þeim að hafa áhrif á það ákvörðun. En þeim er velkomið að hafa álit á útlit göngugatna. Hvað vilja rekstraraðilar setja marga blómapotta á göngugötuna? Hversu mörg tré? Hvað viljiði marga bekki? Ég segi, mér finnst þetta niðurlæging að koma svona fram við þennan stóra hóp. Eins og þau séu lítil börn sem verður að gefa einhverja dúsu svo þau hætt að væla. Að sjálfsögðu hafa þeir sem ekki vilja göngugötur ekki nokkurn einast áhuga á að vera með í samráðum hvar á að setja blómapott á götunar. Eða bekkja á göngugötuna, eða því að skipta. Fólk sem er óánægt með grunnframkvæmdina og hefur þurft að flýja með rekstur sinn þar sem verslun þeirra hefur hrunið við lokun fyrir bílaumferð, gæti án efa ekki staðið meira á sama hvar blóm
tré eða bekkir eru á göngugötunni. Fjölmargir auk þess flúnir á svæðinu áttu engan annan kost. Eftir að búið að setja göngugötur hefur aðgengi fatlaðra orðið enn erfiðara. Fólk sem ekur á p-merktum bílum, hópur sem meirihluti náttúrulega útiloka frá miðbænum, hefði náttúrulega ekkert komist á þetta svæði nema ef ekki hefði verið blessunarlega fyrir löggjafan sem hafði vit fyrir borgarmeirihlutunum. Áramótin taka við ný umferðarlög sem heimila p-merktum bílum að aka göngugötur og leggja þar, og hverjum ekki samum ásýnd göngugatna þegar við erum að tala aðgengi fatlaðra? Skiptir bara engu máli. Þetta spurningin þarfir fólksins. Allavega, það líður varla sá dagur að ekki berast kvartanir samráðsleysi. Þrátt fyrir fögur loforð samráð í aðdraganda kosninga. Sjómannareiturinn sem fólk biður að máli sér betur ígrundað og rekstraraðilar við Hverfisgötu sem reyna nú að upplýsa borgarstjóra að rekstur þeirra rústir einar eftir eilífar tafir framkvæmda sem lokar á aðgengi. Þessi list aldeilis mun lengri. Síðast í blöðunum í gær ef ég man rétt. Meirihlutinn í borgarstjórn hefur sína eigin skilgreiningar á hvað samráð og ekkert í þeirri skilgreiningu segir til að við ætlum að framkvæma það sem þið viljið. Við ætlum að bjóða ykkur á ákvörðunarborðinu. Það ekki að undra að fólk sé grenjandi svegt þegar á því traðkað og yfir það alltaf með þessum hætti. Nýjustu viðbrögð meirihlutans í borgarstjórn að segja, já en þetta bara stefnan okkar og allir vissu hver hún var. En öll vitum við að umboð þessa meirihluta tæft og stendur hann því á brauðfótum. Að vísa í eitthvað umboð þess vegna örvæntingar viðbragð. Ef kosið væri nú, hvað vitum við þá hvar umboðið liggur? Og mér langar að ræða síðan biðlista. Þetta eru mál sem að flokkur fólksins umhugað að verði komist hér fram og verði rætt. Og ég flyt þetta með geði. Biðlistar nefnilega orðin föst breyta hjá þessu meirihluta og síðasta inngrónir, innmúraðir, lögmál og partur orðin á hugmyndafræðinni. Fyrst skal nefna þá alvarlegu stöðu húsnæðismála sem enn uppsafnaður vandi til margar ára. Þótt loksins núna sé virkilega verið að spýta í lóana, en það eru áhyggjur að því að það húsnæði sem verður að byggja kannski bara ekki fyrir alveg alla að kaupa. Þetta kannski meira af dýruhúsnæði, sérstaklega ákveðnu svæði, og enn bíða yfir 1000 manns eftir almennu félagslegu leiguhúsnæði og milliflutningi. Að sé að bæta úr ástandinu, nú þurrkar auk þess ekki út á staðreynd að tugir fjölskyldna hafa átt verulega erfið ár þegar kemur á húsnæðismálum. Og hverjir líða þar mest? Það jú börnin. Áhrif húsnæðisvanda á börn mikill. Hópur barna þurft að flytja margsins. Þvælstu milli hverfa, landshluta, aftur tilbaka til Reykjavíkur, nýja grunnskóla, með tilheyrandi neikvæðum afleiðingum. Hefur þessum börnum verið hjálpað? Hafa þau fengið sérstaka aðstoð við aðlögun í nýju hverfi sem þau hafa þurft að flytja í þar sem húsaskjól einungis skammtíma vermir hverju sinni? Það biðlisti í sérskólaúrræðin, en í slíku úrræði á ekki að vera neitt biðlisti. Þess utan á að vera búið að opna þann möguleika að foreldrar fá að velja í samráði við fagfólk hvernig skólaúrræði það vill að barnið sitt sé í. Ég veit nokkuð dæmi þar sem foreldrar fullyrða að barnið þeirra líði illa í skólaumhverfinu eða ekki nógu vel því að það ekki að fá þörfum sínu mætt. Þessir foreldrar sumir hverja vilja barn þeirra sækja nám í Klettaskóla eða sambarlegt úrræði og Arnarskóli en í þann skóla kaupir borgin nokkur pláss. Skóla- og frístundaráð á að stofna sinn eigin Arnarskóla, það að segja skóla sem hefur að skarta sambarilegri hugmyndafræði. Og Arnarskóli, úrræði sem afar hentugt fyrir börn sem þurfa ákveðna sérstaka aðstoð.
Nú bíða yfir 20 börn eftir skólaúrræði í sérskóla. Hér eru við að tala umsóknir sem komnar eru inn. Margir foreldrar segja að það sé ekki til neins að sækja En teldu þeir að það væri til einhvers, væri umsóknir sennilega í tugum taldar. Að smíða sæta menntastefnu lagar ekki þennan raunveruleika. Þessi spil þarf að stokka upp á nýtt. Börn með sérþarfir líður ef til einhverju leyti vel í almennum skóla og almennum bekk, en mörg á biðlista eftir að fá þann stuðning sem þau þurfa. Og sum hafa beðið ansi lengi á þeim biðlista. Það eru biðlistar allstaðar. Það er biðlist í leikskóla, frístundaheimili stundum fram eftir hausti og í hinn ýmsu námskeið á vegum borgarinnar biðlistar allt árið. Það eru biðlistar til sálfræðinga í viðtöl eða nauðsynlega greiningar. Það er biðlistar til talmeinafræðinga í sérkennslu úrræði, í sérdeildir, biðlist eftir stuðningsfjölskyldum, eftir stuðningi, eftir persónlegum ráðgjafa, liðveislu, heimaþjónustu, félagslegri heimaþjónustu, heimaaðhlynningu, heimahjúkrun, eftir varanlegri vistun og sértæku úrræði fyrir fatlað fólk. Húsnæði fyrir fatlað fólk. Þar bíða núna 168, þeim hefur fækkað 10 á síðasta ári. 20 manns bíða eftir húsnæði með stuðningi. Ég bara get haldið áfram með þessa biðlistatölur hérna. Tilsjón 34, stuðningsfjölskylda 59, í alvöru talað. Þetta er náttúrulega dálítið aðeins önnur birtingamynd á raunveruleikunum en heyra mátti hér í upphafi fundar í tali borgarstjóra. Bið eftir skólaþjónustu, fyrstu og frekari þjónustu, tæp 900 börn. Á baku þetta veit ég reyndar ekki hvað en þetta eru bara tölur sem að ég fekk sendar frá velferðaráði. Í fyrstu þjónustu og frekari þjónustu. 300 eitthvað í öðrum flokknum og 400 eitthvað í hinum. En skólasálfræðingar eiga nefnilega að sjá frumgreiningu. Viskið, ef einhver þekkir það, Vexler, vitsmunaþroskapróf sem ég lagt fyrir árum saman og veit hvað þýðir. Mikið fyrir útkomu á niðurstöðum barna að sjá hvar vitsmunaþroski þeirra liggur og hvernig hægt að hjálpa þeim. ADHD-skimun og leggja fyrir aðra lista kanna kvíði og depurð. Þetta í höndum skólasálfræðingana og svo kemur það erfiðara sem ég á svo erfitt með að bara þola, en án þessara frumgreiningar skólasálfræðingana kemst barn ekki í frekari greiningu á vegum ríkisins. Þessa greiningu verður barn að hafa ef að það þarf að fara inn á þroska- og hegðunarmiðstöð, ráðgjafastöð ríkisins eða barn- og unglingageðdeild. Þess vegna svo mikilvægt að hafa ekki biðlista til skólasálfræðinga, en það stundum eins og þetta ekki hægt að skilja hér. Mér finnst ekki skilningur á þessu hér. Það einhver meinloka afneitun nema hvort tveggja sé. En ég vil taka undir með framkvæmdastjóra ADHD-samtakan úr viðtali við MBL, þar sem hann segir: ef opinberar stofnanir fá ekki nægt fjármagn hætta á stórum hópi einstaklinga verið stýrt inn í einkageirann. Og viljum við það? Viljum við að þetta fari í einkageirann? Það þangað sem borgarmeirihlutin að ýta foreldrum með börn sín? Og hvað þá með foreldra sem eiga ekki þann pening? Frumgreining bars á einkastofu aldrei undir 150.000 kall. Og í rauninni oftast meira. En á hverju þessi biðlistar? Hvað málið? Jú, það mannekla. Af hverju mannekla? Jú, það fjárskortur. Og af hverju ekki hægt að leysa þetta? Þetta hægt að leysa þetta. Það allt hægt viljanlega fyrir hendi. Það þarf að laða fólk í sér störf ef það málið og þetta þarf eitthvað að gera hvað varðar laun og aðbúnað og allt mögulegt. Og það ekki nóg bara að segja að þetta nú ekki okkar mál, þetta nú bara við kjara samningsborðið og viðræður í gangi og bla bla bla.
Auðvitað getur borgin sett sér skýrari stefni í þessu máli og sent inn skilaboð hvernig þið vilja fá útkomin úr kjarasamningsviðræðum. Það allt hægt ef maður vill. Biðin slæm fyrir börnin, bið slæm fyrir öryrkja eldri borgara, bið slæm fyrir fólk sem í vondri stöðu, í vanlíðan og þarf aðstoð. Og allra verst þó óvissan sem þessu fylgir. Börn og aðri viðkvæmir hópar eiga einfaldlega ekki að þurfa að bíða. Og hér eiga valdhafar sjá sóma sín í að forgangsraða fjármunum í þá þjónustu fólkið. Og ég ætla að hlífa ykkur við biðlistatölum úr námskeiðum, klóka, krakka, PMT. Ég ætla að hlífa ykkur, en ég veit þið vitið þetta. Nú, ég hef fengið fjölmargar kvartanir frá söktum foreldrum sem hafa beðið lengi eftir að börnin þeirra komist í allt þetta. Þetta það sem ég að gera á hverjum degi, að taka á móti kvörtun frá fólki. Og bara neyðarkalli. Og ég reyna að koma sér til skila. Við eigum að geta gert kröfum að börn hafi það gott í okkar góði borg. Okkar ríka samfélagi og hafi aðgengi allir þjónustu og auðvitað foreldrar geti valið fyrir börnin sín hvað úrræði hentar því. Og krafan einföld, það bara hvert einasta barn fái þjónustu við hæfi og hvert barn sem meti á einstaklingsgrunni. Barn sem þarf að bíða lengi eftir þjónustu fagaðila eða fær ekki aðstoð í mun meiri áhættu að grípa til örþrifa ráða. Eins og sem dæmi sjálfskaða og þaðan af enn verra eitthvað. En nú langar mig aðeins að víkja að málum mínum sem ég hef verið að leggja fram hérna og byrja að tengja þær aðeins við peningamálin. Við erum jú að ræða hérna fjárhagsáætlun og þetta allt saman spurning peninga. En frá því sem liðið á þessu kjörtímabili hefur flokkur fólksins lagt fram gríðarlega mikið af málum. Tillögum og fyrirspurnum. Ég að þjónusta fólki í borginni og fá ég beiðin slíkt og sé að það ígrundað og tækar tillögur, þá reyni ég að koma þeim áleiðis. Við erum að tala hérna 300 mál, alls konar mál. Samþykkt mál hins vegar má telja á fingurum annarra handar. Engin dæmi að mál frá okkur í minnihlutanum hafi verið samþykkt hér á þessum vettvangi, í þessum sal. Kannski eitt mál, ég man það ekki, eða hálft mál. Ekkert af því sem við erum að gera verið samræmast eða rýma við ykkur hérna megin í salnum. Það að segja, ykkur einn sem situr hérna megin í salnum. En það einn hérna megin í salnum sem situr hér núna. Fyrir þá sem að horfa. Þeir eru sennilega öll búin að gefast upp á mér hérna. Ég ætla samt að halda áfram. En það virðist ekkert samræmast. Ykkur líkar ekki neitt sem við erum að reyna að gera. Það alveg sama hvað það Sum þessara mála, allavega sem ég hef lagt fram, voru nefnilega líka hluta kosningaloforðum þeirra flokka sem sita hérna megin, það að segja meirihluta flokkana. Ég man eftir einhver flokkur hér var tala gjaldfrjáls og skólamáltíðir, frítt í strætó og eitthvað. Mér minni það. Það voru Vinstri græn eða hver. Út á loforða þessu tagi voru einhver jafnvel kosnir sem nú sitja í meirihlutan. En hvað gerðist? Hvað gerist þegar þú sestur á valdastól? Loforð gleymast og það alþekkt. Og þessi meirihluti kannski engin þá undantekning á því. Fyrir valdið fólk tilbúið að fórna ýmsu. Nú, mér langar að segja nokkur orðum félagsbústaði. Það var eiginlega staðsta málið hér þegar að ég var borgarfulltrúi og á þeim tíma að það var allt logandi í þessu fyrirtæki borgarinnar sem við köllum félagsbústaði. Flokkur fólksins hefur lagt fram á kjörtímabilinu að minnst 15 tillögur úrbætur og félagslega húsnæðiskerfi borgarinnar. Þetta umdeilt fyrirtæki að öllu leyti. Þar hefur leiga hækkað og að sliga marga og snar hækkar nú hjá mörgum vegna lækkunar og sérstökum húsnæðisstuðningi í kjölfar lagabreytingar. Það horfir til enn verri tíðar fyrir marga því að borgarmeirihlutinn hefur ekki lagað sig að breyttum lögum frá því í sumar félagslega aðstoð og lögum almannatryggingar.
þar sem upphæðir örorkubóta voru hækkaðar og skerðingar lækkaðar. 65% af tekjum örorku þegar hafa nú áhrif á útreikninga í stað 100%. Breytingar giltu frá áramótum og því fengu öryrkjar leiðréttinguna greidda afturvirkt 1. ágúst. Við þessu hefur borgarmeirihlutinn og velferðarráð ekki brugðist. Jafnvel þó að þetta væri vitað að væri að koma. Það hefur því gerst að félagsbústað hafa lækkað þennan sérstaka húsnæðisstuðning hjá öryrkjum sem fengu þessa leiðréttingu. Og þetta fólk núna skyndilega að borga mun hærri leigu. Og ég ætla ekkert að segja ykkur hversu mörg símtöl og skeyti ég hef fengið vegna þessa. Og þetta sorglegt því að það var mikil gleði þegar að þetta fólk fekk þessa bætur. Og ég hugsa bara eins gott að ganga varlega gleðina dyr því að þegar löggjafinn vill gera vel, en stuttu seinna kemur bara refsivöndurinn, borgin. Ríkið setur í einn vasann og borgin tekur úr hinum. Borgarfulltrúi, ég, hef verið að hlusta á hvað fólk að segja hér. Og raunverulega það þannig að fólk ekki bara miður sín, það reitt. Og því finnst bara hreinlega að það sé verið að varpa því fyrir björg fjárhagslega. Sumt fólk ræður ekki við þessa hækkun. Og auðvitað verðum við hér í borgarstjórn og velferðarráð að gera eitthvað í þessu. Við getum ekki sagt bara já, en þetta voru bara lög sem voru sett á þingi og nú kemur að liðnum ófyrirséð. Hann akkurat hugsaður þegar eitthvað kemur svona upp á. Nota liðin ófyrirséð til þess að reyna að bæta þessu fólki. Þannig að það fá bara að halda áfram að borga þá leigu sem það var að borga. Ég ætla aðeins að segja ykkur sögur hérna úr raunveruleikanum, svona grípa niður í hvað fólk að segja. Eins segir, ræði ekki við þessa hækkun og jólin að nálgast, í áfalli, rosalt stress, ofboðslega óþægileg tilfinning. Vinsamlega látið lagfæra þetta. Og ef það einhver svona breytingar þá þarf að upplýsa þær, segir hérna ein. Viltu lagfæra þessa villu? Það hlýtur að vera villa. Allt annað væri glæpamennska, segir hér annar. Spyr mig, viltu lagfæra þessa villu? Ég komin hingað og ég spyr, getum við lagfært þessa villu? Eitt segir hérna, ég miður mín. Að leigja íbúð hjá félagsbústað. Leigan var 95 en núna 117. Það getur ekki verið, segir hérna. Hér verður að bregðast við. Við verðum að gera eitthvað. Við getum bara ekki látið þetta fólk vera í þessari stöðu. Síðan það hitt að þeir sem síðan ekki geta borgað, að þeir lenda bara í höndum lögfræðinga. Ekki það að lögfræðingar eru alveg ágætis fólk. Þeir eru með svoleiðis fólki í minni fjölskyldu og á lögfræðing sem dóttir mín og þetta ágætis stétt. En þeir vinna við það að setja dráttarvexti á það sem ekki innheimtist og félagsbústaðir eru búin að sópa öllum skuldum þangað til einhverja lögfræðinga sem að senda út innheimtubréf og síðan bara vex skuldin, fólk getur ekki greitt. Og það eru smáar jafnt sem stórar skuldir, það skiptir engu máli. Áður var hægt að semja svo skuldir á skrifstofu félagsbústaði, nú hefur verið lokað fyrir það. En ég veit að það hefur ýmislegt gott gerst hjá félagsbústöðum, við slumum að halda því til haga. Það búið að samþykkja ýmsar góðar stefnur og það orðin svona mannskjulegra viðmót, held ég vona það allana. Það verið að reyna að bæta hana eitthvað. Þó svo að enn langt í land. Það nýlega búið að vera að benda á númer sem ekki svarað í ef á að vera einhver svona neyðarþjónusta og símatímónum líka, það fólk ekkert að ná þarna í gegn. En það nú smáatriði með að við þessi stóru mál. Það þarf ennþá talsvert til þess að gera þetta fyrirtæki gott. Þannig að halda utan sitt fólk
sína þjónustu þegar notendur sem eins og við vitum mjög viðkvæmur hópur. Við viljum ekki að félagsbústaðir séu reknir eins og einhver banki. Þetta ekki banki. Þetta félag í eigu borgarinnar sem við höfum treyst til að halda utan hóp leigjenda sem að getur ekki verið á almennu markaði. En þá komið kannski að því hvernig ég vil deila út þessu peningum. Hvernig ég vil pilla út úr þessum töluliðum öllum og færa til fé. Í þessari fjárhagsáætlun aftur og ítrekað ekki nægjanlega tillit tekið til barna, eldri borgara og öryrkja. Það tekur á að svo margir sem raun ber vitni eiga sárt að binda hér í þessari yndislegu borg. Borg sem mér þykir ótrúlega vænt Og í þessari fjárhagsáætlun frekar en í fyrra fólk ekki sett í nægilegan forgang. Flokkur fólksins og ég, við viljum deila fjármagnin öðruvísi, við viljum útdeila því öðruvísi, við viljum gera það með sanngjarnari hætti, þannig að fólkið fái meira sjálft í þessar grunnþjónustu. Og það það sem tillögur Flokks fólksins verða líka núna sem áður. Ég verð að skoða að þótt rammar kunna að vera niðurnjörvaðir, að þá trúi ég ekki að sé ekki hægt að færa fé milli sviða. Einhver sagði við mig daginn, það ekki hægt. Jú, það ekki ramma á allir nákvæmlega núna, en fyrir mér bara allt hægt ef það þarf. Og ég vil færa fé milli sviða. Ég vil taka fjármagn úr einu sviði og setja það meira inn í annars svið. Svið sem að þjónusta fólki beint og þannig bæta grunnþjónustu. Þegar að farið yfir lið fjárhagsáætlunar hægt að sjá mörg verkefni sem mega vel bíða. Og það þau verkefni sem ég mun leggja til að bíði meðan að við erum að koma ákveðnum hlutum í lag. Og enn og aftur langar mig að tala skólamáltíðir og vekja athygli meirihlutans á stöðu þeirra verst settu hvað varðar gjald skólamáltíða og auðvitað gjald frístundar, börn fátækra foreldra og síðan það öll aukagjöldin á félagsmiðstöðunum. Og við þurfum að finna fé í þetta. Ég hef verið þeirrar skoðunar að vilja ekki að innstreymi í borgarsjóð minnki. Enda þarf svo margt að gera til þess að laga hlutina. En það hægt að færa fé milli sviða og það hægt að spara og hagræða. Og stjórnsýslan hellingsbákn og það hægt að byrja að draga saman. Og sérstaklega þann hluta sem ekki snýr beint að þjónustu við fólki. Tillögur sem lúta betri þjónustu við börn hafa ekki hlotið neins konar skoðun og komi einhver rök fyrir því, þá það oftast á þann veg að verið sér að gera mikið fyrir fólkið og fólkið hafi það gott. En það bara ekki rétt. Það hafa það ekki allir gott. Nei, það ekki alveg til nóga peningum, þetta bara spurning hvar við ætlum að taka þá. Og ef ég fæ að grípa niður í nokkra svona sparnaðar og hagræðingar hugmyndir, þá vil ég til dæmis horfa til ferða til útlanda. Ég held að megi draga úr ferðum til útlanda svona 80%. Ferð til útlanda bara vera undantekning. Meginreglan bara fjarfundur. Hugsið ykkur bara allt þetta losun kolefnissporin sem þið sífellt að tala í meirihlutunum. Ég held að margt af þessum ferðum sé bara algjör óþarfi. Hvað græðir borgin á því að hópur starfsmanna, borgarfulltrúa ef því að skipta, embættismanna fara erlendis að skoða söfn. Allir á fullum dagpenningum. Þetta kostar þetta. Og ég leita peningum hef ég oft verið örugglega óþolandi smámunasum. En ég held bara á að hugsa alltaf margt smátt gerir eitt stórt. Ég hef lagt fram tillögur að borgarstjóri hætti svona einhverjum jólakortasendingum og þá að draga úr veisluföngum og móttökum og allavega veisluborðin sem eru ofhlaðin. Þannig svo sem alltaf gott að hittast og það kostar ekki neitt. En hvað verður til dæmis alla afganga í móttökum?
fara þeir í ruslið. Ofhlaðin, stút full borð. Við borðum þetta ekkert allt í þeim fáu móttöku sem ég hef farið í allavega. Það má mikið betur gera að spara og nota peningana í þjónustu fólkið. Því að þjónustu fólki má ekki skerða. Og það ef litið til síðustu ára illa farið oft með peninga hér. Ég veit að þetta kannski ekkert grín, en þetta hægt. Það vel hægt að skoða þetta og það svo sláandi samt hvað þetta mikið bákn. Ég minnist þess bara þegar fólk að tala sem að reyna að hafa yfirsýn, að það sé erfitt að hafa yfirsýn og það þurfa að fá eitthvað sérstakt hugbúnaðarkerfi til þess að hafa yfirsýn. Embættismenn sem eiga að hafa yfirsýn hafa mistan held ég. Samt við kannski bara með minnstu höfuðborgum í heimi. En embættismenn ráða ekki við að hafa yfirsýn því þetta svo mikið bákn. Nú tímabært að fara að sníða af þessu flikki alls konar verkefni sem hvorki eru tímabær, nýja borgin hefur efna á, öðru sinna skuldsetja sig ennþá meira og það nú aldeilis búið að rekja skuldsetningu borgarinnar hér í dag. Ég ætla aftur núna í seinni umræðu að leggja fyrir tillögun gjaldfrjálsar skólamáltíðir. Það mun sennilega kosta einhvern 1,5 milljarð á ári og spurningin hvar á að finna peningana. En áður en ég kem að frekari tillögum þá vil ég halda aðeins áfram með börnin og það ein stétt sem ég verð að fá að tala hér. Og öll stétt sem við þekkjum öll svo vel og mörg okkar hafa notað, hvaða stétt skildi það nú vera? Hvaða stétt skildi það nú vera? Sem við þekkjum svo vel, gömul, gróin stétt sem langflest okkar hér inni hafa notað þjónustu frá. Já, fyrirgeðu, já. Það eru stétt dagforeldra. Einu sinni hét þetta dagmæður, nú heitir þetta stétt dagforeldra. Og þessi stétt nánast í útrýmingahættu. Úr stéttinni hefur verið stórflótti. Og það enginn að spekulera neitt í þessu núna eða hafa áhyggjur af því. En talsverður tími þangað til ungbarnaleikskóla verða nógu margir til að geta sinnt þessar eftirspurn sem Skynsamlegt hefði því verið ef skóla- og frístundaráð hefði fundið leiðir í samvinnu við dagforeldrar til að styrkja dagforeldrastéttina í það minnsta þangað til að ungbarnaleikskólar eru orðin raunhæfur valkostur fyrir foreldri í Reykjavík. Dagforeldrastéttin má ekki deyja út. Þar muni hvort alltaf vera einhverju foreldra sem velja dagforeldra umfram ungbarnaleikskóla. En staðan í dag slæm. Foreldrar geta ekki verið öruggi með að fá pláss fyrir barn sitt hjá dagforeldri óháð því hvenær á árinu barni fæðist. Ýmist vantar börn hjá dagforeldrum eða vöntun á dagforeldrum. Foreldrar eru í sífelldri spennu og dagforeldrar líka. Þeir eru í spennu yfir starfsöryggi sínu. Dagforeldrum hefur verið lofað hin og þessi gegnum tíðina sem ekki hefur verið efnt. Og þessu verðum við að bregðast við. Og dagforeldrar hafa sjálfur líka verið duglegir að benda á lausnir en það hefur ekki á neitt verið hlustað. Þannig að á meðan verið að brúa þetta margumrædda bil þarf að styðja við bakið á dagforeldrum ef stéttin á ekki að þurrkast út. Dagforeldrar hafa nefnt leigustyrk til þeirra sem að leigja dýra gæsluvelli á vegum borgarinnar og þeir hafa nefnt viðbótargreiðslu til áramóta fyrir dagforeldra sem eru með 4 til 5 börn og fleiri hugmyndir hafa verið lagðar á borði svo sem að dagforeldrar fá aðstöðustyrk sem að búið að tala og samþykkja en þessi styrkir hafa ekki komið til dagforeldranna. Þetta haust var við sérstaklega erfitt hjá dagforeldrum.
Og þeir vissu stundum ekki hvað mörg börn eru hjá þeim næsta mánuð. Því að leikskólarnir detta inn oft með stuttum fyrirvara. Dagforeldrar geti staðið upp mánaðamót með einungis hluta laununum sem þeir gerðu ráð fyrir að hafa. Þeir dagforeldrar sem eru ekki með lauspláss geta síðan ekki tekið við nýjum börnum fyrir en eldri börnin komist inn á leikskóla. En leikskóla Reykjavíkurborgar innrita börn yfirleitt einungis á hausti. Og því mjög erfitt að fá lauspláss hjá dagforeldri eða ungbarnaleikskóla á öðrum tíma ársins en á haustin. Dagforeldrum finnst þeir hafa fengið kaldar kveðjur frá borginni og að framkoma við þá hafi verið bara hreinlega til skammar. Þetta eru margir einstaklingar, starfsmenn sem hafa verið með áratugar starfsreynslu hér hjá borginni og þeim þinn sveitafélagi Reykjavík hafa brugðist sér. Svo hver á að passa börnin svo foreldrar komist til að vinna? Hvernig ætla borgin, skóla og frístundar að bregðast við þegar stór hópur af börnum fær ekki vistun og foreldrar komast ekki í vinnu? Þetta áramót tekur við erfiðu tími. En þessu hefur ekki verið svarað. Ein af mínum tillögum hér mun vera svo að þeir styrkir sem hér hafa verið nefndir, þeir verði greiddir út. Og auðvitað tökum við það líka að liðnum ófyrir sér. Við ætlum öll að ganga í þann lið, það er eins gott hans í feitur sá sjóður. Nú kannski nokkur orðum það sem að mér finnst líka við þurfa að endurskoða og reyndar kannski ekki almennilega ávarpað í þessari fjárhagsáætlun, en það er skólinn okkar, leik- og grunnskólinn, skóli án aðgreiningar. En til þess að skólinn geti kallast skóla án aðgreiningar þá þurfa eftirfarandi fólk að vinna saman á staðinum. Það er þroskaþjálfar, iðjuþjálfar, sálfræðingar, sérkennarar, sjúkraþjálfarar, hjúkrunarfræðingar, náms- og félagsráðgjafar. Því að ef skólinn á að ná að taka utan þarfir allra barna, þá þarf þetta fagfólk að vera til staðar. Nú hafa skólastjórnendur sent út neyðarkall í mjög áhrifaríkri skýrslu innri endurskoðenda rekstrarramma skóla. Það var svona næstum áfall númer 2 eftir braggaskýrsluna að lesa þá skýrslu, hvernig skólastjórn þrábiðja að fá fagfólki inn í skólana sem myndi meðal annars létta á kennurum. Við höfum oft talað að sálfræðingana og skólan. Akkur eru sálfræðingarnir ekki inn í skólanum? Ég hef oft líka fengið svör að það hefur verið að skoða þetta, það hefur verið að endurskipuleggja þetta. Ég veit ekki til þess að nein breyting hafa orðið á þessu. Sálfræðingar eru enn ekki komnir inn í skólana með aðsetur og það eru endalausi biðlistar til sálfræðinga eins og ég fór yfir áðan. En þetta er allt saman í skýrslu innri endurskoðenda rekstrarramma skólana. En til að plástra skóla án aðgreiningar eru börn sem glíma við sértaka námserfiðleika eða vitsmunavanda send í sérkennslu. Og þar eru sérkennarar að gera sitt allra besta. Og það eru hellingspeningur sem fer í sérkennslu, 5 milljarðar á ári og sök sér með það. Ekki sé ég eftir einni einustu krónu inn í þetta kerfi. En ég vildi óska að við gætum vitað hvaða árangur þetta er að skila. Hver er árangurinn? En það er bara ekkert verið að árangursmæla sérkennsluna. Og það er bara allur gangur á hvort gerðar eru líka viðeigandi greiningar áður en barn fer í sérkennslu. Þetta er bara alls konar hér. Þarna er líka búið að tapa einhverju yfirsýn. Og á sama tíma fáum við upplýsingar mannlíðan, landlæknir skrifar og fleiri og núna síðast í morgun er verið að tala börn sem eru í yfirþyngd og bíða eftir að komast inn í heilsuskólan sem er ekki á vegum borgarinnar en þarna er til dæmis eitthvað sem borgin gæti skoðað að koma inn með líka. En það er sorglegt að vita til þess að sérkennslan sem að
er svona mikilvæg í þessu kerfi skólan aðgreiningar sem er enga veginn að standa undir nafni, að hún sé í rauninni hugsanlega ekki að skila sér. En við vitum bara ekkert það. Og þarna eru kennarar undir miklu álagi og að gera sitt allra besta, en eins og ég segi, þetta þarf þetta að mæla eins og allt annað til þess að við vitum hvort við erum að gera rétt. Í skýrslunni var alveg skýrt ákall frá skólastjórnendum, en hvort það verði nokkuð á þá hlustað, veit ég ekki, vonandi. Ég hef komið inn á sérskólana, Klettaskóli yfirfullur með 130 börn en rúmar 70, og það er í öll þessi úrræði, sérdeildir biðlistar. Nú, upplýsingaflæði, nokkur orðin það voru margir sárir þegar að tillaga Flokks fólksins að gera eftir bækling til þess að hægt að sjá réttindin sín var fleygt í ruslið, og fólki finnst sem að það sé eitthvað markmið út af fyrir sig að fá ekki upplýsingar. Og það er leitt. Því að margir foreldrar segja að þeir sérstaklega fá þeir ekki upplýsingar ef að verið er að búið að breyta réttindunum og búin að auka réttindi, þá finnst fólki eins og það sé helst bara látið sem að ekkert hafi gerst. Ein móðir sagði, það er opinbert leyndamál að foreldra fatlaðra barna fá oftar en ekki upplýsingar frá öðrum foreldrum rétt barna sinna. Það er þá tilviljunarkennt hvaða upplýsingar fólk fær frá kerfinu, en það er að reyna að tala sig saman, þessir foreldrar. Nú, ég geti haldið áfram lengi. Foreldrar barna með þroskahömlun, hvað segja þeir? Er þeir yfir höfu spurðir? Það finnst þeim mörgum ekki. Þannig að þeim langar líka til þess að rödd þeirra heyrist hér, því að það er auðvitað réttur hvers barns að því sé sinnt á einstaklingsforsendum og að útbúið sé einstaklingsmiðað námsefni og að börn fái eða þau vantar talþjálfun eða málörfun eða hvað það er, að þeir geti gengið að því svona nokkurn veginn, kannski með 2-3 vikna bið en ekki mikið meira. Nú, eldri borgar og öryrkjar, þeir eru að bíða margir eftir dagvistunarrými og manneklan í aðhlynningarstörfunum, hún er sami vandinn þar og annar staðar. Ég lagði fram tillögu í velferðarráði sem laut að endurskoðun og endurbótun á virkniþjálfun við heilabilunarsjúklinga, og sumt af því sem lagt var til kostaði ekki mikið fé og væri vel hægt að drífa í gang og myndi ekki hugsanlega gjörbreyta tilveru fólks. Því að fólk sem glímir við heilabilun hrakar oft hratt, og þá sérstaklega ef þeir fá ekki viðeigandi þjálfun. Rannsóknir hafa sýnt að með því að virkja þennan hóp að þá er hægt að hægja á þessum sjúkdómi verulega. En ég veit að starfsfólkið er að reyna sitt besta og mér stundum upplifið sem starfsfólk vill gera meira heldur en það má. Því ekki stendur á því. En við hérna í borgarstjórn, við eigum að leggja þessa línur og við verðum auðvitað að sjá sóma okkar í að hugsa vel eldri borgara og sjúklinga. Og ekki síst að þeir séu í nægjanlegum persónlegum samskiptum. Heldur líka að örva og hvetja þetta fólk. Nú, aðgengismálin hafa verið mikið til umræðu hérna í borginni og bílastæðamálin, og nú sér maður líka að á dagskrá er að fækka bílastæðum enn meira og sagt er að nóg sé að þeim í bílastæðahúsunum, en fyrir eldri borgar og fatlaða eru bílastæðahúsin bara ekki alveg að gera sig. Fólk treysti sér bara ekki þarna inn, oft á tíðum. Þannig að við þurfum að hafa bílastæði til þess að fólk geti komið og lagt, og sem betur fer þá munu PM-merkti bílar fá að aka
göngugötur og leggja eins og fram hefur komið. En Flokkur fólksins telur jafnframt að stór auka þurfi hjólastóla aðgengi víðsvegar borgina sem aðgengi annarkvort ekki til staðar eða ábótavant. Ný aðgengisnefnd tekin til starfa og það bara vonandi að hagsmuna aðilar þar í nefndinni fái hlustun. Og svo það annað, það að gönguljós verði með skynjunarútbúnaði og gefur frá sér hljóðmerki þegar fótgangandi nálgast, það að bæta lýsingu við gangbrautir og auðvitað snjallvæðingu ljósa. Nú þetta þannig að það þvílíkar umferðarteppur þar sem að vegfarandi sem búin að þvera götunni löngu farin og ennþá allt á rauðu og bílaumferðin hrannast bara upp með tilheyrandi mengun. Nú aðeins að skuldum borgarna og innri leigu, það búið að reifa skuldi borgarna verulega vel og borgarstjórinn sem situr, hann búin að vera ráðandi í fjármálum borgarinnar frá 2010 og allan þann tíma hefur borgin bara verið að safna skuldum og álögur á fólki aukist. Hámarks útsvar, langkæstu fasteignagjöldin og það bara svona mörg braggamál. Og stundum hugsa maður ef að borgarstjóri geti tekið þá gagnrýni að hann hafi bara enga stjórn á þessum fjármálum. Og maður verður bara að geta tekið gagnrýni að vera í stöðu borgarstjóra. Það þýðir ekkert að fara í fílu út af því þegar að sagt að einhver hafi hugsanlega ekki stjórn á hlutunum. Æðsta valdhafa borgarinnar treyst fyrir stórum hlut. Og það bara ekki allir sammála, allt sé í einhverjum glimrandi velgengni. Mér finnst að þessi meirihluti ætti að horfa meira til nágrannasveitarfélaganna, þeir að gera margir í þeim sveitarfélögum mikið betur en hér. Þeir líka með við hafa meiri gagnrýni hugsun í mörgu. Þeir til dæmis gripu ekki til pennan strax þegar skrifa áttu undir samgöngusamkomulagið og eitt sveitarfélag spynti við fótum allan í smá tíma þegar 1,6 milljarða bakreikningu kom frá Sorpu. Það voru ekki allir tilbúnir að hoppa á þetta eins og ekki neitt. Og svo fleiri málum sem að nágrannasveitarfélögin bara að gera mikið betur. Sinna börnunum betur, þetta minni, en það kannski betur haldið utan fjármálin. Það búið að innleiða heimsmarkmiðin formlega í Kópavogi, það vildi Reykjavík ekki. Þegar Flokkur fólksins lagði það til. Þá var sagt bara að þetta væri í gangi á fullt af stöðum og síðan kemur Kópavogur og innleiðir þetta formlega og þvílíkur sigur flott verkefni en hér mátti ekki gera þetta. Og svona mætti áfram telja, vináttuverkefni barnaheilla þar ekki verið að taka úr sjóðum leikskóla til þess að borga fyrir það. Og svo margt sem minni sveitarfélög bara að gera, bara með hugsunagangin í lagi. Og með gagnrýni hugsun heldur en maður finnur hér. En þegar horft til þess hvað borgin jú skuldsett skal nú nefnt hér að samdráttur á þetta eftir að vera og við vitum það öll. Næstu misseri í þessu hagkerfi. Fjárhagskerfi borgarinnar verður þetta aðlagast því og gæta aðhalds þegar kemur að 5 ára áætlun. Það gæta hófs í vexti útgjalda. Bæði hvað varðar rekstur og fjárfestingar. Nú þessi innri leiga hefur mér þótt vera sérstök því að það hefur komið fram í skýrslu innri endurskoðanda sérstakar upplýsingar innri leigu. Tekjur að leigu fasteigna skila eignasjónu miklum rekstrarafgangi. Skilgreina ætti með skriflegum hætti hvort markmiði sé að safna upp eigið fé hjá eignasjóði hvort reksturinn eigi rétt að næja til þess að standa undir kostnaði. Og þar kom fram að endurskoða þar forsendur fyrir útreikning innri leigu fasteigna með tilliti til markmiðssetningar arðsemi. Og það hefur komið fram að það ósamræmi milli þessi framkemur í forsendum fyrir viðhaldi eigna í útreikninga innri leigu og þeirri upphæð sem fer í raunverulegt viðhald. Og það segir líka í opinberum gögnum að greiðendur hafa lýst áhyggjum. Það sem á að hafa farið í viðhald hefur bara ekki farið allt í viðhald, allavega ekki tíma.
Þetta kom mjög skýrt fram í skýrslunni endurskoðanda skólamálin, rekstrarvanda skóla. Svo má alveg spyrja af hverju þessi innri leiga hefur verið að hækka svona jafnt og stöðugt síðustu ár og jafnvel hærri heldur en annars staðar í nágranna sveitarfélögum. Þannig að það eru ábendingar, ósamræmi á milli þess sem framkemur í forsendum fyrir viðhald eigna, útreikningi innri leigu og þeirri upphæð sem fyrir raunverulegt viðhald. Mér fannst þetta mjög áhugavert og líka að sjá einhvers staðar að skrifstofan hafi tekjufært þetta án þess að viðhald að vera unnið. Gerir maður svoleiðis? Þetta gerir skrifstofan það bara vegna þess að henni sagt að gera það. Það ekki við starfsmenn að sakast. Þetta stefnan. Það kom einhvers staðar ordrur að gera þetta. Ég finnst þetta ekki alveg einhvern veginn virka heiðarlegt, ekki það, ég ekki sérfræðingur í þessum málum, endilega, geta orðið það ef það þarf. En hvernig samfélag viljum við vera? Ég spurði þetta líka í fyrra á þessum sama tíma, þar að segja við seinni umræðu, því að þetta í fyrsta sinn sem ég hér við fyrri umræðu, fyrsta sinn, þar að segja, ég var ekki í fyrra. En ég ætla ekki að spyrja aftur hér. Ég veit hvað ég vil. Ég vil samfélag sem fólki líður vel í. Finnur til öryggis, þarf ekki að kvíða morgundeginum, hefur fæði, klæði og húsnæði og kemst frá A til B án vandræða til að sinna störfum sínum og öðrum skyldum. Þetta eiginlega ekki rosalega flókið þegar ég lesi þetta. Nú ef þessi þættir eru ekki í lagi, skiptir ekki máli hvernig umhverfið hvort þú hafi bragga eða pálma eða laugavegin í einhverju göngugötu mynd. Það bara aukaatriði. Nú ég farin okkur orðum málefni sem að ég var kjörin til að beita mér hér í borgarstjórn og ég vil sjá útdeilingu fjármagns öðruvísi. Þetta engin lofræða. Einhver hefur sannarlega hugsað mér örugglega þegjandi þörfin og þótt ég hundleiðileg. En þetta nú samt sem áður sjónarhorn mjög margra og við þurfum að virða það og við í minnihlutanum erum fulltrúar fyrir ákveðna hópa. Og ég mun halda áfram að reyna að koma þeim málum að og ofar á forgangslistanum, svo lengi sem ég uppi standandi. Jafnvel þótt nú sé vita fyrir víst að þau fá hvorki hlustun, hvað þá brautargengi. Og það svolítið sérstakt, því að það skiptir engu máli þó stórir hópar sé að baki málum sem við erum að koma með hér. Því að baki hverja tillögu eru óskir og vonir stóra hópa oft. Og nú bak við okkur í minnihlutunum þetta bara meiri hluti kjósenda, svo því sé haldið til haga. En það ekki rök hér sem gilda og flokkslínur hér, það eru stífar. Mér finnst eins og ég sagði áðan, þessi 4 flokkar sem skipa meiri hlutan, bara 1 stór flokkur, með 1 manns meiri hluta og ómögulegt að greina orða á milli ykkar. En ég vil auðvitað ennþá eiga vonum gott samstarf og samvinnu. Ég held líka að ef það vilji, þá vegur. Mér langar aðeins að rifja upp hérna í lokin að ég man fyrst þegar við fórum að takast á hérna í þessum sal að þá sagði svona góð hjartað fólk með reynslu að þetta myndi nú ekki vera svona allan tíman og þetta svona bara byrjunin og nýja brumið og svo munið þið kynnast og fara að þykja vænt hvert mannað og annað slíkt. Já, ok. Við sjáum hvað setur með það. Mér samt líka allt í lagi að þið hlusti samt á það þegar ég segi bara í vinsemd hérna að hafa meiri gagnrýni hugsun. Þið þurfið ekki að hygla hvert öðru svona mikið eða berja ykkur á brjóst. Það mikið bara betra að frekar að hlusta hvað getum við gert betur. Það alltaf á brattan að sækja, verandi hér í borgarstjórn. Og frekar heldur en að vera sífellt eitthvað að monta sig. Þið ekkert að svíkja hvert annað, þá að þið leyfið ykkur að segja bara hlutina hvað ykkur finnst. Finnst mér svona að þið eru kannski að halda svolítið aðeins svo mikið saman. Þið hafið svona myndavirki utan borgarkjarnan og gegnum hann ætlið ekki að hleypa okkur, hrekkjusvínunum og leiðindaliðinu. En þið gleymið því að við vorum kosin til að komast inn fyrir þetta virki, til að bæta og laga borgarkjarnan. Við erum hérna út af því að fólk bað okkur og vildi að við værum hér.
sorry. Þess vegna við erum í rauninni góða fólkið. Við erum ekki óvinna liðið. Bara að þið vildu trúa því. Og vitið menn, sko, við erum ekki með neinn trójuhest í smíðum. Engan. Nú, ég ætla að renna bara mjög hratt yfir tillögur sem ég mun hafa tilbúnar fyrir lok næstu viku, þar að segja áður en seinni umræðan er. Ég vil finna peninga til að ráðast til atlögu gegn biðlistum, þjónustu barna. Og það er bara að leita peningum. Ófyrirséðu liðurinn er náttúrulega löngu tæmdur eða bara mínar tillögur komast þar að. En það er hægt að taka fleiri, sumt má bara bíða eins og Laugavegurinn og einhverja göngugötur og annað slíkt. Ég ætla ekki að þreyta ykkur á að lesa neina greinargerðin núna. Ég mun leggja til að leik- og grunnskóli fái fríar skólamáltíðir og við þurfum að leita pening í það eða ég. Ég mun leggja til að dregið verði verulega á ferðum erlendis. Í stað dagpeningagreiðslu verður komið í notkun viðskiptakorts á ferðum erlendis. Það er dæmi slíkt í fyrirtækjum og það er mikill sparnaður, hann er óumdeilanlegur með slíku fyrirkomulagi. Ég mun leggja til að styrkir sem nefndir hafa verið til styðja við dagforeldra verði greiddir út og þannig komið í veg fyrir að dagforeldrastéttin verði útrýmt eins og þau sjálf eru að upplifa sig. Og síðan langar mig að leggja til að göngugötur á Laugavegi og þar í nágrunni verður bara hreinlega opnaðar aftur núna fram að næsta sumar og tíminn notaður til þess að reyna að ná einhver lendingu með rekstraraðilum þannig að það skapist meiri friður ef þessi nokkur kostur. Og ég mun leggja til að borgarstjórn samþykkja að tryggja að sá hluti innri leigu sem innheimt er af skólum og öðru stofnunum borgarinnar og ætlar til viðhalds fari í viðhald en sé ekki notað í annað og að borgarstjórn seti sér það markmið að sá hluti innri leigu sem er á að fara í viðhald sé metinn svona eins og til dæmis á 3 ára fresti og þá sé farið yfir stöðu mála. Nú, þá bara vil ég þakka gott hljóð og hlakka til áframhaldandi samstarfs. Við erum hérna hvort sem okkur líka betur að vera og reynum kannski bara að gera gott úr því. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið máli sínu, þá hefur óskað eftir að taka til máls Eyþór Laxdal Aldanars borgarfulltrúi. Forseti ágætu borgarfulltrúar tilheyrendur. Þessi umræða fjárhagsáætlun fyrir 2019 og 5 ára áætlun er nú komin langt. Ég er eingöngu að koma hérna upp vegna þess að við erum með 10 tillögur sem að við vildum að borgarfulltrúar og starfsfólk fengi í tíma og þær verður fjármagnaðar og útfærðar rétt. 2 af þeim eru gjaldskrárbreytingar, önnur er breytingatillaga sem að ég bara vil ítrykka að fái afgreiðslu hérna með réttum hætti. Það er að segja tillaga breytingu á viðmiðunartekjum til lækkunar fasteignaskatts og fráveitukjalds elli- og örorkulífeyrisþega. Þetta er breytingatillaga sem gengur lengra heldur en grunntillaga meirihlutans og fær þá eðlilega meðferð sem slík. En síðan er það tillaga lækkun fasteignaskatts sem var merkt hjá okkur sem D2 á atvinnuhúsnæði. Hún verður flutt eins og aðra tillögur og tekist á þær þegar að allir borgarfulltrúar hafa málfrelsi að nýju hérna í seinni umræðunni og ég vildi bara gera tillögu minni að henni yrði þá frestað vísað til seinni umræðu. Já. En hún er lögð fram svo að lögum sé framfylgt varðandi það að hún komi hérna fram í fyrri umræðunni en efnislega þá tökum við þetta fyrir næst. Það er til að. Eyþór Laxdal Aldanars borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu. Forseti mun taka þetta til greina og gera sinni tillögu að þessari tillögu verði vísað til seinni umræðu. Nú þá beiðni fundarhlé. Já, herru, þá
þá er ekki fleira mælendaskrá undir þessum liðum og að lokinni umræðu verða nú teknar til afgreiðslu þær tillögur sem tengjast fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar fyrir árið 2020 og að finna á dagskrá undir fundargerð borgarráðs frá 1. nóvember. Tillögurnar eftirfarandi: tillög álagningarhlutfall útsvars 2020, álagningarhlutfall fasteignaskatta og lóðarleigu 2020, gjaldagaskiptingu fasteignaskatta og lóðarleigu 2020, fyrirkomulag afsláttar til lækkunar fasteignaskatts og fráveitu-gjalds elli- og örorkulífeyrisþega árið 2020, gjaldskrá Reykjavíkurborgar fyrir árið 2020 og vegna lántöku vegna framkvæmda á árinu 2020. Einnig verða teknar til Þegar afgreiðslu tillagna verður lokið verður lagt til að borgarstjórn samþykkja vísa fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar fyrir árið 2020 og 5 ára áætlun Reykjavíkurborgar fyrir árið 2020-2024 til seinni umræðu sem framfæra á fundi borgarstjórnar 3. desember ef það verður vilji borgarstjórnar. Nú verður þá gengið til atkvæða. Hvað segirðu? Það sem forseti útskýri þá koma þær tillögur sjálfkrafa milli umræðna en þessa tillögur þurfti náttúrulega að leggja fram það var kosið að gera það hér í ljósi þess að snýr að tekjustofnum ef forseti hefur skilið það rétt. Þannig að hinnar tillögurnar sem boðar hér voru koma þá fram í seinni umræðu. Já, eða þú væntar að það er að senda þær inn en já. Já, það á alltaf geta gengið svo vilji allra borgarfulltrúa og borgarstjórnar heild sinni komist til skila. Nú þá verður gengið til atkvæða þær tillögur sem tengjast fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar fyrir árið 2020 og að finna á dagskrá undir fundargerð borgarráðs frá 1. nóvember síðastliðnum. Fyrst þá borin upp tillaga álagningarhlutfall útsvars árið 2020. Þau auka sem samþykkja tillöguna gefið merki. Þau sem á móti kunna vera. Tillagan samþykkt með 13 atkvæðum gegn 1. 9 borgarfulltrúar sitja hjá. Þá borin upp tillaga álagningarhlutfall fasteignaskatta og lóðarleigu árið 2020. Þau ykkar sem samþykkja tillöguna gefið merki. Já, þetta annað. Þau sem á móti kunna vera. Tillagan samþykkt með 13 atkvæðum gegn 1. 9 greiða ekki atkvæði. Þá borin upp tillaga gjaldagaskiptingu fasteignaskatta og lóðarleigu árið 2020. Þeir sem samþykkja tillöguna vissamlega gefið merki. Svo þau sem á móti kunna vera. Með. Forseti ætlar að endurtaka þessa atkvæðagreiðslu. Þá borin upp tillaga gjaldagaskiptingu fasteignaskatta og lóðarleigur árið 2020. Þeir sem samþykkja tillöguna vissamlega gefið merki. Svo þau sem á móti kunna vera. Tillagan samþykkt með 13 atkvæðum, 10 greiða ekki atkvæði. Þá næst tekin fyrir tillaga borgarstjóra fyrirkomulag afsláttar til lækkunar fasteignaskatts og fráveitu-gjalds elli- og örorkulífeyrisþega. Borgarstjórn hefur borist breytingartillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins við þessa tillögu og verður hún tekin fyrir á undan fyrirliggjandi tillögu. Þeir sem samþykkja breytingartillöguna vinsamlegast gefið merki. Svo þau sem á móti kunna vera. Tillagan felld með 12 atkvæðum gegn 11. Þeir sem samþykkja tillögu borgarstjóra fyrirkomulag afsláttar til lækkunar fasteignaskatts og fráveitu-gjalds elli- og örorkulífeyrisþega vinsamlegast gefið merki. Svo þeir sem á móti kunna vera. Tillagan samþykkt með 13 atkvæðum, 10 greiða ekki atkvæði. Þá fórum við tillögu að gjaldskrám Reykjavíkurborgar fyrir árið 2020. Óskað hefur verið eftir því að framfæri sérstök atkvæðagreiðsla 7. lið gjaldskrá velferðarsvið
greiðslur til stuðningsfjölskyldna og verður orðið við því. Er það greiða atkvæði sérstaklega Já, þá tekur hann fyrir. Kom það eftir ekki? Jú, bara. Hérna, þau samþykkja gjaldskrána. Er það að tala þá 7. Já, hérna og svo allar. Já. Þeir sem samþykkja gjaldskrána, það að segja gjaldskrá í 7. lið gjaldskrá velferðarsviðs greiðslur til stuðningsfjölskyldna, vinsamlegast gefið merki. Svo þeir sem á móti kunna vera. Já. Það hefur búist að beðið endurtaka atkvæðagreiðslu og verður orðið við því. Þeir sem samþykkt eru tillöguna vinsamlegast gefið merki. Þeir sem á móti kunna vera. Tillagan samþykkt með 15 atkvæðum, 8 greiða ekki atkvæði. Þá mun forseti bera upp til samþykktar allar framlagðar gjaldskráar ef enginn hreyfir því andmælum. Svo ekki. Þeir sem samþykkja tillöguna gjaldskrá í heild sinni vinsamlegast gefið merki. Svo þeir sem á móti kunna vera. Tillagan samþykkt með 12 atkvæðum gegn 2, 9 greiða ekki atkvæði. Þá borin upp tillaga lántökur vegna framkvæmda árið 2020. Þeir sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið merki. Þeir sem á móti kunna vera. Tillagan samþykkt með 12 atkvæðum gegn 2, 9 greiða ekki atkvæði. Að lokum leggur forseti til að borgarstjórn samþykki vísa fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar fyrir árið 2020 og 5 ára áætlun til Reykjavíkurborgar fyrir árin 2020 og 2024 til seinni umræðu sem framfæra á fundi borgarstjórnar 4. desember næstkomandi. 3. desember næstkomandi. Já, það skoða samþykkt ef enginn hreinir við andmælum. Þessu þó vísað til annarar umræðu 3. desember næstkomandi. Já, það forseti hefur þetta allt á hreinu. Þá næst lögð fram tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins að lækka fasteignaskatt af atvinnuhúsnæði 1,65 í 1,60 þegar árið 2020. Þessari tillögu vísað til síðari umræðu ef enginn hreyfir andmælum. Það skoða samþykkt. Næst þá komið að 4. liða dagskrá sem kosning í ofbeldisvarnanefnd. Þar lagt til að Sigríður Arndís Jóhannsdóttir taki sæti sem varamaður í ofbeldisvarnanefnd í stað Rögnu Sigurðardóttur. Og jafnframt lagt til að Örn Þórðarson taki sæti sem varamaður í ráðinu. Það skoða samþykkt ef enginn hreyfir andmælum. Það skoða samþykkt. Næst þá 5. liður sem fundargerð borgarráðs frá 17. október. Nú þarf sérstaklega að greiða atkvæði 14. lið fundargerðar frá 17. október sem viðauki við fjárhagsáætlun 2019. Biðjum borgarfulltrúa orðið. Gjörðu svo vel, borgarfulltrúi Sanna Magdalena. Já, forseti, mig langar að spyrja hérna, ég að koma til liðnum 14. liður viðauki við fjárhagsáætlun, það hérna að tala að plæsi 2 nýtt starf ráðgjafi HMF þótt, það veit allir hvað ég elska skammstafanir, ég veit ekkert hvað það þýðir, get einhver upplýst mig hvað verið að tala hér, ég hef reynt að slá því upp í leitavél en finn ekki neitt, það væri svona gott að vita hvað verið að tala hér og svo kem ég líka undir og ætla að spyrja já, ég ætla líka að spyrja varðandi fundargerð borgarráðs frá 31. október 11. liður vegna flutnings og afgangi á Halla og það verið að tala með leyfi forseta af kostnaðaraukin verið fjármagnar á kostnaðarstað ófyrir séð. Það verið að tala kostnaðinn sem að fylgir því að flytja Hallan. Bara svo ég skiljið alveg rétt. Takk fyrir. Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir hefur lokið máli sínu og borgarstjóri Davíð B. Eggertsson hefur beðið orðið. Forseti, ágæta borgarstjórn,
Ég nú ekki oft reikin á gat en skammstöfuna HMF þ þekki ekki en ég skal afla upplýsinga og finna það en þessi breyting eins og tillagan ber með sér felst fyrst og fremst í því að það verið að endurmeta í gegnum starfsmat ákveðin starfaheiti og þetta, ég get bara tekið undir það að þetta mætti vera skýrara. Varðandi flutning á afgangi að þá sem verið að flytja ónýttar fjárheimildir frá fyrra ári að segja má, milli ára en vegna þess að þær eru ekki á fjárhagsáætlun ársins þá þarf að finna þeim einhvern kostnaðarstað og það er ófyrirséð sem að brúar það. Borgarstjóri Dagur B. Eggertsson hefur lokið máli sínu. Þá verður gengið til atkvæða. Borin þá upp 14. liður í viðauka við fjárhagsárið 2019 undir fundargerð borgarráðs frá 17. október. Þau sem því eru samþykkt við að gefa merki. Þeir sem móti kunna vera, það skoðast á samþykkt með 13 atkvæðum, 10 greiði ekki atkvæði. Næst er að greiða atkvæðum 11. lið í viðauka við fjárhagsáætlun 2019 undir fundargerð borgarráðs frá 31. október. Þau sem því eru samþykkt við að gefa merki. Svo þeir sem móti kunna vera, það skoðast samþykkt með 12 atkvæðum gegn 12 atkvæðum, 11 greiði ekki atkvæðum. Aðrir liðir undir fundargerð borgarráðs 1. nóvember hafa þegar verið afgreiddir. Þá er tekið fyrir 7. liður á dagskrá sem fundargerðir menninga, íþrótta og tómstundaráðs á 14. og 20. október, fundargerð skipulag- og samgönguráðs á 23. og 30. október, fundargerð skóla- og vísindaráðs á 22. október, fundargerð umhverfis- og heilbrigðisráðs frá 16. október, fundargerð velferðarráðs á 23. október. Enginn hefur kvart sér ljós undir þessum lið, en bókanir hafi verið boðaðar og er nú opið fyrir það að lesa upp þær bókanir sem eftir standa á fundurum. Orðið er laust. Gjörðu svo vel, Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi. Já, þetta er bókun sem við fundargerð 21. október 3. liður, fræðsluferðir menningar, íþrótt, tómstundaráð, borgarfulltrúi Flokksfólksins finnst að fari sér of oft í ferðir erlendis, allskyns skoðun og skemmtiferðir, sjá má dæmi ferðir margra frá sama sviði og ráði. Vel kann að vera að ferðalangar sé að fá einhverja styrki en enga síður kostar þetta borgarbúa. Tal meirihlutans loftslagsmáls og mikilvægi þess að draga úr útblæstri er hávært en ekki þegar kemur að ferðum erlendis. Hér verða kostnaður og menningarsjónamið að vera haldið til haga og mengunarsjónamið fyrirgefið. Og það er í sömu bókun en öðrum lið, það er liður 5, umhverfis- og heilbrigðisráð frá 16. október. Flokkur fólksins hvetur meirihlutann í skipulagsmálum borgarinnar að anda rólega þegar kemur að forræðishyggja að banna nagladekk. Nær er einblína á að losa umferðarhnúta þar sem bílar ganga tímum saman og sólarhringi í hægagangi vegna ófullnægjandi ljósastýringar. Nefna má gönguljós á Miklubraut og Hringbraut en þar loga gönguljós löngu eftir að þverun er yfirstaðin. Nagladekk eru nauðsynleg mörgum, til dæmis þeir sem kom úr efri byggðum þar sem ófærð er meiri. Þessi utan er fólk á ferðum utan borgarinnar og varla vill meirihlutin hafa þá samviskun að banna þeim að þeir á nagladekkjum í oft varasömum aðstæðum. Sýnt þykir að bílaleigubílar verða að vera á nagladekkjum enda leiðir fólki sem aka bæði borg og dreifbýli. Líf og limir skipta mestu máli. Með leyfi forseta, má ég lesa bókun í næsta lið til að klára? Loka liðurinn, já. Má ég klára að lesa hana? Já, og þá var það í hinu liðinu fyrir ofan. Gjörðu svo vel, allar bókanir undir. Já, ég sneri svo óvart hérna. Bókun við lið 15 í fundargerð 17. október húsnæði fyrir fólk með fötlun. Biðlistin eftir húsnæði fyrir fólk með fötlun er óásættanlega langur. Nú býðum 168 manns með fötlun eftir húsnæði í 3 flokkum auk sérstakt húsnæði, liðsaukin og húsnæði með stuðningi. Fækkun frá síðasta ára á biðlistunum 10 einstaklingar og 8. liður til að gjaldskrám árið 2020. Flokkur fólksins andugur öllum hækkunum á gjaldskrá sem notendur þurfa að greiða. Finna þarf aðra leiðir en að hækka gjöldin til að mæta auknum kostnaði til að veita fullnægjandi þjónustu og 9. liður.
tillaga 6.000 milljarða lántöku vegna framkvæmda á árinu 2020. Flokkur fólks finnst að verið sé að skuldsetja borgina langt umfram það sem heilbrigt sé, enda borgin skulduð fyrir haus nú þegar. Borgarstjórinn sem nú situr hefur ráðandi í fjármálum borgarina frá 2010. Allan tíma hefur borgin safnað gífurlegum skuldum og verið verri rekin ár frá ári. Á sama tíma hafa álögur á fólkið aukist. Reykvíkingar greiða hámarksútsvar auk þess langa hæstu fasteignagjöld á landinu. Braggamálin eru mörg og sína borgarstjórinn hefur ekki stjórn á fjármálum, kann ekki að veita aðhald sem auðvitað aðhaldsmerki hver stjórnanda sem treystir fyrir fjármunum. Þetta á að vera innan við 200 ár. Takk fyrir það. Vilja fleiri taka til máls til þessu bókanir? Svo ekki? Eru þær tilbúnar? Gjörðu svo vel, Líf Magnúsdóttir, borgarfulltrúi. Þá hefst lesturinn. Áherslu meirihlutans í fjárhagsáætlun Reykjavíkur 2025 ára áætlun til 2024 endurspeglast öðru fremur í traustri fjármálastjórn. Hóflegri hagræðingarkröfu og metnaðarfullri fjárfestingar áætlun. Rekstrarafgangi skilað upp á 2,5 milljarð og afgangur samstæðunar 13 milljarðar. Á sama tíma erum við að stíga stór skrefið að brúa bíli milli fæðingarorlofs og leikskóla auk nýrra verkefna á sviði velferðarmála eins og NPA og nýtt stuðningsnet í þjónustu við börn og fjölskyldur. Þá verður haldið áfram að fjármagna metnaðarfulla uppbyggingu íþróttamannvirkja meðal annars í Breiðholt og Úlfarsárdal. Fjármagn í borgarlínu hefur verið tryggð með samgöngusamkomulagi sveitarfélaganna á höfuðborgarsvæðinu við ríkið. Laugavegur verður gerður að varanlegri göngugötu og Hlemmtorg verður endurgert á næstu árum. Ný jarð- og gas- og jarðgerðarstöð tekur til starfa og söfnun lífræns úrgangs frá heimilu verður innleidd í áföngum auk þess sem verður farið í alþjóðlega skipulagssamkeppni samgöngumiðstöð Reykjavíkur við BSI. Grænar áherslur og loftslagsmál verða hér eftir sem hingað til gegnumgangandi og í forgrunni hjá þessum meirihluta. Bestu þakkir, eru fleiri sem hyggjast þessu bókunum? Gjörðu svo vel, Sanna Magdalena Mörtusdóttir, borgarfulltrúi. Já, forseti, ég með sömu bókun undir lið númer 5 og undir 7 til fyrirkomulega afslátta til lækkunar fasteignaskatt og frá veitigjalds 11 og öruggu lífeyrisþega árið 2020. Það er mikilvægt að tryggja að gjaldtaka komi ekki niður á þeim verst settu í borginni. Fasteignagjöld leggjast jafnt á eignir og skuldir. Sá sem býr í skuldlausri íbúð greiðir fasteignagjöld og sá sem býr í sambærilegri íbúðum skuldar hana alla, þar að segja á ekkert eða lítið í henni. Greiðir líka fasteignagjöld. Fulltrúi Sósíalistaflokksins telur mikilvægt að endurskoða innheimtu fasteignaskattsins meðal annars svo hann taki ekki hækkunum samhliða markaðshækkunum á verði íbúðar húsnæðis og verði mjög íþyngjandi og það er bara sama bókun líka undir liði númer 5. Okay. Takk fyrir það. Þá reiknast forseti með ekki að við fleiri beðum orð til þess að lesa bókun. Þá fundi slitið klukkan 17:49.